Үтүө күн буолуохтун күндү күөх экранынан көрөөччүлэр. Ол курдук биһиги дэ Үббэ биирис Манчаары оонньууларын биир тыҥааһыннаах күрэхтэһиитин саҕалыыбыт. Ол курдук дэ төрүт оҕутунан ытыыга холбонобут. Онон манна комментаторскайга олороллор. Комментатордар Максим Березин уонна Антон Борис Олесов Борис Борисович оттон кини бу куораттааҕы төрүт оҕунан ытыы федерациятын председателэ уонна бу уопсайынан быраабыланы үөрэтиигэ уонна бу туох баар күрэхтэһии ымпыгын-чымпыгын бартын кини салайыытынан оҥоһуллубут. Онон дэ Борис Борисович үтүө күн буолуохтун. Үтүө күнүнэн күндү Саха сирин олохтоохторо, спорду сэҥээрээччилэр. Дьэ бу иннинэ оттон биһиэхэ эбиэккэ диэри эр дьон ыппыттара уонна ыччат уонна бэтэрээннэр тыылаабыттарабыт да. Ол түмүгүн оттон биһиги биллэриэхпит билигин буоллаҕына дьэ дьахталларга ытыы саҕаланна. Дьахталларга. Дьахталларга билигин 2000 сыллаах төрүөхтэн онтон үөһэ төрөөбүттэртэн оннуттан онтон үөһэ саастаах дьахталларга куобаҕы ытыыга күрэхтэһии саҕаланан эрэр. Билигин бастаан Поруобунай ытыы буолар буолаа дии. Билигин бу бастакы бөлөх дьахталлара киирэн тураллар. 13 кыттааччы. Оннуттан икки серия холонон көрөһөн, ол ата ну разминочный сериялара ыталлар. Билигин холонон көрөллөр, дьэрэ көрөбүт, уонуттан 13 олбох диэтибит, ол 13 олбоххо кимнээх туралларын билиһиннэриэххэ да. Ол курдук, бастакы олбоххо Дьяконова Пелагея Кэбээйи улууһуттан бу биһи аттыбытыгар турар. Онтон салгыы иккис олбоххо Айталина Павлова киирэр Аллараа Халыматтан. Үһүс олбоххо Виктория Рудых бу улаатан Виктория Рудых Томпо улууһуттан төрүттээх. Кини буоллаҕына биһиги коллегабыт Эдуард Рудых племянницата. Дьэрэ уонна Виктория Борисова Мэҥэ Хаҥаластан төрдүс олбоххо баар, бэйэс олбоххо Иванна Белолюбская, Үөһээ Бүлүүттэн, алтыс олбоххо Дария Фомина, Чурапчы улууһуттан, сэттис олбоххо Лидия Аввакумова, Ленскэй оройуонтан, Надежда Тимофеева ахсыс олбоххо баар, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеттан, Тохсус олбоххо Вероника Унарова, Абый улууһа уонна онус олбоххо Лидия Рязанская, Амма улууһуттан, 11-ис олбоххо Ньургустаана Сидорова, Горнай бастакы хамаандата, 12-ис олбоххо Елена Павлова, РСС диэн Студеннар холбоһуктарын. Студеннар холбоһуктаах хамаандаларын чилиэнэ уонна Дьячковская Сардаана 13 олбоххо Хаҥалас улууһуттан. Иккис серия. Дьэрэ, комментатор манна эмиэ судьуйа эппитин курдук иккис пробалара хаалынна, иккис холоннулара. Оннуттан көрдөххө кыргыттар төрдүс нүөмэр Тапта ахсыс нүөмэр, төрдүс нүөмэр кимий? Виктория Борисова. Виктория Борисова, Мэҥэ Хаҥаластан. Дьэ, бу кыһыҥҥы республика чемпионката. Мэҥэ Хаҥалас представительницата. Элбэх күрэхтэһии кыайыылааҕа. Төрүт оҕунан ытыыга. Дьэ, көрөргө курдук разминкаҕа эмиэ үчүгэйдик хаҕылаата. Иккилиини таппыттар бааллар эбит. Холонон көрүү сериябыт түмүктэннэ. Билигин аҕыс серия Төрдүс нүөмэрди. Виктория Борисова кырдьык икки ытыыттан икки куобаҕын тэҥҥэ уһулларда уоннаттан билигин зачетнай ытыы саҕаланар дии. Билигин зачетнай ытыы уопсайа аҕыс серия ытыахтара. Серияҕа иккилии ытыы. Ол аата 16 тыыны оҥороллор. 16 тыыны оҥороллор. Биир туманна эмиэ протоколлаахпыт, онно бэйэбит бэлиэтэнэн иһиэхтээхпит, онон онно эһиэхэ тутатына хас очуколаахтарын кэпсээн иһиэхпит. Уонна өссө бу кыттааччылартан кими бэлиэтиэххэ Тимофеева Надежда, Хотугулуу Илиҥҥи федеральнай университет хамаандатыттан. Аха, бу Оҕолон ааспыт көрүүбүт түмүктэннэ. сайыҥҥы Хаҥалас ханан республика көтөрү чемпионатыгар түмүктэн Намҥа билигин буолбукка аҕыс серия бастакы зачетка миэстэни талар. ылбыта. Эмиэ үчүгэй туохтаах Ытыларын көрдөрүүлээх бу сигналы күрэхтэһиигэ толорон кэллэ билигин диэххэ наада. Уонна манна горнайдар кыстара Сидорова бастакы Ньургустаана баар. зачетнай ытыы. Сидорова Ньургустаана 11 солбоххо. Ньургустаана эмиэ Ол ол быйылгы уонна былырыын Кубок России үһүс миэстэлэрдээх. Орел Так, куоракка кадры бэйэ солбох уонна иннигэр оноҕос сытар. республиканскай күрэхтэһиилэргэ эмиэ хаста да кыайа сылдьыбыта. Онон бу манна үс күүстээх бу бөлөххө баар. Диэххэ Бастакы наада. серия иккис зачетнай оноҕо. Так, үһүс олбоххо табыы баар. Ол Үһүскэ кэннэрин тапта, же алтыс алтыска. онно онус онус үһэ биирэ үһэтэн. Так, Оттон Рудых Дэрэ Виктория кадрбыт Томпотто. бастакы зачетка тыыларын быраабылдын баарын биэрэ түмүктээтэ. булахоттон манна Так, олох бастакы ити олбоххо үһэ табыы олбохтон иккис олбоххо икки куобаҕа олох табыы түҥнэри дан түһэриэхтаахти. үһүс олбоххо. Ити муоста курдугар үрдүк Ага, үрдэл эти Үһүс үрдэлтэн олбоххо түһэриэхтээх. Рудых Виктория икки куобаҕы сулларда. Төрдүс олбоххо Хоп, Билигин повтору бэһис көрөбүт. Иккис олбоххо нүөмэрдээх Хоп, алтыс кыттааччы олбоххо Фомина Дария икки куобаҕы хомойуох иһин сулларда. охторбото. Сэттис Катерина олбоххо Павлова. биир куобах, ахсыс олбоххо Хоп, тохсуска Хоп, онуска биир куобах, 11-искэ Хоп, 12-искэ биир куобах уонна 13-үскэ биир куобах. Саҕалааһын куһаҕана ол, дьэ билигин иккис зачетка тыыбытыгар киирэбит. Дьэ ити судьуйалар быһаардылар ким төһөнү таппытын, ол курдук судьуйа Алексей Ноев ким охтортообутун эһиэхэ истибит буолуохтааххыт. Аһа. Дьэ билигин иккис сериялара хаалаллар. Дьэ иккис зачетка тыы хаалаатыбыт. Болҕойон көрөбүт. Ото хайаан даҕаны манна спортсменнар хахалы таҥастаах буолуохтаахтар. Ол курдук быраабыла быһыытынан этэрбэстэрэ эмиэ сахалыы буолуохтаах. Туох Бастакы баар олбоххо табыы баар. Кэбээйи. Это да? Ага, Кэбээйи. Дьяконова Пелагея. алтыска баар быһыылаах. Дьэ иккис сериябыт иккис Алтыска баар, зачетка ага. оҥорор. Фомина. Фомина Дария Чурапчыттан. Так, иккис зачетка тыыларын түмүктээтилэр. Он Так, бирис үһүскэ, төрдүскэ, Бастакы олбоххо, үһүскэ, төрдүскэ баар табыы. бастакы Үһүскэ олбоххо Рудых биир куобах, тапта. иккискэ Төрдүскэ хоп, Борисова Виктория. үһүскэ биир куобах, төрдүскэ биир куобах, бэһискэ хоп, алтыска биир куобах, сэттис суох, ахсыс суох, 11-искэ тохсус Сидорова суох, Ньургустаана тапта. онус Төрдүс хоп, ытыытынан. 11 биир куобах, 12-ис, 13 табыылара Бу ол. бу Дьэ, үһүс куобахха зачетка биир тыгар табы биир киирэбит. очкону биэрэр. Ол аата биир серияҕа икки Уопсай аҕыс иккиэннэрин серия даллар, таптаххына икки очкону ылаҕын. уже иккис Уопсайа сериябыт 16 очкону түмүктэннэ, ылыахха үһүс зачетка тыы. Олох Дьахтал бартын таптаххына диye. 30 метреттен ыта тураллар. Дьахталларбыт. Алтыска табыы бар, сэттискэ Сидорова Ньургустаана тапта, 11-искэ уонна 13-үскэ Дьячковская Сардаана Хаҥаластан. Үһүс серияларын ыта тураллар. Атта. Үһүс серияны ыта тураллар. Иккис ытыыларын саҕалаатылар. Дьэрэ. Ол кыргы курдук Сидорова иккиэннэрин сылларда. Биһиэхэ страйк диэн ааттанар. Үһүс сериябыт түмүктэннэ. Ньургустаана үс очколонно. Бастакы олбоххо хоп, Алтыска иккискэ эмиэ хоп, икки табыы баар. үһүскэ Фомина Дария Чурапчыттан. хоп, төрдүс бэһис соп, Алтыска икки куобах, Эттискэ Эттискэ биир куобах, Ахсыс суох, Тохсус суох, Онус суох, 11-искэ икки куобах, 12-искэ суох, уонна 13-үскэ биир куобах. Оттон бу үс серия түмүгүнэн Сидорова Ньукустаана үчүгэй баалаах дии. Так, билигин иккис Ньукустаана үчүгэй Сидорова Ньукустаана үс очколанна. Ытыы кэннитигэр телосмотрга кэлэргитигэр. Иккис бөлөх дьахталлар телосмотрга Фомина Дария эмиэ үс очколанна. Төрдүс зачетка Үс очколаах. Дьэрэ. Төрдүс серия хаҕаланна. Онтон бастакы ытыыларын Бастакы олбоххо Кэбээйи биири суулларда. Командатыттан Пелагея Дьяконова тапта. Алтыс Алтыска Фомина Дария Чурапчыттан. Ол иккис ытыыларын хаҕалаатылар. Онус нүөмэр уулларда биири. Бар. Сидорова Виталий. 13 биирде уулларда. Так, төрдүс сериябыт түмүктэннэ. Онус уонна 11-ис биирди очкону уһурнулар Лидия Рязанская уонна Сардана Дисковская Хаҥаластан 13 биир куоба уһулларда. Биир куоба, иккискэ хоп, үһүскэ хоп, төрдүскэ хоп, бэһискэ хоп, алтыска биир куоба, сэттискэ хоп, ахсыс соп, тохсус хоп, онус биир куоба, 11-ис биир куоба, 12-ис хоп, 13-үс биир куоба. Ытыыбыт ортотун аастыбыт, төрт серия хаалла. Түргэн торуга оҥостук барар. Бэһис зачетка тыый. Бэһис, алтыс, сэттис, ахсыс сериялар хааллылар. Билигин бу аҥаарын кэнниттэн дьиҥинэн результаты биллэриэхтээхтэр этэ уопсайынан. Уопсай түмүгү. Аты билигин Бастакы аҥаарын кэнниттэн. 190 бараннар биллэриэхтэрэ. Тухайаан да биллэрдэл биһэмиэ биллэриэхпит. Оп, оп, оп гына. Алтыска бар Фомина Дария тапта. Бастакы Бу Кэбээйи Пелагея Пелагея Дьахайын табар эбит. Бу урут олох күрэхтэһиигэ биллибэтэх кыыс. Ээ, хаҥа таһырдьарда. Кэлэн табатылыы турар. Бэһискэ табыы бар. Оннук эмиэ буолуон сөп манна. Белолюбская Иванна Үөһээ Бүлүүттэн таппыт. Иккиэннэрин уһулларда. Иванна Белолюбская. Иванна Белолюбская биһи республикабыт федерациятын исполнительный директора. Төрүт оҕунан ытыы федерациятын. Оттон Усайынан федерация чилиэннэрэ, үлэһиттэрэ бары олох бу кэмҥэ хаамай Манчаарыга урук тэрийээччи өттүнэн сылдьар буолуохтар билигин бэйэҕит спортсмен буола сылдьар буоллахтар. Салайааччыбыт Петр Васильевич Бурцев бэйэтинэн ыта сылдьар. Уус Алдан хамаандатыттан мин Дьокуускай куораттан ыта сылдьабын. Онно Иванна Ивановна Үөһээ Бүлүүттэн ыта сылдьар. Алтыска биир куобах, сэттис суох, ахсыс суох, тохсус суох, онуска икки куобах, 11-искэ биир куобах, 12-ис, 13-үс табыы суох. 12-ис, 13-үс табыы суох диэтилэр. Икки оҕо Лидия Рязанская уһулларда. Оттон дьэрэ алтыс ытыыбыт хаҕаланар. Судья туруору кэтэһэбит. Алта ытыы хаалла. Дьэрэ оттон манна оҕунан ытыыга бусайынан элбэх фактор дьайар диэххэ наада. Ол курдук баарын тыал оһох буоллаҕына билигин кыракый сөрүүн тыал үрэр. Ол тыал эмиэ улахан оруолу оонньуур буоллаҕа дии Оннуттан Тыал оруолу оонньуур эрээри бу бүгүн оннук тыал суох. Улахан күүстээх тыал ол Күүстээх. Дьэрэ. Оноҕоһу Туора охсор тыал суох, онон 13, 11, 19 нүөмэрдэр, 6 нүөмэрдэр биирдии табылаахтар. Биирдии куобаҕы уһуллардылар. Уоннаттан билигин иккис ытыыларын көрөбүт. Оккон 6 нүөмэр кимий дии? Дария Фомина. Дария Фомина Чурапчыттан. Икки куобаҕы уһулларда. Алтыс сериябыт түмүктэннэ. Бастакы олбоххо хабыы хоп, иккискэ хоп, үһүскэ үһүскэ биир куобах, төрдүскэ хоп, бэһискэ хоп, алтыска икки куобах, сэттискэ хоп, ахсыска хоп, тохсуска тохсуска биир куобах, онуска хоп, 11-искэ биир куобах, 12-искэ хоп, 13-үскэ биир куобах. Дьэ быһырыыга икки куобаҕы Чурапчыттан Фомина Дария улларда дии. Алта серия кэннэ тоҕус куобахтаах Фомина Дария Чурапчы бастаан ытыыны баһылаан көҕүлээн иһэр. Чурапчыттан Дария Фомина бастаан иһэр диэтилэр. Алта серия кэнниттэн түөрт ытыы хаалла. Кини очкота билигин тоҕус. Тоҕус. Тоҕус Эрдис зачетка ытыы. Тоҕус табыылаах. Дьэрэ сэттис ол курдук. Дария Фомина алтыс олбоххо турар. Хөкүндэмиэр үлэлиир, Хөкүндэмиэр үлэлиир кэмигэр эн ытах суохтааххын. Ол иһигэр ытаххынаттан эмиэ Фомина эмиэ тапта. Дьэрэ Фомина олох балаһыанньатын тупсарда дии ханаһа. 10 очколанна. Дьэрэ барда. Иккис ытыыга эмиэ үппэ күндэ иһигэр ытах суохтаахтар спортсменнар. Оккона курдура да биир. Фомина иккиһин эмиэ тапта, инньэ гынан 11 очколанна. Дьэ оннуттан бастыыр тугун оҥоһунна бутта. Бастыыр дьылҕадан оҥоһунна быһылаах. Бу ити пипи курдук куобахха куобах биир очколаах дии. Онно холобур уопсайа үс мишень ытабыт. Куобаҕы, куһу уонна тииҥи. Төрдүскэ биир, Вот бэһискэ биир, Алата мишенин кытчаан истэ, сыалын кытчаан истэ даҕаны очкон улаатан иһэр, онон кыра кыра сыалга эмиэ хайдах ытаргыттан тутулуктаах буоллаҕа дьиэбит да. Куска икки очко буолар, тииҥҥэ үс очко буолар. 11-искэ икки куобах. Дьонум билигин Онон бу куобахха дьигинэн ол бидде очконан Бастакы бөлөх дьахталларга хаалан баран холобур куска тииҥҥэ хитэн кэлиэххэһин. Ата гынан баран син бир бу табыытынан көрдөххө бу спортсмен формата көстөр. Холобур онно туга стабильнаһа. Дария Фомина олох үчүгэйдик ытылаата. Кэргил инники күҥҥэ Эмиэ таҕыста. тапта. Куобах түмүгүнэн. Ок. Кэбээйи кыыһа Пелагея Дьяконова эмиэ. Сидорова Ньургустаана эмиэ үчүгэйдик ыта турар. 11 олбоххо. Эмиэ табыылаах. Ити бастакы оноҕоһунан бу мишени булларан бистэ, ол иһин төттөрү турар фигурата. Дэрэ бүтэһик оноҕос. Дьэрэ. Куобах көрүҥэр бастакы бөлөх дьахталларга. Күндү көрөөччүлэр, ол курдук бүтэһик ытыыларын кыргыттар кыҥыыллар уонна ыппытынан саҕалыыллар. Дария эмиэ уһулларда. Ол кана Фомина Дария Дэрэ бастакы бөлөх Чурапчылаһа дьахталлар тренерэ түмүктээтилэр. Филатов Куобах көрүҥүн так ахсыс Михаил серияҕа Михайлович. бастакы олбоххо Михаил Михайлович Филатов кинигэ биир үөрэнээччитэ куобах, куобах иккис олох олбоххо хоп, үчүгэйин олох үһүс көрдөрдө. олбоххо биир куобах, Онно төрдүскэ биир куобах, Араската бэһискэ куобаҕынан ытыыга бастакы биир миэстэ буолла. куобах, алтыс олбоххо икки куобах, Бу сэттискэ Манчаары хоп, оонньууларыгар мишеннэринэн ахсыска туспа биир түмүк куобах, таһаарбаппыт. Уопсай тохсуска түмүктэр Уопсай буолла. түмүк хоп, таххар. Уопсай түмүк. онуска Ол курдук икки тииҥинэн куобах, тииҥи 11-искэ куһу бартын ыппыттан суоттаан биир суоттаан куобах, бүтэһигэр де он кыайыылаах иккискэ үрдүк аатын сүгүөхтээх биир уоннаттан куобах, биллэн турар уонна улууһун 13-үскэ командатыгар биир куобах. очко эбиэхтээх. Дэрэ бастакы бөлөх. Атын күрэхтэһиилэргэ оннук түмүктэр таххаллар. Холобур, республика чемпионатыгар игин тус-туспа таххар, уонна уопсайга эмиэ таһарабыт. Билигин сотору кэминэн иккис бөлөх Дьэ күндү көрөөччүлэр, ол курдук билигин иккис бөлөх тахсыаҕа, иккис бөлөххө 14 бөлөхтөн тахсыахтаах. Эппитим курдук 2000 сыл, 2 сыл төрөөбүт уонна онтон онтон үөһэ саастаахтар тахсыахтара. Билигин буоллаҕына оттон түгэнинэн туһанаммын биһигини бу быһа трансляция спонсордарын ааттыахпытын баҕарабыт. Ол курдук Якутский фонд недвижимости республикатааҕы ипотечнай хампаанньа биһиги тоҕоостоох дьиэ булан дьону дьоллоо оҥоробут дииллэр. Уонна оттон Колми хампаанньа эһиги эрэллээх партнергут үһүс спонсорбут оттон Сельскохозяйственнай кредитнай потребительскай кооператив «Алмаз кредит сервис» дьон олоҕун сайдыытыгар көмөлөһөр эһиги эрэллээх доҕоргут. Салгыы Саюри төгүрүк сыл тэпилииссэ комплекса Үбэ биирис Манчаары оонньууларын спонсора кыайыылаах Саюриттан саҕаланар. Саюри төгүрүк сыл сибиэһэй оҕуруот астаах кыайыылаах Саюриттан саҕаланар диэбиттэр. Дэрэ аһылгыы баран иһэбит уоннаттан босхо ювелирнай симэх ылыахха сөп доо, бу кырдьык, бары золотник ювелирнай салоннарыттан кыһыл көмүс, үрүҥ көмүс симэхтэри саҥа Бастакы оһоҥо бөлөх оҥоһукка дьахталлар оскуолаларын ылырытыаххытын билиһиннэрэбин. Ол сөп. курдук Дьяконова Пелагея биэс куобахтаах, Павлова Айталина биир куобахтаах, Урудых Виктория биэс куобахтаах, Борисова Виктория түөрт куобахтаах, Белолюбская Иванна түөрт куобахтаах, Фомина Дария 13 куобахтаах, Аввакумова Лидия Лидия үс куобахтаах, үс куобахтаах. Тимофеева Надежда биир куобахтаах, Унарова Вероника биир куобахтаах, Рязанская Лидия сэттэ куобахтаах, Сидорова Ньургустаана тоҕус куобахтаах, Павлова Елена икки куобахтаах уонна Дьячковская Сардаана биэс куобахтаах. Кыдар сыһырдым дуу? Эпт. Дьэ, иккис бөлөх дьахталлар өссө биирдэ ааттатылыыбыт. Мин бу ханыахпар наада. Ити түмүктэри истэн аастыбыт, бастакы бөлөх түмүктэрин, оннуттан очконун көрдөххүнэ Фомина Дария араската, араската буолла, кырдьык 13 куобаҕа табан 13 очкону хурунна, оннуттан бу куобаҕы тыыга бастакы миэстэни ылла диэххэ наада. Иккискэ оттон Вероника таҕыста да? Так, күндү көрөөччүлэрбит, ол курдук билигин дэ иккис дьахталлар иккис бөлөхтөрө тахсар, оннуттан миэхэ манна комментарийдары көмөлөһөн кэллэ. Анатолий Николаевич Тимофеев, Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ, кини билигин булаттан Үөһээ Бүлүү хамаандатын эччиэһин манна оттон иитиллээччилэрин өйүү сылдьар, кинилэргэ ыалдьа сылдьар. Онуттан хайдах ытта дии санаатын бу бастакы ытыытын Ивановна Белолюбская. Үтүө күн. Икки серия пробнай, ол кэннэ аҕыс серия зачетка табыт. Бары тоболону истэбит. Хас биирдии оҕус Нера Анатолий Николаевич. Звуковой сигналлаах. Үтүө күн буолуохтун. Оннук буоллун эрэ. Настырыанньа хайдаҕый? Итиллээччилэрин төһө бэккэ тыалыы сылдьалларый? Тэһин Бастакы пробная серия. уолаттарга пока бастакы иккис сылдьар. Куока бастакы тииҥҥэ. Куска иккис. Николай Любомиров дьоннорготон 12-ис. Онус сылдьар. Татыһын этэҥҥэ. Этэҥҥэ баран иһэллэр диэ. Улахан ыҥаарбаппыт тиийбиттэ. Кэтэһэбит. Онно билигин эмиэ эмиэ бу иннинэ бэйэҥ итиллээчин ытта Ивановна Белолюбская кини түөрт очколаах да? Түөрт очколаах. Түөрт очкону түөрт тапта. Туга табыллыбата дии санаатын эбэтэр долгуйар дуу, хайыыр дуу. Оо, кини сборга нара үөһэ бүлүүгэ сылдьыбатаҕа. Куоракка үлэлии-үлэлии дьарыктаммытынан кини дьарыга мөлтөх Билиэттэн ветераннарга тыаҕа Харитонова Сардаана диэн интааҕас буолар буолуо. Уонна кыргыттарга Николаева Николь диэн тэһин үс иһэр киириэхтэрин сөптөөх. Дьэ, бу иккис буолуоҕа көрүөххэ иккис бөлөххө кимнээҕи бэлиэтиэҥ этэй? Ол курдук дьэ. Абрама Полина баар бу Россия спордун маастара. Ити Дьокуускай куоракка Аҕыйах хонуктааҕыта. Муома оройуон бэрэстэбиитэлэ Аҕыйах хонуктааҕыта коммерческай күрэхтэһии ыыппыттар абсолютканы. Онно бастаабыта. Форматы сылдьар буоллаа дии. Иккис бөлөх дьахталлар иккис холонон көрүүтүйбүт. Уонна кимнээх баллар өттүлэ. Аха, дьыллар өттүлэ. Зачет. Вы Клара үчүгэй Бүлүү. Бэлиэтэнэн кэбиһэххэ ол курдук дьэ бу иккис холонууларын ыта тураллар. Антон зачет саҕалана. Бу Уолдан Федорова Мария олоҥхо оонньуутун кэйбит кыыс. Кыыс сылдьар дьүөтэ. Төһө тирдик состав киирэн. Дэмэн оттон баарын эмиэ Борис Борисович үс лидери билиэтээбититтэн бу Фомина Дарья этэ, ол да буоллар чөрбөйөн таҕыспыта. Таҕыста. Тэтэн быытыыга сенан ким ытыытын булбут ол так ытабын. Настрой буоллаҕа дии. Настрой уонна Дере иккис характер. Пробный серия оноҕо. Туохха даҕаны аахайбакка, туохха да аралдьыйбакка, туох баар санааҕын күүскүн ууран туран, бу дьэ сылгын табаһытыгар. Любой ценой табаһытыгар. Холонор көрүү ытыыларбыт түмүктэннилэр. Билигин аҕыс Оннуттан сорох дьон эппиэтинэһэ эбэп буолан эмиэ кыра долгуйар буолуохтаах дии. Долгуйан Тоҕо диэтэххэ эн Ылай улуус аатын көмүскүүгүн, оннуттан ол көмүскүү тураҥҥын оттон иһин биир били хас биирдии очкуоҕуттан эн хас биирдии табыыгыттан тутулуктаах. Хас биирдии табыыттан очкуо биллэр. Онон дьэ кырдьык даҕаны эппиэтинэстээх уонна долгуйуулаах. Онтон уопуттаах дьоҥҥо иһин онноор буола сылдьан ытан кэлбит дьоннор булаа дии. Тан били манна уопуттаах диэн улахан уох оттон икки сылын эрэ бу туохтаан эрэр Тэҥ баайылаах оҕус дьоннор булаа дии. Тэҥ ким бортуопката туохтаабыт, ким табыыта таххыбыт ол кыайан киһи бу киһи чемпионнарга этэр кыаҕох фавориттар. Та кыһыҥҥы чемпионнар, чемпионнар, хайыҥҥы чемпионнар. Холобура, ааспыт потокка ити Тимофеева Быйыл сайыҥҥы чемпионка хаһа тапта? Тимофеева олох аҕыйа татта. Надежда буоллаҕа ити. Ытыыта таххан Намҥа бастаабыта. Быһырыыга. Быһырыыга буоллаҕына. Олоҥхо оонньуута төрдүс буолбута бара. Дьэ бастакы тыылара хаҕаланна, ол курдук 12 12 кими Потапова Харгылаана диэн Дьааҥыттан Дьааҥы бэрэстэбиитэлэ Дьааҥы спортсменката тапта. 13 таппыт. 13 таппыт. 14 14 таппыт. Горнай иккис хамаандата Валентин Соркомова диэн уонна 14 Мария Степанова. Дьааҥы кини таптабат. Дьааҥы кини хулларда. Бастакы зачетка тыыбыт түмүктэннэ. Дьааҥы кыыһа Потапова Саргылаана. Так, бастакы олбоххо Икки. табыы оһох, иккискэ оһох, Ити үһүскэ ити кыһыҥҥа да сайыҥҥа да биир биллибэтэх куобах, кыыс төрдүскэ кэлэн оһох, таба сылдьар. бэһискэ оһох, алтыска биир куобах, сэттискэ оһох, ахсыска оһох, тохсуска оһох, онуска биир куобах, 11-искэ икки куобах, 12-искэ биир куобах, 13-үскэ биир куобах уонна 14-үскэ биир куобах. Я ким эбит ити? Бастакы 11 зачетка еді. тыыбыт Федорова түмүктэннэ. Мария 11 икки куобах диэти. Не уу уулалда. Ага, Уус Алдан. Икки серия. 11-испит икки куобах уһулларбыт эбит. Ол курдук Уус Алдантан Мария Федорова баарын Антон Николаевич этэн аһарбыта, кинини бэлиэтээбитэ. Ол эмиэ оттон сыала бүгүн үчүгэйин көрдөрөр батта. Ити ол иккис миссияны таптытыны били худьала туруохтара. Ааҕыллыбат буолаа. Ааҕыллыбат. Иккиһи тэҥҥэ 11 11 эмиэ таптабыт да. Мария Федорова Алыс Алдан улуутта. 12 буоллаҕына ити Тохсус эмиэ таппыт билин иккиэннэрин таппыт. Дьааҥы кыабатта тохсус. Тохсус буоллаҕына Ньурба. Ээ Ньурба да. Агеева Аина диэн. Биири улларда. Онон бэйэтигэр биир очко уһурунна. Уккана. Уккана олох. Ага. Федорова Мария эмиэ иккини уһулларда. Уалдан. Уус Алдан командата. 1912 сыллаах төрүөх. Төрөөбүт. Кыһыҥҥа кэлэмиэ кыһыҥҥа кэлэмиэ миэстэлэспитэ да бастаабыта. Биир куобах ахсыска биир куобах тохсуска биир куобах онуска хоох уон биирискэ икки куобах уон иккискэ хоох уон үһүскэ хоох уон төрдүскэ хоох иккис сериябыт түмүктэннэ. Бу оҕонон ытыы ото уопсайынан киһи чувствуотун сайыннара чувстволаах ыйытыан уонна илиитэ күүстээх. Илиҥ олох халыбыры охтаахыллаах. Аны ытаргар эмиэ хамсатыах охоннаада. Хамсатыах бу пустугар. Саа холобура билигин куруогар ытардыы ошибкатын. Оннооҕор тутуллар диэ. Быһаарар диэ. Ол быһаарар. Манна онтон олох илиин күүрэн туран наада тардыаххын наада. Хөпкө ыытыаххын наада. Үс тарбаҕар аарыаххын наада. Тэбис тэҥҥэ. Он бирис тапта, алтыс тапта, иккис тапта уонна ахсыс тапта. Ахсыс Катерина Катарина Колесова Нам улууһуттан сылдьар спортсменка. Дьэрэ, ол тухары Мария Федорова эмиэ табаһытар Уус Алдантан. Оккана, оккана. Хаманы биир иккини таппыт эмиэ баар. Алтыс. Алтыс нүөмэрдээх спортсменка Эттис эмиэ. Марфа Федорова Дьокуускай куорат. Бу Борис Борисович иитиллээччитэ. Борис Борисович кытта тренердиир. Борис Борисович оттон эппитин курдук тренер, куорат хамаандатын бэлэмнииһиттэр, уонна куорат федерациятын салайан иилээн саҕалаан сайыннарайдар бу төрүт оҕунан ытыыны сайыннаран үлэлии-хамсыы сылдьар. Оннуттан олох билигин аан бастакы Манчаары оонньууларын ахтан аһарбытын истибитим. Ким интервью биэрбит этэ. Ол хаҥана бастаабыт, дьахталларга бастаабыт Ульяна Пантелеймоновна урут оҕо этэ буоллаҕа дии. Сидорова диэн билигин буолла Морфунова. Морфунова Кини дьэ кэпсииринэн оттон ох да тиийбэт этэ дии эрчиллэргэ. Ол хаҕана аан бастакы били Манчаары буолар кэмигэр. Төрдүс зачетка ты 68 1968 69 сыллардаахха. Оннуттан кини бастаан турар Манчаары оонньууларыгар. Оннуттан онно олох манна хас биирдии ман спортсмеҥҥа ох тиийбэт түгэнэ баар кэмнэр этэ. Манна билигин буоллаҕына хас биирдии спортсмен бэйэтигэр анал охтоох буоллаҕа вот. А то уруккуга барыта классическай ону ыталлар этэ. Бу уон сэттэ ылгылла. Уон сэттэ алтан бу традиционный киирэ дьаһайданар. Оккон алты сэттис эмиэ иккини уһулларда. Алты сэттис иккини уһулларда, алтыс нүөмэрдээх Марфа Федорова Дьокуускай этэн аһарбыппыт курдук уонна Клара Спиридонова Бүлүү улууһуттан сылдьар спортсмен 15 сыллаах Бастакы олбоххо куобах хоп, иккискэ биир табыы, үһүскэ хоп, төрдүскэ хоп, бэһискэ биир, алтыска икки, сэттискэ икки икки куобах, ахсыска Сэттис кимий? Сэттис буоллаҕына биир куобах, Бүлүү улууһуттан Клара Спиридонова диэн. Ити эмиэ серьезный ытааччы. Бэлиэтээбит спортсменканы эмиэ икки кэнники тыыта үчүгэйдик баран иһэр. Төрдүс сериябыт түмүктэннэ. Ол кэмҥэ бастакы бөлөх кыргыттар, оҕолор техосмотрга ытыы кэннитигэр тиийэргитигэр. Бастакы бөлөх кыргыттар техосмотрга тиийэргитигэр. Дэрэ, бэһис зачетка ты. Дэрэ, бэһис ытыыбыт аҥара буолбут эбит. Серияларбыт. Кыргыттар кыҥыыллар, дэрэ барда. Оп, оп, оп. Хэттис эмиэ тапта, алтыс эмиэ тапта, бэһис тапта. Абрамова хаһыска Он биир турарый? тапта. Абрамова буоллаҕына бэһискэ турар. Муомаруйа. Абрамова тапта быһылыга. Иккис оноҕоспутун ытабыт. Дьэ оттон бу кэнниттэн били куспут тииҥмит элбэҕи баһарар буолла. Бу куоба холобура биирдэ очко, табыы аайы. Кус иккилии очко, тииҥ үстүү очко. Уонна 30 метр ыраахтан ыталлар кыргыттар. Бэлис сериябыт Эр түмүктэннэ. дьоннор 4 метр ыраахтан дии. Онтон көрдөххүнэ 30 Бастакы метри олбоххо хаҥырдахха кыра курдук гынан баран ытаар биир гыннаххына куобах, сүрдээх тэйиччи дии. иккис олбоххо хоһу, Кыра ити иккис кыра сыыһа оноҕоһун тапта, хамсаныыттан үһүс олбоххо хоһу, төрдүскэ хоһу, бэһискэ икки куобах, алтыска биир куобах, Бэһис кими? бэһис сэттискэ Абрамовым Полинан сылдьар. икки куобах, Муомаруйун ахсыс суох, тохсус суох, онус Хэттис суох, уонна уон биирискэ Клара биир, Спиридонова эмиэ икки уон куобах апта. иккискэ хоһу, уон үһүскэ биир, уон төрдүскэ биир. Онтон Федорова Мария Уус Алдантан эмиэ биирдиини табаһытар. Бу кэнни бастаан иккилиинэн баран иһэн икки кэнники тыытыгар биирдии сыалын табан эмиэ очукуола олорор. Хэттис зачетка ты. Ол инниттэн бу Полина Абрамова иин наһаа таппатахтара. Дьэ кэнники эмиэ хоммуланнар Алтыс зачетная серия. иккилиинэн таптылар. Дьэрэ Алтыс эмиэ биирин уулларда. Хана? Алтыс, алтыс эрэ Иккис аналаспытыгар алтыс киирэбит. ахсыс уонна бастакы нүөмэр Бастакы. эрэ таптылар. Уонна аҕалар хомойуох иһин сыыһаттылар. Билигин да оккон алтыс иккиэннэрин тоҕо кэмистэ. Онус тапта биири. Ок! Бэһис биири тапта. Абрамова. Абрамова. Так, алтыс сериябыт түмүктэннэ. Марфа Федорова эмиэ Бастакы олбох. бу ытыы түмүгүнэн эмиэ Иккини тапта да. Биир куобах. балаһыанньатын тупсарда. Иккискэ. Оох. Үһүскэ Үстэ оох, үстэ төрдүскэ төхтүрүйэн оох, үс бэһискэ ытыытыгар биир, бүтэһик ытыытыгар иккилиини уһулларда. алтыска икки куобах. Сэттискэ оох, ахсыска. Марфа Федороваттан Ахсыска биир, этэн аһарбыт тохсус курдук суох, Дьокуускай куорат хамаандатын онуска биир, уон спортсменката, биирискэ оох, тренера уон иккискэ Олесов биир, Борис Борисович. уон үһүскэ оох, уон төрдүскэ биир куобах. Дьэрэ. Доктор чугаһаан иһэр. Ок-ок. Бүтэллэр ди. Бу бииринэн туох Сэттис зачетка диэн. организатордарга тиэххэ наада. Бу куобахха, куска, тииҥҥэ мэдээлэ оонньоппоттор, триборы эрэ уһумматыгар. Тата оонньуута кылыыга, ыстаҥаҕа, куобахха барытыгар баар дии. Оннук эмиэ туспа аттан инникитин бириис кыракый да аһаатар да. Аты мэдээһин бир оонньонуохтаах. Мэдээл оонньотохторун хэпэбит. Дьэрэ алтыс эмиэ тапта. Тохтоон. Тохтоон утума. Тохтор онно биир атын да Ахсыс бу мишенин Иккиһи охторбут. тыахтаах. Манна икки куобахтары оны А, Б диэн арахсар, ону бытын табан кэбиһэллэр. Ол иһин ону төптөрү уураллар. Бастакы тыытыгар. Бастакы тыытыгар. Ааны Дьэрэ тыахтаах. тыбы. Атаак алты сэттис эмиэ таптылар, 11 эмиэ тапта. Бу алты сэттис уонна 11 ара-бара иһиллэр баала. Бу Сэттис олоҕо иккини уһулларда. Бырыыга алтыс таппата, 11. Дьэрэ Сэттис сериябыт сэттис түмүктэннэ. 11 хаһа таппыт. биир. Бастакы олбоххо Биир да. Биир мин биир баар. Бамбир Федорова. бир ылыһатар. иккискэ хоох, Федорова. үһүскэ хоох, төрдүскэ хоох, Хэттис бэһискэ буоллаҕына хоох, Кларабыт алтыска иккини биир, уһулларда. Эмиэ кэнники сэттискэ ытыыларыгар тупста икки тупсарда. куобах, ахсыска хоох, Онон бу Клара тохсуска, Спиридонова, Федорова тохсуска биир, Мария, онус суох, Марфа. уон Марфа, биирискэ Федорова биир, Марфа уонна Абрамова уон иккис суох, уон үһүс суох, Полина, уон төрдүс, Федорова икки Мария куобах. Уус Алдан. Дьэрэ бүтэһик Эмиэ зачетка тэҥ тыйхалла. оҕустук иһэллэр быһылаах. Табыылар араа бараа оҕус. Дьэрэ. Бүтэһик зачеткаты. Бүтэһик ытыылары киирдилэр. Иккис бөлөх дьахталлар. Бу ааспыт потокка Чурапчы чүөчүтэ чүөк кытылаабыта. Э Оны бүгүн оттон эр дьоннор ыччаттар кэннэр буолбута. Онно эн оттон эмиэ итиллээчин ыппыта дии. Төһө бэккэ кимнээх үчүгэйдик иһэллэр дии санаан көрдүн. Мен үчүгэйдик тохтообакаат. Көрбөтүм дьэ. Өтөн бэйэн итиллээччилэргэр ыалдьыһартаан. Кинилэри халайан, үбүлээн амалаан дии дии. Бүтэһигин оҕоспутун ытабыт. Оннук. Ато сүрүн туохтар сыыһа холобур буһаҕлаан эрэр спортсменнарга туох дии саныыгын Сүрүн сыыһатын Оккана. Онус, 11-ис, Ата бу сэттис бары иккилии тардылар. Ата бу ты Ол курдук эттэхэ холобура бастакы халбахха оҕус. Биир куобах. Бырысыала оһох. Икки солбох. Набалдажнигынан ытаҕын. Набалдажнига хайдах олорбутуттан эмиэ тутулуктаах. Үһүскэ. Оноҕоһо гына гына набалдажнига маннык кыратык Төрдүскэ биир. куоса или токуруйан олорор буоллаҕына эмиэ сыыһа барыан сөп. Алтыска. Оноҕоһо манна эргийэ-эргийэ барар. Сэттискэ. Онно туохтуур оонньуур. Сэттис олбоххо икки Оноҕосторгутун бэйэлэрин оҥостон кэлэллэр буолаабыт. Биир. Оо, ити Стандарта. Онно манна оҥоттороллор. Онуска икки куобах. Онтон манна Хахайриан намҥа оҥороллор оноҕоһу. Икки куобах. 12 суох, 13 суох, уонна 14 Чурапчыга оҥороллор. Күрдээх үчүгэй көрдөрдүлэр. Оччо баронно хакастан оҥоттон. Биир отто стандарты биир буолаа эбит. Оо, любой тугунан. Э, любой оноҕос. Хаддах бар буолар. Хаддах оҥоһуута Тимир тимир буолуман, карбон буолуман. Оҥоһуутун ньымата киһи хайдах хайдах хайа маастартан тутулуктаах буоллаҕа диэбит да. Онон баҕар табыллыбатах оноҕус эмиэ баар буолуо. Оннук. Дьахталларга 13 очколаах Фомина Дария Чурапчы бастаан иһэр. Кини кэнниттэн 11 очколаах Федорова Марфа Дьокуускай куорат уонна Спиридонова Клара Бүлүү. Хакимми хаалбыт. Тоҕустуу очколаах Сидорова Нюргустана, Федорова Мария, Степанова Мария. Федорова хаалбыта. Так, ол кэннэ сэттэ Фомина диэн ким этэр? Рязанская Э, о мен билим мен этэр. Кини кэнниттэн алталыы очколаах А, бу бастакылар этте Степанова Ити уопсай түмүгүнэ. Онтон бестүү очколаах Дьяконова Пелагея, Урудых Виктория, Дичковская Сардана, Агеева Аина. Онтон түөттүү очколаах Борисова Виктория, Белорусская Иванна, Горохова Евгения, Львова Алена, Колесова, Колесова Катарина. Онтон үстүү куобахтаах Авакумова Лидия, Бережнова Надежда, Потапова Саргылана. Иккилии школа Павлова Елена, Саркомова Валентина. Уонна биирдии куобахтаах Павлова Айталина, Тимофеева Надежда, Унарова Вероника, Афанасьева Анастасия. Дьоро курдук. Икки бөлөх кэннэ кыргыттарга куобах ытааһыныгар ахсааннар ити кырдыктар дьара билигин Фомина Дария бастаан иһэрдиэттэр. Кыргыттар. Бастакы олбоххо Филиппова Светлана Кэбээйи. Так, күндү көрөөччүлэрбит биһиги оттон күрэхтэһиибит салгыналлар билигин дьэ эдэр кыргыттарга кыргыттарга аналлаах күрэхтэһии буолар. Спиридонова Мария Мэхаҥалас. Бэһис олбоххо Николаева Николь Үөһээ Бүлүү. Алтыс олбоххо Фомина Валерия Чурапчы. Сэттис олбоххо Саргоева Виктория Нерюнгри. Ахсыс олбоххо Трофимова Наталья Сургут. Тохсус олбоххо Аммосова Анита Абый. Онус олбоххо Крайна Екатерина Амма. 11 олбоххо Тарбахова Руслана Таатта. 12 олбоххо Кириллина Илона Горнай Бастык хамаанда. Аттарыттар баралары. Кыргыттар эмиэ икки бөлөҕүнэн ытыахтара, уопсайа сүүрбэ төрдүөлэр 12-лии олбуорунан аахсар. Билигин бастакы бөлөх 30 миэтэрэ куобах көрүҥэ. Икки серия пробнай, ол кэннэ аҕыс серия зачетка табабыт. Дьэ күндү көрөөччүлэр, Бука баран таблонан биһиги сирдэтэн ытабыт. Ол курдук хас биирдии оноҕоско үһүнбэлиэ күндэ бэриллэр. Күөх уот даҕаны, көҥүл уот даҕаны ытабыт. Ол кэннэ звуковой сигнал Дьэ күндү көрөөччүлэр, күрэхтэһиибит халҕанан баран иһэр. Билигин дьэ кыргыттар күөн көрсөллөр. Ол курдук бас 12 бастаан 12 кыыстахан бу бастакы холонууларын оҥоролоруллар. Ытыы тохтообутун кэннэ биирдэ киирэн Оннуттан ыллаҕыт. бастакы холонууга киирдилэр 12 кыыс. Кыргыттар 2003 сыллаах төрүөх төрөөбүт буолуохтаахтар эбэтэр ол 2003 сылтан эдэр буолуохтаахтар. Дьэрэ, онно киирдилэр бастакы олбоххо Кэбээйиттэн Светлана Филиппова, Аллараа Халыматтан Оксана Вырдылина, иккис олбох, үһүс олбох Дженнифер Дарбасова Томпоруйуна, төрдүс олбоххо Мария Спиридонова Мэҥэ Хаҥалас, бэһис олбоххо Николь Николаева Үөһээ Бүлүү, алтыс олбоххо Валерия Фомина Чурапчы, сэттис олбоххо Виктория Шаргоева Нюрюнгри, ахсыс олбоххо Наталья Трофимова Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет, тохсус олбоххо Анита Аммосова Абый улууһа уонна онус олбоххо Екатерина Кралина Амма улууһа, 11 олбоххо Руслана Тарбахова Таатта улууһа уонна 12 олбоххо Горнай маҥнайгы хамаандата Кириллина Илона. Чэрэ, билигин оттон кыргыттарбыт ыталлар. Оттон бастакы быраабыла быһыытынан бастакы иккис холонууларын холонуу курдук бэйэлэрин тургутан көрөллөр. Онтон аҕыс аҕыс серияны ытыахтаахтар зачетка. Кыргыттар бэлэмнэллэр. Билигин оттон Борис Борисович миэхэ кэлэн эмиэ көмө-тирэх кэпсиэх кэпсиэҕэ, көмө күүс буолуоҕа. Оттон манна диэн эттэххэ өссө биирдэ бу бүгүҥҥү бэртигэстээх күнүн-дьылын кэпсиир эбит буоллаххына маннаттан тыалбыт аан күйэ оһох, мөлтөх тыаллаах, итии куйаас күн, ол курдук отуттан тахса градус. Онуттан кырдьык даҕаны бу кэмҥэ оттон үлэлииргэ, хамсыырга, тэрийэргэ, сүүрэр-көтөргө биллэн турар итии. Онон көрөн олороммут киһи манна астына көрө олоробут. Бары саха национальнай таҥастарын кэтэннэр кыргыттар тахсан ыталлара дээх кэрэхсэбиллээх. Оннуттан баарын өссө уолаттары көрбүппүт. Онно уолаттартан эмиэ наһаа үчүгэйдик тыллаабыттара. Ол быыстарыгар эмиэ бэйэлэрин национальнай таҥастарын кэтэннэр тувинец тувинец спортсмена баар этэ уонна бурят уола Нюрнгриттан баар этэ. Эмиэ бары бэйэлэрин национальнай таҥастарын көтөн тахсаллар. Онно атахтарын таҥаһа эмиэ бу сахалыы атах таҥаһа буолуохтаах. Онон кроссовка кроссовка көр киирбэт. Бары бэлэммит. Иккис холонун көрүтү. Аҕалар. Дьэр түгэнин туһанаттан спонсордары билиһиннэрэбин. Бүгүҥҥү трансляция спонсордарынан биһиги трансляциябыт быһа эфирбит спонсордарынан буолаллар. Якутский фонд недвижимости республикатааҕы ипотечнай компания биһиги тоҕоостоох дьиэ булан дьону дьоллоох оҥоробут. Уонна Колми компания эһиги эрэллээх партнергут уонна сельскохозяйственный кредитнай потребительскай кооператив Алмаз кредит сервис дьон олоҕун сайдыытыгар көмөлөһөр эһиги эрэллээх доҕоргут. Салгыы Саюри төгүрүк сыл тэпилииссэ комплекса 25 Манчаары оонньууларын спонсора кыайыылаах Саюриттан саҕаланар. Саюри төгүрүк сыл сибиэһэй оҕуруот астаах. Уонна босхо ювелирнай симэх ылыахха сөп. Бу кырдьык, бары золотник ювелирнай салоннарыттан кыһыл көмүс, үрүҥ көмүс симэхтэри саҥа оҥоһукка уларытыаххытын сөп. Онон биһи спонсордарбытыгар махтанабыт. Халгыы дьэ зачетнай ытыыга киирэллэр кыргыттар, этэн аһарбытын курдук кыргыттарга ытар уһуннара 30 метрэ уонна 2003 сыллаахха төрөөбүт эбэтэр онтон эдэр кыргыттар дьэ манна күөн көрсөллөр кыраҕы харахха кыраҕы харахтаахха бэргэн ытыыга ааттарын былдьааллар. Бастакы зачетнай ытыы бэлэммит саҕалаатыбыт. Дьэрэ, бастакы тыыларын таллар, ол курдук 11 нүөмэрдээх кыттааччыбыт биир соноҕо биир сыалын тапта, уоннаттан билигин бэһис нүөмэрдээх. Ол бэһис нүөмэрдээхпит Николь Николаева Үөһээ Бүлүүттэн уонна дьэ икки сытыыларын ыттылар. Икки табыы суох, бары биирдии табыылар. Дьэрэ, Борис Борисович. Кэнним тапта да. Төрдүскэ биир, бэһискэ биир, алтыска биир, сэттискэ хоох, ахсыска биир, тохсуска хоох, онуска хоох, уон биирискэ биир, уон иккискэ хоох. Дьэ ол курдук Дженнифер Дарбасова диэтинди. Кини буоллаҕына иккитэ тапта. Иккимис. Бастаабыта. Өссө кими билэдиэххэ балар истэриттэн 12 кыыс тахханыта турар. 12 олбоххо. Бу манна Үһээ Бүлүүттэн Николь. Николь Николаева. Николаева. Антон Николаевич манна кэлэн биһин кэпсээн барда. Итиллээччитэ. Трофимова Наталья ахсыс олбоххо Бүлүүттэн. Кини билигин туохтан этэр? Хотугулуу Илиҥҥи федеральнай Бүлүүттэн төрүттээх кыыс. Миша көрдөрүүлээх бу кыһыны быһа Суулара икки сочо тутуута түмүктэннэ. Дьэрэ. Биирдэ икки туохтаах уох, икки дабыылаах уох. Ол курдук 12 нүөмэр тапта, ахсыс уонна бүттэ баҕалаах дии. Агент туораатыбыт. 12 горнай бастыгы Илона Кириллина. Икки зачетнай ытыы түмүгүнэн бастакыга хоох, иккискэ хоох, үһүскэ хоох, төрдүскэ хоох, бэһискэ хоох, алтыска хоох, сэттискэ хоох, ахсыска биир, тохсуска биир, онуска хоох, уон биирискэ хоох, уон иккискэ биир, уон үһүскэ Анни, аха, уон үһүс сыл. Так, Дьэ бары бидди. Бу серияҕа үс табыы таппыттар. Үһүс зачетнайга киирэбит. Аммосова Анита Абыйтан таппыт. Онна Тарбахова Руслана Таатта улууһуттан. Биирдэ чукуланы көрүннулар. Ок, бастакы тыыларын эмиэ барда. Дженнифер тапта. Табыылар бааллар. Эттис. Бастакы ноҕос Виктория Шаргоева диэн. Иккис. Бастакы мишенин тапта. Бастакы уоҕун дэрэ. Хаалаатыбыт. Икки тыы. Дженнифер иккиситин сыыста. Дьэрэ, эмиэ икки сылы табыы кимиэхэ да ааҕыллыбата, бары биирдии табыылаахтар, бары буолуота аҕыйах. Уонна олох сыыһаппыттар эмиэ бааллар. Бастакы олбоххо, иккискэ, үһүскэ, биир. Төрдүскэ 1, бэһискэ хоох, алтыска хоох, хэттискэ 1, ахсыска соох, тохсуска 1, онуска хоох, 11-искэ 1, 12-искэ хоох. Дьэрэ 11-истэн Руслана Тарбахова бидилен таба хаддерди. Төрдүс зачетныйга киирэбит. 11 Бэлэмнэнэбит. бокотулар кини тааттулутун түрүктэр. Хааланна. Оннаттан битеге кытыларыгар бидди табылах. Үс серия кэнниттэн үс табыылаах Дженнифер Дарбасова бастаан иһэр, үс очколаах. Олорун ким даҕаны икки сыалын сулдарлик. Икки табыы Дженнифер эмиэ тапта. Дженнифер бидди очкону ылан иһэр сериятын аайы. Олорун иккили табыылаах пока ким да суох. Дьэрэ бу да хырыыга эмиэ оннук курдук буолла. Оккана хэттис нөмер. Нюрингри спортсменката. Ахсыс нөмер. Наталья Трофимова. Так, төрдүс серия бүттүмүктэннэ. Иккини хулларда. Бастакы олбокко хоп, иккиске хоп, үһүскэ Дженнифер Онна Виктория Шаргоева Үһүскэ биир Нюрингриттен куоба. иккини хулларда. Төрдүскэ биир куоба, Биир төрдүс биири хулларда. Ол Мария Бэһискэ. Спиридонова мэ Камастан. биир Бэһискэ куоба, Николь алтыска хоп, Николаева биири хэттискэ хулларда. икки куоба, Хэттис Икки да. Хэттиске икки да. Аха, Нюрингри ахсыска икки итиллээччитэ. куоба, тохсуска биир куоба, Ахсыска онус Наталья он Трофимова. биирис он иккис куоба хоп. Дьэрэ бу серияҕа Иккис бөлөх кыргыттар үчүгэй ытыыны ытыы Наталья кэнниттэн Трофимова уонна велосмотрга тиийин. Виктория Иккис бөлөх Шаргоева кыргыттар көрдөрдүлэр. велосмотрга тиийин. Иккиэн иккилии сыалларан таптылар. Амбастыкынан Так, диэх бэһис Канада. Бэһис зачетка тиий. бэһис серия хаалына. Алтыска бар табыы. Онно Алтыс он тат биирискэ. он биирис он биирис Руслана Бутарбахова эмиэ Иккис оспутун ытабыт. бидди кубоктарын табан иһэр. Сигнал бериллер, сүүрбэ Амина күндэ Валерия. иһигэрдэ Чурапчыттан тахсыахтар. ытарабыт. Оккана. Олоҕо икки табыылааҕа эмиэ суох кэриэтэ. Серия Суохтар. бүттүмүктэннэ. Эмиэ бары бииртэн сүрүн табыылара Ахсыска. биирди сыл буолла. Трофимова Бастакы олбокко Наталья. хоох, иккиске хоох, үһүскэ хоох, төрдүскэ биир куобах, бэһискэ хоох, алтыска биир куобах, хэттискэ хэттискэ биир куобах, ахсыска биир куобах, тохсус суох, онус суох, он биирискэ биир куобах, он иккискэ биир куобах. Дьэрэ Бэһис серия бүттүмүктэннэ. улахан аҥара буолла. Билигин Да, күрэхтэһиибит. алтыс зачетная серия. Оннуттан Үс серия хаалла. Алта тыы. инники күөҥҥэттэн Шаргоева иһэрэбит. Онна Анита Мосова да. Онна Дарбасова Дженнифер. Инники күөҥҥэ тахсан кэллэр. Түттү табылаахтар. Ок хаттис нөмердээх эмиэ табаатар бу Нюрингриттэн маннык Туран берилер балансы представительдер. ытааччылар кэлээччилэр да Ытыы бола турдаана кииримэн линияҕа. төрүт оҕунан ытыы Эти ытыыга. тоҕо эрдэ аттылар да хайдах то. Ол бастыгы ыттылар. Хэттис буоллаҕына тапта. Он иккис тапта. Оны бүппүт эбит. Иккирге таппыт. Хайа бу кыргыттар. Аха, бу кэлин серияларыгар олох Мэттэн хаал. таппатылар. Аха. Алты серия Все байды бүттүмүктэннэ. саҕалаан бараннар. Хайдара Бастакыга хоох, Обычно иккиске хоох, ыһыллан үһүскэ халларды хоох, хаятылар. төрдүскэ хоох, Холобур бэһискэ байды хоох, саҕалаан баран алтыска хоох, ыппыттарын курдук бара хэттискэ туруохтаахтар этэ. биир куобах, ахсыска хоох, тохсуска хоох, Тыал игин дигине онуска хоох, түспэтэ. он биирис биир куобах, Погода он уларыйбат. иккиске икки куобах, Он иккис икки уонна куоба он хай. үһүскэ икки куобах. Кириллина Илона Илона горнайдар ту горнайдарга. Чуйтааччылар хайаан да баар буолуохтаахтар. Тоҕо биһиги киэн туттар кыргыттарбыт бары Горнайтан төрүттээхтэр. Ол курдук Кристина Тимофеева, Устинова, уонна Степанида Артахинова курдугуттан биһиги киэн туттар спортсменкалардаахпыт. Оҕунан ытыыга бүтүн Россия да аан дойду үчүгдүк ыта сылдьар кыргыттар. Онон дьэ Горнайтан эмиэ үүнэн тахсыахтарын сөп. Хэттис зачетнай ытыы. Уопсайынан бу Горнайтан төрүттээх оҕолор үчүгэйдик ыталлар. Туохха классическай оҕунан эмиэ ааһан интэриэһинэй. Холобур төрөппүттэрэ уже куоракка көһөн олорсуйбуттара ырааппыттара эрээри, оҕолоро Горнайтан төрүттээх буоллахтарына Сыһыаннаах оҕустар да? Сыһыаннаах буолаллар. Мыытаах иин диэкиттэн төрүттээх буоллахтарына, особенно. Тоҕун харахтардара хөп түбэһэр Бу Тимофеевтар бары ол онтон Тимофеев диэн фамилиялаахтар да. Уонна Алексей Мичил эмиэ бу Горнайтан төрүттээх, холобур классическай оҕунан ытыыга маастар. Константинов Ян билигин эмиэ Горнайтан төрүттээх уол, куоракка миэхэ дьарыктаммыт оҕо билигин Москваҕа сборнайыгар киирэн ситиһиилээхтик дьарыктана сылдьар. Бастакы олбоххо биир Россияҕа первенство России Иккискэ оһох, үһүскэ биир куобах, Хайдах аралаата төрдүскэ биир куобах, эйгэлэрэ бэһискэ тулалыыр сирдэри-уоттара дьайар курдук эбит. Онно бэһискэ биир төрүттэрэ куобах, алтыска ген да биир, диэх баар буолуо. Тоҕо диэтэххэ оттон сэттискэ Горнай гулааппакка эрэ куоракка биир, киирэн улаатан бараннар ахсыс суох, төрөппүттэрэ Горнай тохсус буоллаҕына суох, инник онус биир, тахсан кэлэр уон биирис буоллахтарына суох, уон иккис биир. Алаатаан биллэн Дэрэ турар бастакы бөлөх кыргыттар бүтэһик ис зачетка туруктарыгар баар буолуон эбит, оннуттан характердарыгар баар буолуон эбит. Эрэ кыргыттар сэттис тыылары кэллэ. Икки серия хаалла. Бүтэһик зачетнай этии. Оксе. Тэбис тэҥҥэ үс куола холлон түстэ. Дьэрэһиги хартыҥка көрөҕүт. Дьэрэ бүтэһик Оп-оҕо анаҕас. кыргыттар тахсаннар. Бу кытыыга маҥан таҥастаах биһи кэллигэ кини дуу атын дуу. Киирэ илик. Киирэ илик эбит. Аныскы бөлөххө киириэхтэ. Бөлөххө Айына Егорова киириэҕэ. Дьокуускай куораттан. Эн итиллээччим буолар дии. Мин итиллээччим буолар. Республика оҕолорго рекордсменката. Бастакы бөлөх кыргыттар куобах көрүҥүн түмүктээтилэр. Бу көрүҥҥэ маастарга кандидат. Бастакы олбоххо хоп, иккискэ хоп, үһүскэ хоп, төрдүскэ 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 биир, бэһискэ биир, алтыска биир, сэттискэ Дьэрин күрэстэр ол курдук эдэрдэргэ, кыргыттарга бастакы бөлөх 12 кыыс тахсан ыттылар. Бастакы бөлөх кыргыттар куобах көрүҥүн түмүктээтилэр. Ону билигин очко истиэхпит. Иккис бөлөх кыргыттар ыҥырыллаллар. Дьэрэ иккис бөлөххө билигин эмиэ 12 кыыс тахсыаҕа. Маннаттан бастакы нүөмэринэн Светлана Сафонова Хаҥалас улууһа, Ева Волкова Миирнэй, үһүс олбоххо Евгения Чичигинарова Усуйаана, Бастакы олбоххо төрдүскэ ыҥырыллар. Надежда Сафонова Бандерова Светлана Орто Хаҥалас. Халыма, бэһис Иккис олбоххо Ольга олбоххо Потапова Волкова Сунтаар, Ева Мирнэй. алтыска Дарина Үһүс Жиркова олбоххо Муома оройуона, Чичигинарова Евгения Айна Егорова Узьяна. Дьокуускай куорат, Жанна Төрдүс олбоххо Замятина Нам, Бандерова Надежда Милена Орто Халыма. Васильева Ньурба, Бэһис Алина олбоххо Реш Потапова Өймөкөөн, Ольга Сунтаар. Милена Сивцева Алтыс Уус Алдан, олбоххо Жиркова Розанна Дарина Слепцова Мома. Горнай 12 олбоххо. Сэттис олбоххо Егорова Аина Дьокуускай куорат. Иккис бөлөх Ахсыс олбоххо кыргыттартан Замятина холобур Жанна манна Нам. сен Тохсус олбоххо Сафонова Васильева Светлананы Милена Хаҥалас Ньурба. улууһуттан Онус олбоххо бу кыыс Реш Алина Өймөкөөн. бу көрүҥүнэн Он бирис дьарыктаммыта олбоххо ыраатта. Сивцева Милена Уус Алдан. Миэстэлэһэр Уонна он иккис күрэхтэһиилэргэ олбоххо Слепцова Розана Горнай иккис Егорова хамаандата. Айина уонна бу Замятина. Так, бастакы бөлөх кыргыттар очколарын билиһиннэрэбит. Уонна Ол оттон бу курдук хорох Филиппова Светлана кыргыттар биир очколаах, бүгүн ытыыларын Вырдылина дьэ Оксана көрдөрүөхтэрин куобаҕа сөп. хуох, Дарбасова Онтон Дженнифер көрүөхпүт 5 була очколаах, хайдах буоларын. Спиридонова Байанай Марина 6 очколаах, киниэхэ биэрэрин. Николаева Николь 4 очколаах, Фомина Валерия 4 очколаах, Шаргоева Виктория 7 очколаах, Трофимова Наталья 5 очколаах, Амосова Анита 3 очколаах, Кралина Екатерина 1 очколаах, Тарбахова Руслана 5 очколаах, уонна Кириллина Илона 6 очколаах. Дьэрэ истибикки курдук, оттон бастакы бөлөхтөр лидердэрэ тахсан кэллилэр. Ол курдук алта очколаах кэллэ. Илона Так, Кириллина розовай Горнай маҥнайгы чехоллаах хамаандатын 12 солбоххо турбут iPhone кыыс. 7 Кини дьэ алта телефон очкону булулунна. ылла, онуттан олох хаамай элбэх очколааҕынан Студенческий буолла. секретарскай остуолтан кэлэн ыларгытыгар. Сэттэ очкону Розовай ылбыт чехоллаах Виктория iPhone 7. Шаргова Нюнгриттан. Дьэ бу Так, Сыдьонов диэн өссө биирдэ перекличкалыыбыт. бурят Илиигитин уунан тренерин көрдөрөрүм, пожалуйста. итиллээччитэ, онон Бастакы Нюнгриги олбох туга бу Сафонова Светлана Хаҥалас. Бар. бастакы бөлөххө Иккис олбох сэттис Волкова сэттэ очкону Ева ылан кини Мирнэй. инники күөҥҥэ ойон Бар. тахсар. Үһүс олбох Уонна оттон өссө биир Чичигинарова алта Евгения очколааҕынан Уус-Яна. буолар Бар. Төрдүс олбох Спиридонова Бадрова Надежда Мария Орто Халыма. Мэҥэ Бар. Хаҥаластан Бэһис олбох таҕыста. Потапова Ольга Онтон Сунтаар. биэстии Бар. очколаахтар Алтыс буолаллар олбох Жиркова Дарина Дженнифер Муома. Бар. Дарбасова, Сэттис олбох Егорова кини буолла Айыына Томпор Дьокуускай ойуунун куорат. Бар. спортсменката Ахсыс үһүс олбох нүөмэр Замятина Жанна уонна Нам. бэһис Бар. биэс школа Тохсус өссө олбох Васильева Наталья Милена Ньурба. Трофимова, Бар. Он кини биирис Хотугулуу олбох Илиҥҥи Рыж федеральнай университет Алина хамаандатын Өймөкөөн. Бар. спортсменката, кини Он школата биирис эмиэ олбох биэс, Сивцева Милена Уус уонна биэс Алдан. школаах Бар. Тааттаттан Уонна он Руслана иккис олбох Тарбахова, Слепцова Розанна кини Горнай он иккис биирис хамаандата. болбоххо ыппыта. Чэнник 5-6 сэттэ очколаахтар итинниктэр, онтон Так, түөртүү очколаахтар бараллар. икки серия пробнай, ол кэннэ аҕыс Түөртүү серия очколааҕынан зачеткатабыт. бастакы Өссө биирдэ бөлөххө харатабыт, ытта таблону истэбит. Хас биирдии Николаева оноҕоско Николь үһү Үөһэ Бүлүү бэриллэр. уонна Күөх Фомина уот тыктаҕына Валерия биирдэ таҕын. Чурапчы Тыгыан улууһа. иннинэ эбэтэр Кинилэр бүппүтүн иккиэн кэннэ тахытына очкоҕут түөртүү ааҕыллар. очколаахтар. Билигин икки серия пробнай. Хаҕалаатыбыт. Чаамайник 4, 5, 6 очко, 7 очколаахтары эһиэхэ аттатам. Онтон биллэн турар бастакы бөлөхө бастакы миэстэни Нюрюнгри спортсменката сэттэ очкону ылан инники күөҥҥэ ойон тахсар. Билигин де оттон иккис бөлөхтөрү кэтэһэбит, иккис бөлөхтөр хайдах ыталларыттан көрүөхпүт. Оны этэн аһарбыт курдук билигин икки куобаҕы биирдэ очко бериллэр куобах аайы. Онон дьэ өссө бу кэнниттэн билигин бэтэрээн дьахталлар ытыахтара. Ол кэнниттэн дьэ тииҥ кус уонна оттон бүрэһиккэ тииҥи ытыахтаахтар. Так, Онно оттон бастакы очко пробнай сериябыт былдьаһыытыгар түмүктэннэ. ким эрэ инники күөҥҥэ эмиэ күөрэйэн тахсыан сөп, холобур куобахха мөлтөхтүк ытан Билигин баран, өссө биир серия эбэтэр пробнай. ортотук ытан баран хомуллан Ол киирбит кэннэ аҕыс спортсменка серия зачеткатыахпыт. куска үчүгэйдик ыттаҕына, тииҥҥэ үчүгэйдик ыттаҕына, очкотун лаппа эбэн инники күөҥҥэ тахсан эмиэ сөхтөрүөн сөп. Дьэ холонууларын ыта Кыргыттар бу сылдьаллар бөлөх кыргыттар. түмүктээбитин кэннэ бэтэрээн дьахталлар киириэхтэрэ. Судьуйа аха биһиэхэ иһитиннэрдэ. Ол курдук дьэ бу кэнниттэн ити микрофоҥҥа Иккис пробнай комментарийда серия. олорор Алексей Ноев диэн судьуйа буолар. Кини манна үчүгэйдик сөҥ куолаһынан барыга биллэрэр, этэр. Кини хамаандатын спортсменнар истэх соннор хамсанан ытан Саҕалаатыбыт. эрэ иккис холонуу. Дьэ халлааммыт кыратык тыалыры курдук буоланнар, тыалбыт күүһүрдэ. Оттон хасын күн-дьыл кэтээн көрөөччүлэр биллэринэн хасын оттон биһиэхэ ардах түһүөхтээх. Оннуттан хасын эмиэ биһиги сарсыарда тоҕустан кэпсиэхтээхпит. Бу төрүт оҕунан ытыыны. Иккис пробнай Оннуттан сериябыт түмүктэннэ. эр дьон Билигин аҕыс серия киирсиэхтээх. зачеткатыахпыт. Оннуттан абсолютно эмиэ хасын эбиэт кэннэ аҕалыныахтаах. Түөттэн. Онтон биллэн турар үһүс күнүгэр, ол эбэтэр от ыйын тохсус күнүгэр эмиэ биһиэхэ абсолютно киирсии финалын көрдөрүөхтээхпит. Онон биһи каналбыттан арахсыман, биһи күн ахсын бу Манчаары оонньууларын, биирис оонньууларын сырдата, кэпсии олоробут. Онута билигин эмиэ салгыы барыахпыт. Ол кэмҥэ оттон билигин күрэхтэһии аҕаланыан зачетунайдарын аҕалыахтарын иннинэ билигин эмиэ спонсордары билиһиннэриэхпин баҕарабын. Якутский фонд недвижимости республикатааҕы ипотечнай компания биһи тоҕоостоох дьиэ булан дьону дьоллоох оҥоробут. Колми компания эһигэрэллээх партнергут Сельскохозяйственный кредитный потребительский кооператив Алмаз кредит сервис дьон олоҕун сайдыытыгар көмөлөһөр эһиги эрэллээх доҕоргут. Сайыры төгүрүк сыл тэпилииссэ комплекса сүүрбэ биирис Манчаары оонньууларын спонсора, кыайыылаах Саюриттан саҕаланар Сайыры төгүрүк сыл сибиэһэй оҕуруот астаах. Уонна оттон босхо ювелирнай симэх ылыахха сөп. Бу кырдьык, бары золотник ювелирнай салоннарыттан кыһыл көмүс, үрүҥ көмүс симэхтэри саҥа оҥоһуктарга уларытыаххытын сөп диэммит эһиги биһи эһиэхэ быһа трансляция спонсордарын билиһиннэрэбит дьара бастакы туохтарын ыттылар, бастакы тыыларын оҥордулар, оннуттан иккис тыылара ок-ок дьэрэ онтон көрдөхөттөн бастакы нүөмэрдээх ытааччыбыт Светлана Сомонова Сафонова биир очкону ылар. Онно ким таптай сэттис нүөмэрдээх Егорова Айина биир очколаах. Тохсус нүөмэр тохсус нүөмэр Милена Васильева Ньурба биир очколаах. 11 11 Сивцева Милена биир очколаах. Түмүк бэйэм бу хараҕым туу көрөрүнэн этэбин. 12-скэ биир очко. Төрдүс суох, бэһис суох, алтыс суох, сэттискэ биир, ахсыс суох, тохсуска биир, онус суох, 11-искэ биир, 12-искэ биир. Туох буолла? Четвертая, шестая платформа дострел. Дөрө. Манна эбии ытын диэннэр эттилэр. Төрдүс уонна алтыс олбох. Биирдии ытыыда Прокопий Прокопьевич. Ааны даллар биирдии ытыы дострел төрдүс уонна алтыс олбох. Бастакы тыылара табыллыбата, ол иһин бу иккистээн хатыттаран эрэллэр. Аҕыйах икки кыыска. Дьэ, бастакы серия түмүктэннэ. Ахсан уларыйбата. Икки серияҕа киирэбит. Оҥоһуктарын аҕалан бириэхтэрэ буолуохтар. Анатолий Николаевич Тимофеев комментаторскайга кэлэн үһү. Ол хамаадьыров. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, иккис бөлөх кыргыттарга иккис серия хаҕаланар. Дьэрэ, ол курдук аҕыйах кыс тапта диэххэ наада. Бу бастакы серия түмүгүнэн биирдии табыылаахтар, иккитии табыылаах кыыс пока хоох. Тимофеев Анатолий Николаевич комментаторскайга кэлэригэр. Бастакы нүөмэр уулларар, сэттис нүөмэр уулларар, бастакы нүөмэр кими? Сафонова. Иккис олбох вымещение охтордо. Сэттис. Кэтээбит. Сэттис эмиэ биири охтордо. Ахсыс биир охтордо. Ахсыс диэн Жанна Замятина, сэттис Айина Егорова. Алтыс Оноҕоһун баҕасы представителлэр көрүн эрэ, тоҕо төлө барарый хайыырый? Хайаҕа булалларынан биэрин. Дьэрэ Анатолий Николаевич тиийэн кэллэ биһэр тыбытыгар. Дьэрэ бастакы бөлөхөттөн эмиэ иитиллээччин ытта Төбөккө Никол Николаева төрт үш ылла да? Төрт Николаева Николь төрт үш ылла. Онто орто то билигин дьэ кэнники тыларыттан тулуктаах буллаҕа дии. Кэнникилэргэ кимнээх бааллар? Алты солбоҕо кэтэһэбит. Алта солбох оттон бу туга? Атыттар ыппаппыт. Алта солбох оноҕоһун хатталара табыллыбата оноҕоһугар. Алтыс. Дьэрэ, дьэ танара. Оноҕоһор табыллыбата, ол иһин өссө ыттараллар алтыһы. Оох, тохтоох. Дьэрэ, ол Дьэрэ, иккис оноҕоспут ыытабыт. Бастакы ытыы түмүгүнэн бастакы нүөмэр, ол эбэтэр Светлана Сафонова, сэттис нүөмэр Егорова Айыына табыылаахтар уонна ахсыс нүөмэр Жанна Замятина Намылуутан табыылаахтар. Иккис ытыыларын көрөбүт. Маннаттан О, ити уһуллан түспүт ааҕыллар да бастакы нүөмэр. Ааҕыл. Ээ, ох. Икки сериябыт түмүктэннэ. Ээ, икки сериябыт. Икки серия. Аа, кеннere таппыт да бастакы. Уллан түстэ ба. Көтөн албада гынан ба. Бастакы олбоххо икки коба. Иккини аахтылар. Иккинэн аахтылар бастакы Икки олбоххо хоох. Бу Светлана Үһүскэ хоох, төрдүскэ биир, бэһис суох, алтыс, биир, курдук биир күштээх ытааччы дии. Биир, Сафонова. Ахсыс. Хаҥалас улууһун Биир, представителэ. тохсус суох, онус суох, уон биирис суох, Аны бу уон иккис суох. Төрдүс Үһүс солбоххо зачетная серия. Ол кэмҥэ бэтэрээн дьахталлар Бандерова бар. Бу эмиэ биир күүстээх ытааччы да. Республикаҕа миэстэлэспитэ. Орто Халыма Куоракка эмиэ спортсменката. Куорат чемпионатыгар эмиэ миэстэлэспитэ. Дьэрэ. Дьэрэ үһүс зачетная серия. Аладыт. Үс ытыллан хаҥалыыллар, билин көрөбүт, болҕойон өтөрөн көрөбүт. Дьэрэ кыргыттар кырыстарын тардан баран ырыталлар. Сэттис нүөмэр түннэритэн түһэрэр. Ахсыс нүөмэр түннэритэн түһэрэр. Сэттис нүөмэр Егорова Айыына бу эмиэттэн баарын Борис Борисович этин аһарбытын курдук биир ото кини бэйэтин илдээлээччитэ уонна оттон куоракка куорат күрэхтэһиитигэр эмиэ бастаан чемпионатын үрдүк аатын Кыһыҥҥы кини уон алта куобахтан уон алтатын ылбыта. Айка Үһүс сериябыт түмүктэннэ. Рекордсменка. Кана ахсыс нүөмэр кимий бу? Жанна Замятина намнар нам улууһуттан. Намнар эмиэ үчүгэйдэр. Намнар Усайынан Биир кола. Аам элбэх кыттааччылаах биттэр. Биир кола, үһүскэ хоох, төрдүскэ биир, Онтон төрдүн талалалар. Сэттискэ биир, Төрт үчүгэйин. ахсыска. Ону хайдах быһааралларый? Үчүгэй тааттааҕын Бастаан били бэлэмнэнии көрүнэр хайыылар буолла. О, результаттарына. Алта спортсмен киирсэр диэн буолла. Алта спортсмен. Онтон төрт үчүгэйин ылаллар. Оннук привилегия туохха бэриллэрий? Ото ити пандемияны эбээстээн аччаппыттара тугун. Дьиннээҕи алта киһи зачет биэриэхтээх. Аа, сөп сөп. Ону аччатыы процеһыгар түбэһэн. Ата команда үксэ биэстии киһилээх өлбүттэр. Ааха. Алтылыы киһилээх номеры бар. Ок, бэһис нүөмэр табар, бастакы нүөмэр табар. Бастакы нүөмэр этэн аһарбытын курдук Светлана Сафонова Хаҥалас. Бэһис нүөмэр Ольга Потапова Сунтаар табар уонна он биирис тапта. Оннааҕылар таппатылар. Милена Сивцева Уус Алдан уола. Хайа бэһис ким туһулла хаалла? Ити төрдүс олбоххо тутара Бандерова бастакы оноҕо тоҕо эрэ таппат, иккиһин постоянно табар. Тохсус олбох аам ишейин охтордо. Алата кыҥыра Хайдах эрэ Оо, буолла. оноҕоһо хайдах эрэ. Ээ, аа, Так, бастакы олбоххо Оноҕоһо икки токур буолуон куобах, сөп, биир оноҕоһо ыарахан иккискэ чэпчэки хоох, буолуон сөп. ээ, үһүскэ хоох, төрдүскэ Потапова биир, Ольга иккини бэһискэ булларда икки, бу ытыыга, бу алтыс суох, серияҕа. сэттис суох, ахсыс суох, а, ахсыска биир, ахсыска биир, тохсуска хоох, онуска хоох, уон биирискэ икки, Э, уонна уон 11 икки баар. иккискэ биир. Уус Алдан 107 миллиона диэн. Төрдүс сериябыт Иккини түмүктэннэ. булларбыт. Чурапчылар уопсайынан манна күүстээхтик Бэһис дьарыктанан бэлэмнэнэн зачетка кэлбит тыы. буолуохтаахтар. Аа, Кинилэр нэһилиэктэрин спартакиадатыгар, улуустарын спартакиадатыгар основной зачет биэрэр. ээ, Көрүҥүнэн аахпыттар этэ. оннук былай. Быйыл булар. Дьэ бэлэмҥит, хаалаатыбыт. Онто элбэх киһиттэн таларын үчүгэй бу. Оннук была. Ити үһүөннэн постоянно таандар Аа, Бастакы Чэпчэки баҕайы буолла бile. Оҕо чэпчэки буолан, оноҕоһо чэпчэки буолуо. оноҕо чэпчэки буолан тэлээрэн хаалар ду хайыыр ду. Так, 5 номер тапта Ольга Потапова. Ольга Потапова это иһин кэнники тылларыгар тупсан иһэр. Ити. Ити эмиэ тапта төрдүс олбох иккис оноҕоһуна. Наар биир очкону ыла турар. Бу хырыыга иккистээн Так, бэһис сериябыт Потапова түмүктэннэ. Бастакы олбоххо Ольга хоох, Иккини иккискэ тапта. хоох, иккини тапта. үһүскэ хоох, төрдүскэ, Хонтооруулууттан бэһис олбоххо иккини уһулларда. төрдүскэ биир, Уонна иккини бэһискэ уонна икки, иккини уһулларбыт киһи суох. алтыс суох, сэттис, биир, Унтаардар чемпионат ахсыс республика суох, первенстве тохсус суох, республика онус суох, кыттыбатахтара. уон биирис Аа, суох, Онон уон черные иккис, лошадки биир куобах. э, биллибэттэр да. биллибэттэр. Хайдах бэлэмнээхтэрэ биллибэт диэн. Эмиэ күөрэйэн тахсыахтарын сөп да. Оннук. Алтыс серия. Күөрэйэн тахсаннар эмиэ соһутуохтарын сөп күндү көрөөччүлэри. Уонна тыал дьааччыларын, утарсааччыларын онуттан онуттан билигин дэ билиэхпит, көрүөхпүт. Онтон Алтыс сериябытын хаалаатыбыт. алтыс серия номнуо хааллар. Алтыс, сэттис, ахсыс сериялар хааллар. Улахан аҥаарын аастылар, кыргыттар тылларын. Онуттан бу инники күҥҥэттэн Пандрева уонна Егорова Инна иһэллэр баһылаахтан. Чуолкай этэ кыах уох гынан баран мин көрдөхпүнэ уонна очколорун көрдөх оннук курдук. Бастакылар сэттэ табыылаах бастакы дьон. Бастакыларга ол эһэтте табыылааҕын ким иһдэр? Нюрингри митиллээччитэ Виктория Шаргоева. Ок, ок. Онус олбох А мишенин Он охтордо. биэс иккини уларда ме. Он Онус биэс олбох ким А этэ? мишенин Сивцева охтордо. Милена. Сивцева Милена Так, ин тупсарда балаах. сериябыт Манна көрбөтөҕүм. түмүктэннэ. Бастакы Онно иккилиини олбоххо уларда, оны биир бес куобах, иккискэ биир куобах, үһүскэ хоох, төрдүскэ хоох, бэһискэ биир, алтыска биир, сэттискэ биир, ахсыс суох, тохсус суох, онус суох, уон Эттис биирискэ биир. икки куобах. Егорова Ина буоллаҕына Уонна уон ытыырнаайы уон этэ биирдиини иккискэ улларар быһалаах. куобах Биирдэ эрэ суох. таппатаҕа. Он Мантан биирис кимий? он биирис буоллаҕына Милена Сивцева диэн Уус Алдан. 2004 сыллаах Көтөрөөбүт кэрэҥэр дьэ билигин Ити ити кыыс эмиэ инники этэр бар. Так, ичи икки кыыс серия хаалла. иккитэ бүтэһик Сэттис ытыыта зачетка тыыр. иккитэ Хаалаатыбыт. бүтэһик ытан сыалын иккитинлэрин хулларда хоһуохтарын. Тэрэ ана сэттис ытыы буолар. Икки тыылара хаалла. Ок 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 Ахсыс, тохсус, сэттис таптылар. Сэттис, Онус ахсыс, тохсус, он биирис, он биирис тапта. Дэлэккис тыылара быырыыга Айна Егорова таппыт эбит аттис. Оккана Айна Егорова иккини тапта. Онно балаһынньатын тупсарда дойакана. Сэттис сериябыт түмүктэннэ. Онно ахсыс нүөмэр, тохсус нүөмэр. Тохсус. Васильева Милена Ньурба. Милена Шевайдаха, Васильева Милена Шевайдаха баран кыратык Үһүскэ баран эми төрдүскэ хоп, бэһискэ хоп, алтыска хоп, сэттискэ икки, ахсыска Сэттис диэн истибиккит Егорова Айна икки, бу оттон онуска эһиги хоп, 11-ке 1, Саха көдөрүн компанияны көрөн көрөр сэргиир дьон билэр булуохтаах бу Ньургуяна Егорова диэн сонуннарга үлэлиир корреспонденныыр оннуттан шеф-редактордыыр кыыс. Оттон мин коллегам Егорова Ньургуяна диэн кини кыыһа Егорова Инна диэн бу Борис Борисович Олесовка дьарыктанан биир эмэ республикаҕа биллэр эдэн үүнэн эрэр спортсменка буолар. Онон кини куһаҕан оҥостубута ытан иһэр. Бу ытыы түмүгүнэн инники күөҥҥэ сылдьар. Ытыытын аайы уһулларар уонна бу бүтэһиктик Бастакы пына охтордо ааҕыллыбат. Иккискэ бэлэмнэнэбит. Саҕалаатыбыт. Дьэрэ. Ок, ок, ок. Төрдүс нүөмэр иккини уһулларда. Бандерова. Бандерова дьэк дьэккитин уһулларда дии. Бааныттан биирдин. Ытыы Биирдэ. түмүктэннэ. Эй, баарын эмиэ иккитэ уһулларбыт эбит. Бандерова. Эх, Уох, кини уһулларбыта. Потапова этэ. Иккини уһулларбыт Бандерова бастаан биирин наар сыыһа төрөтө. Бастакы олбоххо Бандерова биир, Надежда диэн орто холомолуун иккискэ хоп, спортсменката. үһүскэ хоп, төрдүскэ икки, Төрдүскэ икки диэбитэ. бэһискэ биир, алтыска суох, сэттискэ биир, ахсыска суох, тохсуска суох, онуска биир, 11-искэ икки, 12-искэ суох. 11 кими? Кыргыттары 11 Роза Милена Сивцева Усалдан. Тикис эмиэ. Инники күҥҥэ таҕыста. Бэтэрээн дьахталлары ыҥырабыт. Дьэрэ билигин истиэхпит, сотору кэминэн оттон иккис бөлөх кыргыттар төһөнү таппыттарын биһиги көрүөхпүт, билиэхпит. Ол курдук дьэ. Оттон мин ханыахпына, мин көрдөхпүнэ уонна манна Кыргыттар бөлөхтөрүгэр успейдаан хуруммуппунан ол курдук куобах көрүҥэр кыргыттарга Сафонова Светлана Хаҥалас 9 куобахтаах, кини кэнниттэн аҕыстыы куобахтаах Егорова Айыына Сивцева Милена, онтон сэттэ куобахтаах Шаргоева Виктория, онтон алталыы куобахтаах Спиридонова Мария, Кириллина Илона, Бандерева Надежда, Потапова Ольга, онтон биддилэн эппет эбит. 10 школа Дарбасова Дженнифер, Трофимова Наталья, Тарбахова Руслана, Замятина Жанна, Слепцова Ол аата Жанна. иккис бөлөххөттөн бастыҥ маҥнайгы миэстэни Николаева Николь, Светлана Фомина Сафонова Валерия, оттон миэстэ буолла Онтон маҥнайгыга үстүү күөҥҥэ школа инники күөҥҥэ Аммосова тахсар Анита, Светлана Васильева Сафонова буоллаҕа дии. Милена, Кини Волкова хаамай элбэх очко Ева, 9 очко. Оттон икки иккилүү бөлөх школа икки бөлөҕү тэҥҥэ көрөллөр. Ити холбоон эттилэр. Толбоон Ева ыттылар. икки Бастаан школа, 12 кыыс ыппыта, уонна онтон 12 кыыс Жиркова ытта, Дарина уонна икки оттон школа. тохсус Онтон биирдии куобахтаах 9 Филиппова очкону Светлана, көрдөрөн Светлана Кравина Сафонова Екатерина, инники таҕыста уонна Леш Алина. Бырдык аҕыс Александр, тыы очколаах Жиркова Евгения куобахтара спортсменкаларынан Айына Егоровалар уонна Жиркова диэти да? Жиркова. Жиркова Дарина аҕыс очколаах. Бэтэрээн дьахталлары Момолугуттан. олбоххо ыҥырабыт. Тебе. Бастакынан Тирэмэ бардым. Абутова Анна Кыра Кэбээйи улууһа, Антон Николаевич оттон иккис биһиин олбоххо эмиэ Сыромятникова Мария Томпо улууһа, итиллээччитигэр сүбэлии үһүс амалыы олбоххо ыалдьа Петрова Татьяна күүрэр. Мэҥэ Ол Хаҥалас кэмҥэ улууһа, оттон биһиэхэ билигин эмиэ Борис төрдүс Борисович олбоххо кэлиэҕэ. Харитонова Сардана Билигин буоллаҕына дьэ Верхоянскай, аны бэһис бэтэрээн олбоххо Ефимова Эльвира Чурапчы, алтыс дьахталларбыт олбоххо тахсаллар. Ол Ходулина бэтэрээн Юлия дьахталлара билигин Ленскэй, билиһиннэриэхпит. сэттис олбоххо Протоколбутун Яковлева ылабыт. Саргылана Амма, ахсыс олбоххо Егасова Светлана Таатта, Так, тохсус олбоххо Николаева Федора Горнай Басыгы хамаандата, ол онус курдук олбоххо Соловьева Наталья ветеран дьахталларга эмиэ икки бөлөх бар. Манна буоллаҕыттан бастакы Студенческий бөлөххө союз, 11 спортсмен таххан Лиханова Любовь уон бэргэн ытыыга биирис өрөхтэһиэҕэ олбоххо уонна Хаҥалас улууһа, ол кэнниттэн иккис бөлөххө 10 дьахтарга тахсан икки Зачет пробный. Ытыалаан көрдөрүөҕэ, уоннаттан маннаттан биллэн турар Антон зачетка киириэхтин. Кинилэр эмиэ төһө хайдах ыталларын билигин илэ харахпытынан көрүөхпүт. Биһиги биһигини быһа эфиргэ көрө олороҕут уоннаттан бастакы бөлөххө таҕыстылар 11 бэтэрээн дьахталлар. Ол курдук кинилэр хаастарыттан эмиэ балаһыанньа быһыытынан 1961 11 сыллаахтан 1966 сылга диэри төрөөбүт буолуохтаахтар. Күн сирин көрбүт буолуохтаахтар. Оннуттан бу сылларга түбэспит дьахталлар дьаманны киирэннэр күрэхтэһэллэр. Оннуттан ким кыраҕы харахтааҕын, ким бэргэн тыылааҕын быһаарсаллар. Дьэрэ, бастакы холонууларыттан көрөллөр. Онтон көрдөххө, бастакы нүөмэрдээх бастакы сыалын түннэри ытан кэбистэ. Ол бастакы нүөмэрдээхпит буолар Анна Абутова Кэбээйи. Дьэ, оттон бу эһиги экраҥҥытыгар көрөҕүт. Кимнээх кыттыахтаахтарын, ол курдук Анна Абутова бастакы олбоххо Кэбээйи, Мария Сыромятникова Томпо, иккис олбоххо Татьяна Петрова үһүс олбоххо Мэҥэ Хаҥаластан, Сардаана Харитонова Үөһээ Бүлүү, төрдүс олбоххо, бэһис олбоххо Эльвира Ефимова Чурапчы, Юлия Ходулина Ленскэй, алтыс олбоххо, сэттис олбоххо Саргылана Яковлева, ахсыс олбоххо Светлана Игасова Таатта уонна тохсус Федора Николаева Горнай бастакы хамаандата уонна Наталья Соловьева онус олбоххо кини студеннар сомоҕо хамаандаларын спортсменката уонна Любовь Лиханова Хаҥалас дьэрэ. Хайдах ыталлар эбитий дебэрин болҕойон олорон көрүөххэйиҥ. Билигин иккис холонуулар ытан көрөллөр. Бастакы холонуу түмүгүн өттө көрдөххө, ким да улаханнык таппата. Анна Егорова Абутова Анна чэ биирдэ таптабыалаах. Туораатыбыт. Саҕалаатыбыт. Манна диэн эттэххэ, бу бөлөххө Ефимова Эльвира Чурапчыттан үстээх ытааччы. Республика хас да төгүллээх чемпионката, Россия чемпионатын иккис призера бу кыһыҥҥы Орел куоракка ыытыллыбыкка. Кини Чурапчыттан ыытар. Уонна бу Намҥа ыытыллыбыт абсолютнай күрэх кыайыылааҕа. Убаһа бирииһи ылбыта Намҥа эр дьоннор ыйын кыайталаан. Онон дьэ бу бөлөххө билигин бу Эльвира Ефимова киирэн турар уонна бу Мэҥэ Хаҥаластан Петрова Татьяна. Бүлүүттэн, Үөһээ Бүлүүттэн манна эмиэ биир күүстээх атааччы Харитонова Сардаана. Мин бу көрөрбүнэн манна үс Саха сиригэр биллэр-көстөр ытааччылар бааллар. Бу ветеран дьахталларга, бу бөлөххө. Олох үһүөн эргэстэһэ тураллар эбит. Бэһис, үһүс, төрдүс, бэһис нүөмэрдэринэн. Петрова Татьяна, үһүс нүөмэргэ турар, Харитонова Сардаана төрдүс, уонна бэһис Эльвира Ефимова. Бары сэргэстэһэ тураллар дьэ. Оттон онно оттон эмиэ күрэхтэһии эйгэтэ эмиэ тыҥыыр буоллаҕа дии. Салгын иһин хамсыыр, бары күүстээх чааслар тэҥҥэ биһиги туран хааллахтарына киһи хайдах туттаран-хаптаран, кини хайдах тыынарын иһиллии турар буолуохтаахтар бэйэ-бэйэлэрин. Оннук билин бэйэ-бэйэлэрин билэллэр. Бу Петрова Татьяналыын финалга таххыбыттара Ефимова Эльвира бу абсолюткаҕа Намҥа ыытыллыбыт чемпионакка. Онно Эльвира алтын ол ахсаанынан кыайан абсолютнай кыайыылааҕынан тахсыбыта. Ок, бэһискэ Эльвира тапта. Бэһис, он биирис, ахсыс, сэттис. Дьэрэ, иккис ытыыландаллар. Бэһис күппү курдук Эльвира бастакы Ему Эльвира бастакытын тапта. Иккис ытыытын сыһан кэбистэ. Оккана, он биирис кими? Он биирискэ Любовь Лиханова Любовь бу Хаҥаластан Любовь Лиханова бу Чурапчытааҕы спортшкола иитиллээччитэ. Онно бүтэрбитэ. Икки да булах ахсыс сонно. Павел Михайлович Стасовка дьарыктаммыт. Егасова ахсыста. Иккини хуллардылар. Ду ол өйүнү хатар. Биир, алтыска суох, хэттиске биир, ахсыска биир, биир диэтилэр. Тохсуска биир, онус суох, уон бииргэ икки. Икки зачетныйга киирэбит. Бэлэмнэнин. Серия кэнниттэн көрдүөххэ наада. Дьэрэ, алгыыталлар. Иккис сериялара оккана, оп. Так, табыылар бааллар. Петрова Татьяна таппакка турар. Аҥаардара таптылар. Бастакы оноҕо сытыта түмүктэннэ. Бастакыга Иккис бэлэмнэнэбит. Бутова тапта. Салаатыбыт. Бастакы, төрдүс, бэһис, ахсыс, тохсус, онус таптылар. Оккана бэһис Эльвира Ефимова икки тохсус икки кобоҕу хайда. Тохсуска дии. Николаева Федора Горнайтан. Горнай бастакы команда. Китабылах. Иккиске биир. Так, Николаева Федора. Үһүскэ суох, төрдүскэ биир, бэһискэ Горнайтан бастакы хамаандатыгар киирбит планы алаата. Күүстээх тааччы буолан киирбит буолуохтаах. Потому что Горнай манна икки хамаанданан турар. Бастакы хамаанда киирэллэригэр оттон туох конкуренция буолуохтаахтар. Үһүс зачетный ытыыга. Иккис ытыы түмүгүн оттон иккили табыылаах иккини таппыт Ефимова Эльвира уонна Горнайтан Николаев Федора иккили табыылаахтар. Иккис ытыыга. Дьэрэ, көрөбүт истэбит, кыҥыллар оккана ахсыс сулларда. Онус, онус бытын ытан кэбисти. Ахсыска Егасова Светлана Тааттаттан. Бастакытын тапта. Төрдүс тапта бастакыны. Уонна бэһис төрдүс. Ефимова Эльвира эмиэ табан турар. Сардана Харитонова төрдүс эмиэ биир кован тапта. Онна дьэ, билигин иккис ытыылара. Петрова Татьяна тапта. Эльвира сулларда. Итинник ааҕыллар була дии. Ааҕыллар ити. Олох кыл мүччү сыыра халты да аасты дьоллар тапта. Сардана иккис ытыытын таппата. Дьэ онон Эльвира Ефимова Чурапчыттан Үһүс зачетнай Эмиэ иккини хулларда. Очколарааҕабыт бастакы олбоххо, иккиске суох, үһүскэ биир, төрдүскэ биир, бэһискэ икки, алтыска хоох, сэттискэ хоох, ахсыска биир, Ахсыс Светлана Игасова Таатта улууһуттан биир табыылаах. Үһүс ытыытыгар. Дьэрэ төрдүс зачетнайга бэлэмнэнэбит. Дьэрэ. Билигин көрөбүт истэбит. Аҥардарыгар чүккэрилэр диэххэ наада. Куобахтарыгар. Уонна эмиэ кыҥыыллар. Око бэһис нүөмэр олох иһин биир таба сытар. Эльвира Ефимова улларда. Ахсыс нүөмэр улларда. Уонна он биирис ахсыс нүөмэр Светлана Игасова. Онно он биирис Любовь Лиханова хаҥалас эмиэ Окко бэһис нүөмэр иккиэннэрин, ахсыс нүөмэр иккиэннэрин Игасова Светлана Таатта. Уонна Ефима Ефима Эльвира эмиэ иккиэннэрин уулларда. Дьэ бу бүддьү Тухынан бар. Лиханова эмиэттэн таппыт. Хаҥаластан. Страйк. Икки очко. 11-ке 2 очко. 11 Любовь Лиханова диэн Хаҥалас улууһуттан. Спортсменката Хаҥалас улууһун оттон тренера Стасов. Тренера Михаил Валерьевич Алексеев. Алексеев да. Манна протоколга Стасов диэбиттэр. Стасова диэн. Дера бэһис ытыыларын барар. Оп, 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 пада. Эльвира эмиэ таба сытар. Эльвира олох стабильно ыта турар, таба турар. Татьяна таппыт Петрова, Сардана Харитонова. Үөһэ Бүлүүттэн. 16 нүөмэр эмиэ таба сытар. Тааттаттан. Светлана Гасова. Оккана. 5 6 6. 5 6 6 иккилии очкону хаайтылар. Бэһис буоллаҕына эппиппит курдук Ефимова Эльвира Чурапчыттан. Бу Ефимова Эльвира мин ханыахпар лидердаан иһэр быһалаах. Бастакы олбоххо биир очко, иккис олбоххо суох, үһүс олбоххо Алтыска буоллаҕына Юлия Ходулина Ленскэй оройуонуттан тапта иккини. Онно ахсыс Игасова Светлана икки очкону тапта Таатта улууһуттан. Икки очко, тохсус олбоххо биир очко, онус олбоххо биир очко, 11 олбоххо табы суох. Дьэрэ. Таахаҥаластан Любовь Лиханова быһыыга тоҕо сыататалаан эбистэ. Ол инниттэн үчүгэй испитэ. Бэһис олбоҕу көрдөрөллөр Ефимова Эльвира. Саҕалаатыбыт. Ленскэй представительницата. Алтыс. Алтыска. Алтыска Ходулина Юлия. Бу ытта. Ыста. Эльвира эмиэ тапта. Эльвира олох стабильно ыта турар. Тохсус нүөмэр тапта ахсыс. Ахсыс тохсус Игасова таптылар. Уонна Федора Николаева Горнай командатын представителэ бастакы тыыларын таптылар. Оккана. Бастакы нүөмэр иккеннерин хулларда. Тохсус нүөмэр иккини хулларда. Бастакы нүөмэр Анна Бутова дьэ кэнники ытыыларыгар Кэбээйи. Кэбээйиттэн дьэ тупсаран биэрдэ. Бастакы олбоххо очко 2. Тохсуска Николаева Федора Горнайтан. Очко 1. Бу серия икки табылаах. Очко 1. Төрдүскэ суох, бэһискэ Ол курдук 1. Федора Николаева Алтыска суох. иккис серияҕа уонна бу хаһыс серия буоларый? 1 очко Бэһис тохсуска. алтыс Бу серияҕа ыта турааччыларга бу эппитим курдук урут спортивная школа үөрэммит бу Лиханова Любовь бар. Хаҥалас улууһуттан кини Чурапчытааҕы спорт школаны бүтэрбитэ. Уонна урут оҕунан ыппыт манна ким да суох. Бары Бары бу бары кэлин сыл аха Кэлин. үс түөрт сыллааҕыта кэлбиттэр сорохтор вообще бу былырыын эрэ кэлэннэр дьарыктанан бараннар бу уже бэйэлэрин улуустарыгар сборная команда киирэннэр Манчаары оонньууларга кэлэн кыттыыны ыла тураллар. Ол аата оҕунан ытыынан киһи хаһыгар баҕарар дьарыктанаһып. Сааһыттан тутулуга оһох, оннуттан үчүгэй баҕар айылҕаттан иин айдырыылаах киһи буоллаххына да, эбэтэр күн аайы дьарыктанан, манна санааҕын онооҕун ууран, күүскүн-уоххун анаан дьарыктаннаххына биллэн турар ситиһии баар буолуон сөп буолаа дии. Оннук бу бу төрүт оҕунан ытыы көрүҥэр оннук туох. Алтоннаах, алтоннарын ааспыт игин да дьахталлар киирэннэр. Кэлэллэр. Кэлэн дьарыктанан. Бу Эльвира көрөргө курдук эмиэ иккини уһулларда. Эльвира ыалдьааччылара элбэхтэр. Эльвира дьэ үчүгэйдик ытылар. Инники күөҥҥэ сылдьар быһаах. Онус иккини һуллар Наталья Соловьева. Бу биирдиилээн күрэх кэнниттэн бэйэлэрин группаларынан күрэхтэһии хассын финала буолар. Эбиэккэ дылы. Ол кэннэ дьэ абсолютно күрэхтэһии буолуохтаах. Абсолютно күрэххэ бу манна кыттыбыт спортсменнар бары киирэллэр. Абсолютно күрэххэ 35 метр атабыт. 35 метраҕа эр дьоннор дьахталлар. Тэҥҥэ диэ. Тэҥҥэ. Вот, онно буллаҕына дьэ Улаата бу манна кыттыбыт дьоно бары киирэллэр диэбэттэр. Бары киирэллэр. Чулуулаттар чулуулары киирэллэр. Ох, бу манна абсолюткаҕа бары киирэллэр диэн буолбута. Ити туохпут генеральный спонсорбут Василий Николаев бэйэтэ манна массыына бириис туруорда, суперприз. Инньэ гынан олох бары кыттыыны ылаллара үчүгэй этэ диэн көрдөспүтэ. Ону биһи кини көрдөһүүтүн толороммут барыларын киллэрэр буоллубут. Улаата муҥутуур кыайыылаах эр киһиттэн дьахтарыттан тутулуга суох. Дьахтар да буолуон сөп, эр киһи буолуон сөп. Онно ол буолан да кинилэр ким да хаһаайын, массыына хаһаайынан буолар эбитий, ону биһи билиэхпит. Онуттан от ыйын тохсус күнүгэр дии, эбиттэн киэһэ эмиэ. Хассын эбиттэн киэһэ саҕаланар. Абсолютка предварительнайдара буолаллар. Ол аата куобаҕы ыталлар, аҕыстыыта. Үс куобаҕы таппыттар иккис турга ааһаллар, куска киирэллэр. Куска киирэн баран эмиэ аҕыс ытыы биэрэллэр. Онтон иккини таптын даҕаны уже финалга киирэҕин. Холобур, эн икки бастакы ытыынан табан кэбистин даҕаны уже дальше ытымыаххын иһин. Уже финалга өйүүн тохсус чыһылааҕа. Тииҥҥэ да? Тииҥҥэ финалга дьэ баранна. Ол аата үс куобах турар буолар да? Ох, эмиэ маннык же турар. Түөртүү серия биэрэбит. Ол аата аҕыс попыткалан. Аҕыс попытканан кинилэр үһү таптахтарына куска киирэллэр. Куска киирэн баран эмиэ аҕыс попытка биэрэбит. Онтон иккини таптахтарына ааһаллар финалга. Олох кытаанах конкуренция буолбут дии. Дьэ бу Кыргыттар результаттара таҕыста. Куобах кэнниттэн бу Светлана Сафронова Хаҥаластан тоҕус табыылаах. Айына Егорова Дьокуускай куораттан аҕыс куобахтаах, Милена Сивцева Уус Алдантан эмиэ аҕыс куобахтаах, Виктория Шаргоева Нерюнгри сэттэ куобахтаах, Мария Спиридонова Мэҥэ Хаҥалас алта очколаах, Илона Кириллина Горнайтан алта очколаах, Надежда Бандерова Орто Халыма эмиэ алта очколаах, Ольга Потапова Сунтаартан алта очколаах, Дженнифер Дарбасова бу биэс очколаах эбит. Наталья Трофимова Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеттан биэс табыылаах, Тааттаттан Руслана Тарбахова биэс табыылаах, Жанна Замятина биэс табыылаах. Дарбасова Кэскил, Уус-Яна. Икки сыл боххо Колмогорова Екатерина Агату. Дьэр оттон биһиэхэ ыллаҕына бастакы бөлөхтөр ытан бүттүлэр. Онно тоҕус түмүгүнэн Ефимова Эльвира инники күҥҥэ тахсан да кэллэ. Онтон билигин икки бөлөхтөр ытхарда ытылларыттан тутулуктаах буолуоҕа. Ол курдук дьэ ити иһитиннэрбиттэрин курдук уонна эһиги экраҥҥа көрөргүтүн курдук бастакы олбоххо Дарбасова, Кэскил Дарбасова, иккискэ Екатерина Колмогорова, үһүс олбоххо Евгений Иванов Орто Халыма уонна Наталья Федорова, Сунтаар, Нина Шарина, Дьокуускай, бэһис олбоххо алтыска Ирина Лобашова, Бүлүү, Анна Захарова сэттис олбоххо Нам. Күөх уот тыктаҕына биирдии оноҕоско үһүрбэлиэ күндэ бэриллэр. Сигнал Тох ахсыска Людмила Жиркова Ньурба, Вероника Сивцева Үөһээ Дьаҥҥа тохсуска уонна Марианна Винокурова онус онус олбох Өлөөн улууһа. Дьэрэ спортсменнар тахсан турдулар, оннуттан кинилэр билигин быраабыла быһыытынан икки тэ холонуу Так, холонон көрөр. Бастакы пробная серия. Бары бааллар да? Уон олбох үлэлиэҕин. Бастакы Так, түһүмэхтэригэр бааллар, киирэллэр. судьуйалар бэлэмҥит. Табло бэлэм. Чаҕалаатыбыт. Икки серия пробнай. Көрөбүт дьэ, пробнай тытыттан эмиэ ким хайдах бэлэмнээҕин билиэххэ сөп. Уонна көрөн, кини хайдах ыппытын көрөммүт. Дьэ эрэ, ол курдук бастакы тыга төрдүс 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 гынан баран быны таҥкыахта бастакытынан А мишени тахтааҕын быны табапта. Төрдүс нүөмэр ити Федотова Наталья Сунтаар улууттан дьэрэ. Табло сигналын бар истэбит. Ок. Онус нүөмэр тапта даҕаны тоҕо уһуллубата. Илаллара түһүнтэ балаҕарый. Так, бастакы пробнайбыт түмүктэннэ. Дьэрэ бастакы холонуулара түмүктэнэр, онуттан иккис холонуулара киирэллэр спортсменнар. Серия пробнай боло, ол кэннэ зачетка киириэхпит. Дьэрэ түгэннэн туһанаттан биһиги туох баар хаха ирин олохтоохторун бу Манчаары оонньуулар саҕаламмыттарынан эҕэрдэлиибит. Онуттан маннык үтүө кэмҥэ төһө даҕаны хаҥсык сатыылаатар биһиги эһиэхэ барытын онлайн көрдөрө олоробут. Ол курдук биһиги площадкабыт киэҥ. Эһиги саҕа көрдөрүүнэ компания каналыгар, Маман каналга уонна биһиги сыһыарыыбытыгар ол эбэтэр нууччалыы эттэххэ приложение качайдааҥҥыт барытын бу эфиргэ көрө истэ билэ сылдьар буолуохтааххыт. Онуттан биллэн турар маннык сэргэ биһиэхэ биһи үлэһиттэрбит дневниктэрэ таһаараллар. Дьэ эрэ, көрөбүт. Ол курдук дьэ иккис бастакы бөлөххө бэтэрээн дьахталларга бу экраҥҥа көрөргүт курдук 13 очукуолаах инники күөҥҥэ Ефимова Эльвира Чурапчы улууһун командатын спортсменката инники күөҥҥэ олох барыларын ырааҕынан диэххэ сөп дии. 13 очукуолаах хаалларбыт. Ол кэнниттэн дьэ аҕыс очукуолаах кэлэллэр эбит Егасова Светлана Таатта уонна Николаева Федора Горнай ахсытыгастыы очукуолаахтар. Дьэ Антон Николаевич эмиэ сүүрэн тиийэн кэллэ. Онуттан эн Кольцо уонна Сардаана туга табыллыбата дии санаатын. Элнора ты чемпионат республики Саха абсолютный кыайыылааҕа эрдэннэри дьахталлары кытта. Эльвира Ефимова да. Ефимова ытыан ытта. Чөйдүк тыалаата. Оттон хас биирдии тыытыгар биирдэ да ыспата быһалаах. Бар. Уонна иккилии Билигин аҕыс серия зачетка барабыт. Дьэрэ. Иккис бөлөх манна кими бэлиэтиэҥ этэй? Антон Николаевич. Аллараа бу. Уон. Аҕыс серия зачетка табыт. Кэскил Дарбасова диэтибит. Усуйаана бастакы туохха турар? Уопсайа 32 улуустан Тыхаасыбытын 36 спортсмен кэлэн күөн көрсө сылдьар. Агропромышленный государственный университет. Иванова Евгенияны бэлиэтиэххэ Ортаҕалама. Сөп. Шарина Нина Васильевна бэлиэтиэххэ Дьокуускай. Бу Лавашова Бүлүү эмиэ үчүгэй. Шарина Нина Васильевна эмиэ Олеса Борис Борисович итиллээччитэ дии. Бу нам да куһаҕан оһох буолуохтаах. Бастакы зачетка ты. Анна Захарова. Дьэрэ, көрөбүт бастакы тыы. Ол ахсыс, сэттис, бэһис, онус, ахсыс, сэттис, бэһис. Анна Захарова, Нина Шарина табаллар. Сэттис кимий? Аха. Бэһис Шарина Нина таптылар. Ок, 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 төрдүс нүөмэр. Так, бастакы сериябыт түмүктэннэ. Дьэ, бастакы серия түмүгүнэн отто ким даҕаны иккилиини уһулларбата, бары биирдии, бары буолла да. Төрдүс, бэһис, сэттис, ахсыс, онус нүөмэрдэр. Биирдиилэр таптылар. Биирдиилэр таптылаах, табылаахтар. Төрдүскэ биир, бэһискэ биир, алтыс суох, сэттискэ биир, Ахсыска биир, тохсуска хоп, уонна онус олбоххо биир куобах. Эрэ билиит иккис зачетная серия. Дьэрэ. Кыргыттар икки серияларын хаалаллар. Көрөллөр-истэллэр. Кэстилэрин. Манна холобур оҕун оккун регулировкалаан биэрэллэр дуу или барыта биир буолар дуу? Регулировкалаам. Иккисин кытаан аҕайында. Подгонка баата бол. Ытан көрө-көрө да. Бу миэхэ сөп түбэһэр диэн. Аны оҕоҥ үрдүгэ уһуна оҕоҥ үрдүгэ уһуна туох буолуохтаах дии? Эмиэ Соответствующий. бэйэҥ бэйэҥ уһуҥҥар бэйэҥ үчүгэйдик оҕускар сөп түбэһэр буолуохтаах буолаа дии. Оннук. А так ытыыта классическай ытыы батта дии. Да, классическай. Классическай ытыы. Үс тарбаҕынан тардан. Үс тарбаҕынан тардаан уонна сөҥүөҕэр, сэҥиэҕэр аҕалан тохтуугун. Ото хайда бары тыакка хөп диннээҕэ. Улгаан кэтэҕэр тирдии тардыххын. Былыргылар холобура маннык тутан ыталлар. Икки зачет Элбэхтэригэр тутан. суох, икки суох, Бу үһүс, манна муоһа кэтэллэр икки уонна очко, маннык элбэхтэрин төрдүс, тутан биир, бараннар. бэһис Элбэхтэригэр олбоххо буоллаҕына суох, биһилэхтээх алтыска буолаллар суох, дии. сэттискэ суох, Муос ахсыска, эбэтэр тирии тохсуска суох, эбэтэр онуска буоллаҕына биир. билигин оттон көмүһүнэн Үһүс иин оҥостоллор дии. зачетныйга Сүүтүк киирэргэ курдук. бэлэмнэнэбит. Сүүтүк курдуктаннар биһилэх курдук оҥостоннор ыталлар. Оннуттан биллэн турар тарбаҕын иин манна элбэхтик тахана дьукку барар буолаа дии. Сээнэ туохтаахтар. Напасник диэн. Тарбахха кэтиллэр. Аха. Специальный бар буолар. Иккис тыылара иккис нүөмэр уулларар, сэттис нүөмэр уулларар, алтыс нүөмэр уулларар. Иккис нүөмэр Агату Екатерина Сэрэгин, Колмогорова. Сэрэгин. Сэттис быта оҕунна, ааҕыллыбат. Бастакы ытыыга ааны табыахтааххыт, иккис ытыыга быны табыахтааххыт. Ити судьуйалар тэппиттэрин курдук. Саҕалаатыбыт. Биир киһи тап, икки эрэ киһи таптылар. Иккис алтыс. Иккис уонна алтыс. Иккис Екатерина Колмогорова, Агату уонна алтыс Ирина Лобашова биирдик таптылар. Бүлүү. Бүлүү. Хай бу иккис иккини улларды. Үһүс зачеткай Тыа хаһаайыстыбатын агропромышленнай государственный университетын команда. Бастакы олбоххо табыы суох. Олох атах аҕыйах киһи Иккискэ икки очко, үһүскэ биир, төрдүскэ бэһискэ суох, алтыска биир, сэттискэ ахсыска суох, тохсуска биир, онуска Катерина суох. Колмогорова диэн АГАТУ спортсменката. Төрдүс зачетныйга бэлэмнэнэбит. Эһиги тигитэр ветеран дьахталлар иккис бөлөхтөрө. Араската Эльвира Ефимовна бэттитер киһи да. Арба. Ол курдук кини 13 очко. 16 очкоттан 13 очкотун ыллаҕа дии. Уон үһүн табан. Ола уже ула диэн Бэлэммит. чүйкүрдүрү эмиэ. Кыра саҕалаатыбыт. Ок, онус нүөмэр көрдөр көрдөрүллэр эһиэхэ. Ок, ок. Онус нүөмэр тапта, онус нүөмэринэн буолар Наталья Соловьева, студенческий сомоҕо командаларын. Суох иккискэ киирдибит. Студенчество студеннар союзтарын сомоҕо командаларын Саҕаланна. спортсменката. Дьэрэ көрөбүт. Оккана. Ок, ок. Иккис тыылары бытта. Хайан олох ыһыллыы барда да хайатыт. Олох эмиэ аҕайах киһи тапта дии. Алтыс, сэттис, бэһис, биирдии. Биирдии. Үһүс. Бу ытыы Бу түмүгүнэн бу а бастакы бастакы туохха олбоххо итин үөһэтэр буола ааҕыллыбат дии. Дьэ, суох Суулан суулан иккискэ түһүөхтэ. суох Платформата улан үһүскэ 1, төрдүскэ суох, бэһискэ Үктэлгэ 1, турар алтыска үктэлиттэн хуллан 1, түөхтаах быта. сэттискэ, ахсыска, Үктэлгэ тохсуска өйөнөн табыы суох, турар эбэтэр онуска кырата 1. хамсаатаҕына иһин манна ааҕыллыбат. Сиири халты бардаҕына кырата хамсатан олох үктэлтэн түҥнэри тан түһэриэхтээх. Оччоҕуна биирдэ Бэһис табыллар. зачетнайга Ааҕыллар. бэлэмнэнэбит. Төрө бэһис хайыы Саҕалаатыбыт. хайыы ортолоотулар ытыыларын. Ветеран дьахталлар дьэрэ ол курдук этэн аһарбытым курдук 30 метрэ аталлар уонна 81-тэн хаҕалаан 1966 сыллаахха дылы төрөөбүттэр уонна күн сирин көрбүттэр киисэллэр. Иккиспитин ытабыт, бэлэммит, саҕалаатыбыт. Кини пока биирдэрэ таппыттара баалаата. Бастакы тыыларын оҥордулар. Иккистэрин билигин Окка, иккис нүөмэр. Холмогорова иккистээн иккиһин хайда. Екатерина Гату. Төрдүс иккиһин хайда. Мира зачет кэнниттэн Төрдүс табыы харыйа элбэх. Наталья Федорова Сунтаар. Очколары аҕабыт. Бастакы олбоххо табыы суох. Иккис олбоххо икки куобах. Үһүс олбоххо икки куобах. Төрдүс олбоххо икки. Бэһискэ биир. Иванова Евгения Алтыска биир. Кини. Сэттискэ биир. орто Ахсыска халыма. биир. Тохсуска табыы суох. Онуска икки очко. Дьэр бэһис серия кэнниттэн Евгения Иванова икки табыла иккитэ тапта. Кини иккитэ Ветеран хайаата. дьахталлар иккис Иккилии да тапта. группалара Онон алтыс араската зачетнай инники ытыыларга күөҥҥэ киирэллэр. диэн буолта. Бэлэмнэнэбит. Колмогорова Саҕаланна. Екатерина. Уонна Евгения Иванова үчүгүйдик иһэр. Дьэрэ алтыс серияларын таллар оп оп Иккис, үһүс, иккис үһүс сэттис, Бастакы ытыы тохсус түмүктэннэ. таптылар. Иккискэ киирэбит. Иккис стабильно тыланар Екатерина Холмогорова. Наар хулларар эбэтэр өссө иккитэ иккинин табан турар. Үһүс иккинаһын Евгения Иванова эмиэ. Орто халыма. Евгения Ивановаттан Бу результатын ытыы тупсарда түмүгүнэн дии Канада. бастакы олбоххо биир очко, иккис олбоххо биир очко, үһүс олбоххо икки очко, төрдүс олбох суох, бэһис суох, алтыс суох, сэттис биир, ахсыс суох, тохсус биир, онус олбох табыыта суох. Сэттис зачетнайга киирэбит. Дьэр олох эмиэ тыллары чугаһаата. Гынан баран Бэлэмнэннибит, мин саныахпар саҕалаатыбыт. көрдөххө бастакы миэстэлээх ол бастакы бөлөххө Эльвира Ефимовна иһитэр киһи Yok, пока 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 суох. көстүбэт. Пока көстүбэт. Окка, оккана, оккана, ок, ок. Оу, ырбай кыҥаан баран билигистирбиттэлэ Иккис оноҕос сыатааста. бэлэмнэнэр. Бириэмэтэ бүтээстэ. Үрбэ күндэ ис Саҕалаатыбыт. иһигэр патахына хайда аҕыллыа болот. Аалап. Гынал барды иккистыга үрбэ күндэ аҕыллы турар. Ок. Дьэрэ. Ким даҕаны улаханнык иккини түҥнөрүп бата. Эттис, үһүс, иккис, бастакы иккис, үһүс. Бастакы Сэттис икки, үһүс, үһүс. зачетнай ытыы түмүгүнэн очколары ааҕабыт. Бастакы Холмогорова олбоххо миһиммит табаһытар. биир, иккис олбоххо биир, үһүс олбоххо биир, төрдүс олбоххо суох, бэһис олбоххо суох, алтыс олбоххо биир, Сэттис олбоххо биир, ахсыс, тохсус, онус олбоххо табыы суох. Дьэ эмиэ хайдах Бүтэһик серия. Сыһыах оҕус ытыалаан буолла, сэттис серия, ол курдук. Аҕыйах Ахсыс киһи билиэн тапта дии, зачетнай аҥаардара дии. түмүктүүр ытыы. Дьэрэ, түмүктүүр Бэлэмнэнэбит ытыылара киирэллэр. саҕаланна. Билигин буоллаҕына, бу кэнниттэн кус саҕаланар да? Тииҥ. Ээ, кус. Кус. Оп, буну ытан кэбис. Кустааһын саҕаланна. Куобахтаан бүттүлэр. Төрдүс олбох Кустааһын аҕаланар, быны онон дьэ тапта. кэтэһэбит. Дьэ кус Төрдүс олбоҕу тииҥ туруоран элбэҕи быһаарар буолуохтаах. Тииҥ үстүөчкэ бар. Онно дьэ сөпкө туттубут киһи дьэ кыайыылаах аттыгар кыахтаах. Төрдүс нүөмэр Наталья Федорова Билигин иккис Ынтаартан сыыга бу биирдэ быны ытыахтаахтар. бу өттүн ытан кэбистэ ол иһин мишенин туруоран биэрэллэр оннуттан Бэлэмнэнэбит. туруоран бараннар Түмүктүүр ытыы. өссө ыталлар. Терэ. Иккис үс нүөмэрдэр. Иккис бөлөх ветеран Бастыы иккис дьахталлар үһүс ытыылара түмүктэннэ. Килиини. Эҕэрдэлээн биһиэхэйин. Иккилиини хаайдылар. Уонна Ол курдук билигин Дарбасова, очколарын аҕалхайын ахсыс түмүктүүр зачетка. Бастакы олбоххо биир, Колмогорова, иккис Иванова. олбоххо Дэ Иванова икки, уонна үһүс Колмогорова олбоххо арааһа икки очко, төмүн көрөбүнэн төрдүс олбоххо инники табыы күөҥҥэ суох, таҕыстар бэһискэ буолаахтыы. суох, алтыска биир, Онно олортон сэттискэ хороҕор олох да таппаттар, хороҕор биирдиилээн табыллар. биир, ахсыска Үчүгэй суох, тохсуска барыларыттан икки, чорбойор ытыыны уоннаттан онуска үчүгэй ытыыны мин ханыахпар биир. көрдөрдүлэр, бэлиэтэммиппинэн көрдөххө оттон Колмогорова Екатерина уонна Евгения Иванова үчүгэйдик ыттылар баһылаах. Билим Евгения дьахталлар Иванова орто уопсай халыма. ахсааннарын билиһиннэриэхпит. Дера. Иванова Евгения диирэ буолабын иһин. Билигин судьуйаны истэбит, ол дьиэдэ. Так, ол курдук, куобах көрүҥэр бэтэрээн дьахталларга 13 очколаах бастаан иһэр Ефимова Эльвира, Уопсай Киригэнниттэн түмүгүнэн. 11 очколаах Иванова Евгения, онтон аҕыстыы очколаах Егасова Светлана, Николаева Федора, Колмогорова Екатерина, онтон сэттэ очколаах Соловьева 10 хас диэтэ? Наталья, 12 диэтэ да. онтон алталыы Евгения очколаах Иванованда Абутова Анна, Лиханова Любовь, 10 очколаах Винокурова дьиэтэ. Марианна, онтон биэстии очколаах Эппитим курдук Лобашова Иванова Ирина, Евгения Захарова Анна, иккис бөлөххө кини онтон шөйдүк түөртүү тылаата. очколаах Уонна Петрова пока Татьяна, иккис Харитонова миэстэҕэ иһэр. Сардана, Федорова Онтон билигин Наталья, сотору кэминэн Сивцева Вероника, бастаан онтон үстүү очколаах Яковлева дьахталларга Саргылана, дьахталларга Дарбасова аҕаланыаҕа. Кэскил, Шарина Онтон Нина, кыргыттарга икки очколаах билигин Сыромятникова кус Мария, кус ытыыта Хотунина хаҕалана. Юлия Батта. уонна биир очколаах Куһут. Жиркова Дэрэ Людмила. куһутыы. Дэрэ Онтон курдук бэтэрээн эмиэ инник дьахталларбыт бэрээдэгинэн куобах таллар буллар. Бу түмүктүүр түмүктэннэ. бэрээдэктэрин. Билигин Бу. Бу бэрээдэктэринэн таллар. кус көрүҥэр Ол курдук биһиэхэттэн ыҥырыллаллар бастакы бөлөх дьахталлар. Дьэрэ, бастакы бөлөхтөр Сакаастаныылары киирэн Антоний баҕаластар Николаевичтан эмиэ Бастакы халгыы олбоххо ыҥырыллар. кини итиллээччитэ Яковлева ытар Пелагея Кэбээйи. Иванова Белы Иккис Эй, олбоххо Белолюбская ыҥырыллар Иванна дии. Павлова Айталина Аллараа Иванна Халыма. тыхта, онтукутун Үһүс оттон олбоххо үбүрүө малы ыҥырыллар күүс Уруһуй көмө буола, Виктория өйбүл Томпо. буола сүүрэр. Төрдүс олбоххо ыҥырыллар Этэн Борисова аһарбытын Виктория курдук Мэҥэ Хаҥалас. Анатолий Николаевич Бэһис Тимофеев олбоххо ыҥырыллар үтүөлээх тренер, Белолюбская окко. Иванна Үөһээ Бүлүү. Онуттан бу Алтыс олбоххо ыҥырыллар оҕонон Фомина ытыыга Дария тренердии сылдьар Чурапчы. Үөһээ Сэттис Бүлүү олбоххо хамаандатын ыҥырыллар өйүү үөрэтэ Аввакумова такайа Лидия Ленскэй. бэйэтин опытын Ахсыс атастаһа олбоххо сылдьар. Тимофеева Надежда Онтон дьэ Суоту. билигин көрөбүт Тохсус истэбит, олбоххо ол Унарова курдук Вероника Абый. кимнээх тахсаллар эбит. Онус олбоххо Рязанская Кимнээх Лидия бу Амма. билигин тахсаннар. Он Бэрээдэк биирис олбох уларыйбат, Сидорова билигин буоллаҕына Ньургустаана Горнай один. сыаллары уларыйар. Ол Он курдук иккис олбох кус Павлова кус Елена арыый куобахтан кыра Студенческий союз. уонна Уонна он очкотунан үс олбох хас биирдии Дьячковская кус икки Сардана очкону эбэр. Хаҥалас. Онон дьэ манна үчүгэйдик ыттахтарына эмиэ инники иһээччилэри ситэн ылыахтарын сөп. Барыта бэйэлэриттэн тутулуктаах. Көрөбүт, бары эдэр кыргыттар көрүөххэ наһаа интэриэһинэй, сахалыы таҥастаах эдэр кыргыттар тахсаннар дьэ оҕунан үөрүйэхтик туттаннар Кус көрүҥэр пробнай ыталлара ытыы диэн көрдөххө суох. хайдах эрэ үчүгэй Хараазаан кэрэхсэбиллээх тутатына көстүү. аҕыс серия зачетка барабыт. Кыратык кэтэһин. Бэлэммит, судьялар, саҕалаатыбыт. Бастакы зачетнай ыты кус. Ити көрөргө курдук баарыҥҥы түмүктэри көрдөрөн аһардыбыт. Ол курдук. Куска пробный диэн хоһ. Сразу талла. Сразу зачет барда. Эми аҕыс серия. Аҕыс серия да? Аҕыс серия. Бэс бэһис эрэ. Спортсмен тапта бастакы тыытын бэһис кини Белолюбскай Иванна Үөһэ Бүлүү. Көрөбүт истэбит. Дера бэһис нүөмэрдээх кыттааччы бастакын табар. Ол ахсыс 11 Дьэрэ, бастакы серияҕа бэһис биир очколаах, икки очколаах, ахсыс икки очколаах уонна 11-ис икки очколаах. Ахсыс, ахсыс буолла Нам улууһуттан Катарина Колесова, 11-ис, Милатым, ахсыс Надежда Тимофеева эбит. Тимофеевтар хөлөөннөр да. Уонна 11-ис Сидорова Ньургустаана, бу бөлөх лидердэрэ буолла дии. Ньургустаана Сидорова, Надежда Тимофеева. Надежда Тимофеева, Кристина Тимофеева бииргэ төрөөбүт балтыта. Классическай оҕунан ытыыга маастарга кандидат. Киденчэ ыллах төрүөх. 12 13 суох. Билигин Хотугулуу Илиҥҥи федеральнай университет студентката. Ахсыс олбоххо турар Тимофеева Надежда. Ахсыс олбоххо дьэ биһиги туттар Кристина Тимофеева балта. Оп, оп, оп. Дьэрэнэ, икки серияны иһин элбэх киһи тахта, Ити табаллар санама. Бар Дьяконова Пелагея Кэбээйиттэн тапта. Түспэтэ быһалаах. Түспэтэ. Олбох үрдүгэр охтубут куһа иннигинэн. Ааҕыллыбат. Үһүс нүөмэр уһулларда. Үһүс нүөмэр Урдых Виктория. Алтыс нүөмэр уһулларда. Дария Фомина. Дьэ иккис ытыыга иккини табыылаах пока ким да суох. Бары биирдии табыылаахтар. Сорохтор олох отой да таппатах тааччылар эмиэ бааллар. Эппиппит курдук 13 киһи ыта сылдьар. Ытыылара арый элбэх бу сырыыга. Иккис ытыы түмүгүнэн очколар бастакы олбоххо Суох, иккис олбоххо суох, үһүскэ биир, иккискэ, төрдүскэ суох, бэһискэ суох, алтыска биир, сэттискэ, ахсыска суох, тохсуска биир, онуска 11-искэ, 12-искэ, 13-үскэ табыы суох. Сыал аччаан биирдитэ инэрэ табаллар. Үһүс зачетныйга киирэбит, Аҥардара бэлэммит, кинэрэ Олоҕор олохто кыра аҥаардара табар, көрдөххө. Кус усанан ыарахан мишень буолар. Кини хаптаҕай курдук олох курдук буолбатах. Бу ким да суох. Бу Эмиэ олбоххо тапта. Олбоххо таптыы. Опка да 13 эрэ нүөмэрдээх. Быһырыыга улуурда. Бастыҥ Хаҥалас улууһуттан Сардаана Дисковская. 13. Онно пока ким да таба илик. Дьэ иккис тылларын көрөбүт. Ол үһүс нүөмэр уулларар. Виктория Рудых баарынан биир уулларбыта. Хада. Икки тыы түмүгүнэн үһүс нүөмэр биир очко, эй, биир кол булларар. Үһүс зачетнай ытыы түмүктэннэ. Онно 13 биир очко. Студеннар оноҕостору хомуйаллар. Сардаана Дьячковская уонна Рудых Виктория тапталар быһырыыга. Түмүгүн ааҕабыт. Быһырыыга. Бастакы анонс олбоххо Хоох, иккискэ. Хоох. Хоох, үһүскэ, биир, төрдүскэ, бэһискэ, алтыска, сэттискэ, ахсыска, тохсуска, онуска, 11-искэ, 12-искэ табыы, суох, 13-үскэ биир кус. Дьэрэ. Тыҥааһыннаах ытыы хааланар, халҕанар, ол курдук Төрдүс куска. зачетнайга Табыы отой бэлэмнэнэбит. аҕыйаата диэххэ наада. Ким да иккини таба илик. Саҕалаатыбыт. Оннуттан ол курдук бу үһүс серияҕа олохтоҕуна икки эрэ киһи тапта. Ол бэһис нүөмэр түннэритта. Ол үһүс нүөмэр түннэритта. Виктория товар тумпаттан. Бастакы ытыыбыт манан түмүктэннэ. Виктория Белолипская Иккис Иванна ытыыга үөһэ киирэбит. Бүлүүттэн табылах. Бэлэммит. Пелагея уонна Дьяконова. Кэбээйи. Кэбээйи. Саҕаланна. Эмиэ үс эрэ киһи. Дьэ, Киситиллим. кистилэрин көрөбүт. Дьэ, ким таптахтарына сенсация буолар. Оккана бэһис. Бэһискэ страйк. О, Бастакыга страйк. бастакыга страйк. Тоҕо үчүгэй. Дьэ бу кэбээйилэр бу олох кэлин билиннилэрэ. Да. Сонун эрдэ улаханнык ыппаттар этэ, бу быйыл эрэ кэлэннэр. Төрдүс зачетнай түмүктэннэ. Табыы арый Быйыл элбэх. кэлэннэр дьэ бу Ол үчүгэй курдук, баайы ытыылары бастакы көрдөрөн эрэллэр. олбоххо икки кус. Икки куһу Дьэ, табар дьэ бастакы олбоххо икки Иккис Пелагея олбоххо Дьяконова табыы Кэбээйиттэн икки суох, ко үһүс олбоххо икки кобаҕа Рудых Виктория биир Пелагея кус, Томпоттон Дьяконова хайда төрдүс олбоххо суох, бэһискэ бэһис олбоххо икки кус, Белолюбская Иванна Иванна эмиэ алтыс страйк. олбоххо биир, сэттискэ, ахсыска, тохсуска табыы суох, онуска биир кус, 11-искэ биир кус, 12-искэ, 13-үскэ табыы суох. Дьэ маннаттан Бэһис этэргэ дылы зачетнайга иккини таптаххына очкон быдан элбэх бэлэмнэнэбит. тахар буолаа диэбит да. Элбээн тахсар Түөрт буолар. очкону Түөрт аайа. куобаҕа таппыт курдук Түөрт буолаҕын. куобаҕа таппыт курдук буолаҕын ол иһин дьэ олох Онон биир биир хас куһун биирдии быччыҥын барыта күүрэр өйүҥ санаан үлэлиир буолла а оннук. Ол иһин ити мэйииҥ хас куобахха биирдии хаалан клетката баран бу куска хитэн кэлиэххэйин. Тииҥҥэ буоллаҕына вообще үс түөрт очконнан бараҕын. Онон дьэ табыахха эрэ наада. Бастакы ытыы Биирдии табыы олох элбэх түмүктэннэ. тугу быһаарар. Иккис Очкоҕун ытыы эбэр саҕаланна. быһырыыга биир эрэ 12 эрэ нүмердээх тапта бастакы тыытын. Ол курдук Елена Павлова студеннар союзтарын О, командатын. ахсыска баар, алтыска баар. О, Бастакы. бастакыга Бу Пелагея Пелагея куһаҕан оҥостук ытыалыйда. олох молодец. Бу бөлөххө Бэһис эмиэ серия маннык түмүктэннэ. көрдөххө, урут спортсменныы сылдьыбыт манна бу Бэһис Фомина серия Дарьева, түмүгүнэн кини Чурапчытааҕы спортшкола выпускницата, судьяларын очкону ааҕабыт. эмиэ Бастакы олбоххо биир, Павел иккискэ Михайлович табыы Тарасовка суох, дьарыктаммыта. үһүскэ суох, төрдүскэ суох, бэһискэ 1996 биир, сыллаахха Дети Азии алтыска кыттыбыта, биир, Кыттыыга. кыттыыны ылбыта. сэттискэ Окко да. суох, Окко. ахсыска Оҕунан ытыга, онно бу билигин биир, кэлэн ветераннарга эмиэ тохсуска кэлин сылларга бу суох, онуска суох, төрүт оҕунан, традиционно уон оҕунан биирискэ суох, уон дьарыктанан иккискэ билигин дьон бу биир, күрэхтэһиилэргэ уон ситиһиилээхтик үһүскэ кытта сылдьар. табыы суох. Кэнники бириэмэҕэ Чурапчы сборнай хамаандатыгар олох биир сүрүн спортсменката Алтыс буолар. зачетнайга бэлэмнэнэбит. Иванна Саҕалаабыт. Белолюбскаяны көрдөрөллөр, бу исполнительный директорбыт республика, республика федерациятын Төрүт оҕунан ытыы федерациятын толорооччу директора да. Диэн Үөһээ Бүлүү хамаандатыттан ытар. Оккада. Бэһискэ Бэһис Белолюбская тапта. Нөртан кэбистэ шоҕай. Дьэ куобаҕар олох маҕан үчүгэйдик табыллыбатаҕа да. Бастакы түмүктэннэ, иккис ытыыга киирэбит. Куобаҕар дьэ табатлаан эрэр. Маҕан таппатах куобахтарын куһунан толорон син. Онно дьэ тииҥ хаалар дьэ. Онно тииҥ хаалар. Ол, ол. Так, Борисова Виктория тапта. Алтыс иккини хайды. Киси тыытынан. Алтыска Дария Фомина дьэ. Фомина Дария. Дьэ, аһаллы курдук буолана. Алтыс серия түмүктэннэ. Алтыс серия түмүгэр, алтыс серияҕа Дария Фомина Чурапчы улууһуттан икки мишенин тапта. Дьахталларга бастакы бөлөхтөргө. Онтон Алтыс серия түмүгүнэн бастакы Дергеллы иккис олбоххо табыы суох, үһүс олбоххо ытыалаан били биир очко, сыалын булан эрдэҕэ төрдүс олбоххо биир очко, бэһис олбоххо биир очко, алтыс олбоххо икки очко, сэттис, ахсыс, тохсус олбоххо табыы суох, онус олбоххо биир очко, уон биирис олбоххо табыы суох, уон иккис олбоххо биир очко, уон Бастакы үһүс тылларга олбоххо улаханнык табыы сыыһар суох. буоллахтарына билиин дьэһин үксүлэрэ Сэттис табар буоллулар, уонна сөт иккилиитэ хул иккили мишени хулларар, Сэттис иккили куһу серияҕа табар бэлэмнэнэбит. кэрэҥ ардар баар буолан иһэллэр, онон да Саҕалаатыбыт. хоннохторун анна аһыллан эрэр быһыылаах. Оннуттан сылларын булан дьэ илиитигэр тахтара барар буолан эрэр. Онон дьэ билигин даҕаны күрэхтэһиибит тыҥааһынынан иһэр, күүһүрэн иһэр. Эмиэ ол Бастакы балаһыанньатын ытыы тупсарда. түмүктэннэ, иккис ытыыга Билигин киирэбит. иккиэн хайдаан олох Бэлэммит. тупсарда. Саҕалаатыбыт. Холбоһуктара. Дьэ бастакы нүөмэр кимий бу? Пелагея Дьяконова икки мишенин уонна Дария Фоминаабыт эмиэ икки мишенин. Сэттис серия ытыыта Уонна уон иккис түмүктэннэ. нүөмэр иккис икки Ол мишеннэрин курдук кус табаннар балаһынньаларын өссө очкону тупсаран элбэҕи биэрэллэр. быһаарар. Уонна түөттүү очкону суруналлар буоллаҕа. Судьуйалары кытары ааҕабыт. Дьэрэ Сэттис серия түмүгүнэн бастакы олбоххо икки, иккис олбоххо табыы суох, үһүскэ суох, төрдүскэ, бэһискэ табыы суох, алтыска икки икки табыы очко, сэттискэ, алтыскайдан курдук ахсыска, алтыс олбоххо тохсуска, онуска, Фомина уон Дария биирискэ табыы суох, балаһынньата уон олох той иккискэ тупсарда баалаах. икки кус, уон үһүскэ табыы Иккитэ суох. иккитэ уларда баалаах дии. Бүтэһик Дария быһаарыылаах оннуттан Ахсыс сериялары киирэллэр. Дьахталларга бастакы очко бөлөххө бинен куска араската инники көҥҥө тахсарын оҥоһунна баалаах. Дьэ билигин бүтэһик ытыы үрдээх быһаарыны быһаарылаах буолар бэлэммит оннуттан биллэн турар саҕалаатыбыт. очко бинэргэ түгэн кыл мүччү түгэнэ буолар дьэрэ. Кыл мүччү түгэн кимиэхэ үчүгэй буолар. Оп кана Фомина Дария сыыспат. Онон кырдьык араската бу ытыы лидеринэн буолла. Дария олох Бу бөлөххө. үчүгэй форматыгар формалаах Бастакы кэлбит ытыы күрэхтэһиигэ. түмүктэннэ, аны билигин түмүктүүр ытыы, бүтэһик ытыы. Дьэрэ кини хаайара. Сидорова Ньургустаана бу Саҕаланна. Бу өттүтүгэр бар куһу. кыайан бу куска аһыллыбата. 11 сыл боххо. Ол бэһис нүөмэр. Дьяконова эмиэ бар. Бэһис нүөмэр иккини хулларда. Белолюбская Иванна. Дьахталларга Молодец, бастакы Иванна. бөлөх Иванна буоллаҕына куһу эмиэ иккити ытыыга иккини хулларда баалаах дии. түмүктээтэ. Эҕэрдэлээн биһиэхэйин. Уонна Билигин билигин Дьэрэ. түмүктэри кэтэһэбит. Уонна иккис ахсыс болох тахсар дии. ытыы Иккис түмүгүн бөлөххө баарын бастакы олбоххо лидердэринэн биир, иккис олбоххо Мария Федорова табыы буолла да. суох, үһүскэ суох, төрдүскэ суох, бэһис олбох Федорова икки кус, Марфа буолбута алтыска маҕан биир кус, хас 11 сэттискэ куобахтаата. табыы суох, Дьокуускай куораттан ахсыс олбоххо биир кус, тохсус олбоххо табыы суох, онус олбоххо табыы суох, уон биирис олбоххо биир кус, уон иккис олбоххо биир кус, уон үһүс олбоххо табыы суох. Бу курдук дьахталларга бастакы бөлөх Куһу түмүктээтэ. Билигин уопсай түмүгү Куобах, иһитиннэрэбит. куобах кэнниттэн ветеран дьахталларга Эльвира Ефимова 10 очколаах бастаан иһэр, Евгения Иванова Орто Халыматтан 11 очколаах, Светлана Егасова Тааттаттан 8 Так, очколаах, кус ытыытыгар Федора Николаева 8 очколаах Дьяконова Горнайтан, Пелагея 12 Екатерина очколаах, Колмогорова 8 Павлова очколаах, Айталина Агатух Хоро хамаандата, Рудых Наталья Виктория Соловьева 8 очколаах, студеннар Борисова холбоһуктара Виктория 7 2 очколаах, очколаах, Анна Белолюбская Абутова Иванна Кэбээйи 6 12 очколаах, очколаах, Любовь Лиханова Фомина Хаҥалас Дария 16 6 очколаах, очколаах, Марьяна Аввакумова Винокурова Лидия Өлөөнтөн 6 Хоро очколаах, Ирина Лобашова Тимофеева Бүлүү Надежда 5 6 очколаах, очколаах, Анна Захарова 5 очколаах. Унарова Вероника 2 очколаах, Ити ветераннар Рязанская бастакы Лидия бөлөхтөр. 4 очколаах, Сидорова Нюргустана 6 очколаах, Павлова Елена 10 очколаах, уонна Мешковская Сардана 2 очколаах кус ытыытын түмүктээтилэр. Билигин иккис бөлөх дьахталлар. Бастакы олбоххо ыҥырыллар. Дьэрэ иккис бөлөххө Горохова төрү Евгения көрөбүт, ол Мирнэй. курдук 11 очколаах Марфа Иккис Федорова олбох. иһэр эбит уонна Львова Клара Алена Спиридонова Агату. Бүлүүттэн Үһүс 11 олбох. очколаахтаахтар, кинилэр Бережнова куобах Надежда атыытын Орто түмүгүнэн бу Халыма. инники күөҥҥэ Төрдүс иһэллэр, олбох. билигин кинилэр Афанасьева Анастасия куһуталлар, Сунтаар. онон дьэ Бэһис олбох. бу икки Абрамова Полина лидердэр Муома. оттон эмиэ Алтыс илин олбох. кэлин түсүһэн Федорова буолуохтаахтар. Марфа Кинилэр Дьокуускай куорат. кэнниттэн Мария Федорова Сэттис олбох. Усалтантан иһэр 9 очколаах Спиридонова эмиэ Клара Бүлүү. Бу 9 Ахсыс олбох. очколаахтар Мария Колесова Степанова Катарина өлөөнтөн Нам. эмиэ киирэр, кини оттон Тохсус олбох. төһө Агеева чөйдүүталларыттан Арина бу Ньурба. түөрт Онус олбох. лидертэн Степанова лидер Уруйдаана төһө Өймөкөөн. чөйдүүтарыттан дэ билигин 11 тутулуктаах олбох. буолуо. Федорова Мария Уус Алдан. 12 Онтон олбох. бастакы Потапова бөлөх Саргылана көө Үөһээ буоллаҕына Дьааҥы. хаамай элбэх 13 очколаах олбох. Соркомова Валентина Горнай спортсменканан иккис таҕыста хамаандата. эпиппит Уонна курдук 14 олбох. Дария Степанова Мария Фомина Өлөөн улууһа. Фомина Дария кини буоллаҕына Пробная ХО аҕыс серия 16 зачетка очкону табыт ылла иккис бу бөлөх дьахталлар. куһутыыга. Уоннаттан куһутыыга 16 очкону ылан инники күөҥҥэ күөрэйэн таххар. Уонна билигин кини кэнниттэн 12 очколаах Пелагея Дьяконова уонна Иванна Беллюбская Үөһээ Бүлүү улууһа. Пелагея буоллаҕына Дьяконова Кэбээйи улууһа 12 очколаахтар. 12 очколаахтар Так, оннуттан пробнай диэн суох. кинилэр билигин Судьялар инники бэлэмнэр да? күҥҥэ уоннаттан иккис бөлөх хайдала Аҕыс ыталларыттан серия зачетка табыт. тутулуктаах буолуоҕа дьэрэ. Эпипи бурдук кусукуһу тыыга холонуу уһуох, онон тутатына зачетка ытыы Бастакы саҕаланар. зачетнай сериябыт саҕаланна. Дьэрэ. Хайда биир эрэ эк икки 12 уонна 14 нүөмэр. Кэтэһэбит, Саргылаана кэтэһэбит. Потапова Дьааҥыттан уонна Мария Степанова Өлөөнтөн бастакы тыыларын табаллар. Так, бастакы серия иккис зачетнай ноҕо. Дьэрэ, кыргыттар киристэрин тардаллар, кыра харахтарынан кыҥыыллар. Оук! Олбоҕу үрдүгэр түһэрэллэр. Так, бастакы сериябыт түмүктэннэ. Дьэрэ, ол курдук иккис Так, бөлөххө ол киирбит курдук бастакы кыргыттары олбоххо кус суох, билиһиннэрэбит. Кинилэр иккискэ оттон оһох, бастакы үһүскэ оһох, төрдүскэ олбоххо оһох, Евгения бэһискэ Горохова оһох, Мирнэй, алтыска, Алена алтыска Львова биир кус, Тыа сирин сэттискэ биир кус, государственнай ахсыс суох, агропромышленнай тохсус суох, университетын онус суох, 11 оһох, агропромышленнай он техническэй иккис, университетын командата иккис биир кус, олбоххо Алена Львова диэн, уон Надежда үһүс, Бережнева Орто оһох, Халыма үһүс уон олбоххо, төрдүс олбох, биир Анастасия кус. Афанасьева Сунтаар Бастакы төрдүс серия, олбоххо, Аполлина Абрамова эрэ иккис Муома зачетка ти. бэһис олбоххо, Марфа Федорова быттан баара эбитэн бурдук баарыҥҥы куобаҕы түмүгүнэн лидергэ сылдьар. Иккис зачетнай ти. Марфа Федорова Саҕалаатыбыт. Алтыс олбоххо сылдьар. Дьэрэ, ытыыларын көрөбүт. Иккис Представителлэр баласта кэнниэр тахсан биэрдибит. Серия Онно сэттискэ Клара Спиридонова Бүлүүттэн, сэттис олбоххо баар Катарина Колесова олбоххо ок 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 Быарыыга үһүс, төрдүс, бэһис, алтыс Иккис оноҕос. Уонна 13, 11-ис нүөмэрдээх олбоххо турар спортсменнар табаллар. Дьарана алтыс нүөмэр балаһыанньатын тупсарар. Ол курдук бэһис нүөмэр эмиэ алтыс бэһис нүөмэр кимнээҕий? Алтыс бэһис Так, иккис нүөмэрдээх сериябыт түмүктэннэ. Так, Федорова Марпа Дьокуускай уонна бастакы Полина олбоххо Абрамова Табыы Хоп, иккилиини иккискэ буллараллар, Хоп, иккилии үһүскэ, олбохторун, иккилии кустарын үһүскэ, ууллараллар, уоннаттан биир кус, балаһыанньаларын төрдүскэ, тупсараллар, төрдүү биир очкону кус, уруналлар. бэһискэ, икки кус, алтыска, икки кус, сэттис суох, ахсыс суох, тохсус суох, онус суох, 11-ис, Дьэрэ, бас биир кус, 12 суох, 13 биир кус, 14-үс биир кус. Иккис сериябыт түмүктэннэ. Иккис серия Үһүс түмүгүнэн оттон зачетная серия. бэһис алтыс нүөмэрдэр иккиэн иккилии кустарын ууллараллар. Полина Абрамова, Үһүс зачетка тыын Муома аҕаланна. уонна Марфа Федорова, Дьокуускай. Марфа Федоровна көрдөрөллөр оп канал. Марфа Федорова ылан мишенин тоҕутан кэбиһэр. Дьэрэ билигин икки Тохтоотуна. Кэтэһэбит. Кэтэһэбит. Ким эрэ Төрдүс алҕас олбох. Бу мишенин охторон бистэ. Хоҕас Онон төттөрү туруорабыт. Атын мишеннэрин кэһэллэр. Дьэрэ үһүс Онон серия иккис оноҕоһо. Онно Аҕаланна. Сүүрэр-көтөр уолаттар таһааран, судьуйалар таһааран туруоран биэрэллэр. Дьэрэ, Марфа Федорова кыҥыыр. Уу! Сыһытан кэбистэ. Чуть-чуть. Чуть-чуть да. Так, үс сериябыт түмүктэннэ. Сыа халтатан кэбистэ. Онон Бастакыга хоп, биирдии иккискэ хоп, иккилии үһүскэ табыылаах соп, ким да суох. төрдүскэ соп, Бэһис, бэһискэ алтыс, сэттис, ахсыс, тохсус, биир кус, онус, 11-ис алтыска биир кус, уонна 14-үс нүөмэрдэр сэттискэ биирдии табыылаахтар. биир кус, Иккилии очкону уһуналлар. Ахсыска биир кус, тохсуска биир кус, онуска биир кус, 11 биир кус, 12 хоп, 13 соп, 14-үс биир кус. Үһүс сериябыт түмүктэннэ. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр олох сытыырхайан иһэр Төрдүс зачетка ытыыбыт. тыын. Бу кэнниттэн дьэ кыргыттарга оттон тииҥ хаалар. Тииҥҥэ дьэ ыталларыттан элбэх дьылҕа быһаарыллара буолуо оттон команда очкота. Онон дьэ ол гына алтыс нүөмэр эмиэ туох да мөккүөрэ суох сыалын тоҕутан кэбиһэр. Уонна ахсыс нүөмэр табар, 11-ис табар. Ахсыс нүөмэринэн ытта Катарина Колесовата турар Намылуһуттан уонна 11-ис нүөмэр Так, иккис Мария оноҕоско Федорова киирэбит. Уус Алдан. Мария Убастабыллаах Федорова эмиэ агеннар, куһаҕан баҕаста сигнала суох полеҕа сүүрэн кииримэһин. куһаҕана суох дыкыта сылдьар. Агеннар, Уус судьуйа Алдантан көҥүллээтэнэ Мария биирдэ киирэҕит. Федорова ол иккитин уулларда. Иккис ыытыгар. Дьэрэ, бу ыһырыыга икки мишени Уус Алдантан Дьэ киирдибит. Мария Федорова Так, он төрдүс биирис сериябыт олбоххо түмүктэннэ. икки Бастакы олбоххо табыы куһун хоп, суулларан эмиэ очкотун лаппа эбэр, ол курдук түөрт очкону иккис уһурунар. олбоххо Уонна дьэ биир кус. Үһүскэ хоох, төрдүскэ хоох, Кэнники бэһискэ биир, ытыыларыттан инники ытыылаатаҕыттан алтыска биир кус, инники күөҥҥэ сэттискэ хоох, күөрэйэн тахсан. Онон ахсыска кэтэһэбит, биир кус, көрөбүт, истэбит, ыалдьабыт. тохсуска хоох, онуска хоох, уон Уу биирискэ диэн икки кус, маннаттан сыыһа уон тахтарна иккис суох, уон үһүс суох, уон тренердэр, төрдүс хоох. уон үлэһиттэр, Дьэ, тэрийээччилэр ыйыыбыт көрөннөр ортотун аастыбыт. Бэһис зачетнай серия киирэбит. Истибиккэ курдук бэһис сериялара хаҕаланар, Бэһис оннуттан зачетнай эти. Халлааммыт тыала олох үтэн хаалла эмискэ баҕайы кырдык тыалыран иһэн. Уонна хайдах эрэ итии баҕайы буолла. Онтон халлаан син биир дьайар буолуохтаах тааччыларга. Тоҕо диэтэххэ оттон тиритэҕин, Иккис көлөһүннэрэҕин, оһоҕоспут өссө бэйэҥ долгуйаҕын. Дьэ эрэ, бу ыарыыга алтыс нүөмэр бастакы тыытын таппата Марфа Федорова. Оккана ахсыс нүөмэр. Ахсыс нүөмэр. Ахсыс нүөмэр иккини Так, дьэ, тоҕутан кэбиһэр бэһис сериябыт түмүктэннэ. Катарина Колесова. Ол курдук бастакы олбоххо табыы хоох, иккискэ хоох, үһүскэ хоох, төрдүскэ хоох, бэһискэ биир кус, алтыска хоох, сэттискэ биир кус, Быһырыыга дьэ Марфа Федорова сэттискэ биир кус, тоҕо эрэ ахсыска саата тыалаан кэбистэ. икки кус, Онон кэннигэр тохсуска иккэридэн биир кус, иһээччилэргэ онус шанс биэрэр буолар. биир кус, уон биирис биир кус, Кинилэргэ уон түгэн иккис биэрэр. суох, уон Тупсарбыт, тупсаран биэрэллэр. Так, Дьэ, алтыс ытыы. Бу кэнтэн аҕалаатыбыт. Эттис ахсыс ырытыы хаалар, онон дьэ спортсменнарга Алтыс тыҥааһыннаах зачеткаты. түгэн хаҕаланар. Ол алтыс быһыыга эмиэ мөккүөр тапта. Бэһис, алтыс, он биирис, он, он төрдүс Иккис оноҕоспут. Түөрт эргиэ тапта. Бэһискэ буоллаҕына Полина Абрамова Муомалыттан. Бу эмиэ бу бөлөх биир эмиэ лидера. Кыл мүччү эмиэ бэһис Дьэ, нүөмэр кыргыттарбыт бэһис нүөмэр түмүктээтилэр Полина алтыс Абрамова серияларын. кыл мүччү эмиэ иккис Бастакы олбоххо таппата. Ол гынан кус баран он биирис иккис олбоххо Мария Федорова Уус Алдантан икки боло биир икки кус, куһуҥулларан үһүскэ хоох, төрдүскэ хоох, балаһыанньатын тупсарар бэһискэ биир, курдук алтыска биир, Мария Федорова Уус Алдантан сэттискэ баарын эмэ куһаҕан биир оһохтууталаабыта кус, бастакы ахсыска куобахха бастакы биир кус, бөлөххө тохсус суох, онус куобаҕы суох, тыыга эмиэ куһаҕан уон биирис оһохтууталаабыта икки кус, онон дьэ уон иккискэ хоох, уон билигин үһүскэ иккини хоох, иккини уон уһулларан төрдүскэ биир кус. өссө инники күөҥҥэ тахсарга дьулуһар иккини икки куобаҕа уһуллар дьэ Икки хайаларын серия билигин хаалла, икки серия сэттис түмүгүнэн дьэ зачетнай серия хайаларын инники күөҥҥэ ойон тахсар эбитий аҕалаатыбыт. анараа бөлөххөттөн 16 очколаах Фомина Дария олох инники күөрэйэн таххан иһэр оо дьэ хайдах эрэ ити халлааммыт итийэн тыалбыт суох буолан хаалла диэбиппэр Иккис оноҕоспутун ытабыт. спортсменнар ону билбит курдук ытыылары хайдах эрэ ыппаан биэрдэ аҕыйах киһи тапта биирдиини инники күөҥҥэ сылдьааччыларбыт тоҕо эрэ таппатылар ити ок Кииримэ. Оккана он төрдүс нүөмэр Убаастабыллаах агеннар өссө Мария биирдэ этэбин, Степанова звуковой сигнал тыаһаатаҕына киирдэ икки киирэҕит. куһун уулларар. Ытан бүттэхтэринэ даҕаны Онно киирэн бара очко турума. эбинэр. Так, бастакы олбоххо. Биир. Бастакы олбоххо биир очко уһуруллар. Биир кус, обетер икки Бастакы очколаах. олбоххо биир кус. Иккис олбох. Биир кус. Үһүс олбох. Биир кус. Төрдүскэ хоох. Бэһискэ. Бэһискэ, Биир кус. бэһис, бэһис, Алтыска. Полина Хоох. Абрамова биир Сэттис соох. табыылаах. Ахсыс. Биир кус. Марфа Федорова Тохсус дьэ, соох. Шомай Онус дигиһин соох. тоҕор Уон биирис. Икки бүтэһик Биир кус. ытыыларыгар Уон биири иккис. таппата. Биир кус. Ыһыллан Уон хаалла үһүс быһыылаах. соох. 14-үс. Икки кус. Дьэ, бүтэһик зачетнай серия. Дьэ, бүтэһик Дьахталларга иккис бөлөх. ытыы элбэҕи быһаарар буолуохтаах. Бу кэннэ кыргыттар бэлэмнэнин бастакы бөлөх. Дьэ, бу кэнниттэн кыргыттарбыт эмиэ илин-кэлин ытыылыыллар, Дьэ, бүтэһик илин-кэлин зачетнай серия. түсүһэллэр. Ким Аҕалаабыт. кыра харатахтааҕын бэргэн ытыылааҕын бэлиэтиэхтэрэ. Оу! Дьэ, Марфа Федорова тоҕоро быһырыыга эмиэ. Быһырыыга биир эрэ киһи тапта. Бастакы тыытын. Хэттис нүөмэр. Бүтэһик Хэттис оноҕоспун нүөмэринэн Клара Спиридонова кэтэһэбит Бүлүү судьуйаны. улууһуттан. Уонна ким даҕаны бастакы ытыытын таппата. Оҕотох буолар. Онон дьэ билини кистытын табыан наада. Спиридонова. Оччоҕуна дьэ балаһыанньатын тупсарыан эппит. Оо! Эппэтэҕэ диэбиккэ диэри эттис нүөмэрдээх Клара Спиридонова икки куһун түҥнэрдэ атыылаан кэбистэ. Дьэ, дьахталларбыт ытыыларын түмүктээтилэр. Дьэрэ уоннаттан Иккис билигин бөлөхпүт. түмүк тахсарын күүтэбит Так, ол уонна курдук бастакы бастакы олбоххо табыы хоох. Иккис олбох. Биир кус, үһүскэ хоох, төрдүскэ хоох, бэһискэ хоох, алтыска хоох, сэттискэ икки кус. Ахсыс олбох, хоох, тохсуска хоох, онуска хоох, 11-ис олбох. Биир кус, 12 суох, 13 суох, 14 суох. Дьэ, иккис бөлөх дьахталлар ытыыларын түмүктээтилэр. Билигин уопсай ахсааны билиһиннэриэхпит. Кус кэннэ икки бөлөх дьахталларга. Дьэлэ. Ол курдук икки бөлөх түмүгүнэн билигин истиэхпит. Алексей Дьэ, икки Ноев бөлөх судьуйа. кэннэ Икки бөлөхтөн 18 очколаах инники күөҥҥэ таҕыста Уус Алдантан Федорова Мария. Федорова Кини Мария кэнниттэн 16 очколаах Фомина Дария Чурапчы, онтон 14 очколаах Абрамова Полина, Степанова Мария. Так, Халхы Абрамова 12 очколаах Степанова. Дьяконова Пелагея, Белолюбская Иванна, Федорова Марфа, Спиридонова Клара, Колесова Катарина, онтон 10 очколаах Павлова Елена, 6 очколаах Дьэ, көкүндүгү Гурьева көрөшнө Виктория, истибики курдук, Кремлева ол Алена, курдук судьуйа Тимофеева Алексей Ольга. Ноев Так, биллэрбитинэн билигин алталыы 19 очколаах очколаах дьэ инники күөҥҥэ Тимофеева Надежда, кус Сидорова түмүгүнэн Ньургустаана, Федорова онтон Мария 5 Уус очколаах Алдантан тахсар. Дьэ, онон Федорова Рязанская Мария Лидия, эппитин курдук Бережнова бүтэһигэр Надежда, хомуллан ытыылаан Агеева икки Аина, кустарын, Степанова иккилии кустары Уруйдана, табыылаан билигин Потапова инники күөҥҥэ Саргылана, ойон таҕыста. Кини кэнниттэн Саргомова Валентина, 16 онтон очколаах иккили очколаах Фомина Борисова Виктория, Дария Чурапчулууһа Унарова Вероника, кини эмиэ Дьячковская оттон Сардана, усуйанан Горохова бэккэ тылаабыта. Евгения, Иккис бу кустары Афанасьева тыллырга Анастасия, онуттан уонна 14 Павлова очколаах Айталина, Абрамова Авакумова Лидия, хомойуох иһин кустара хоһу. Полина Дьэ, Муомуруйуттан билигин иһэр кыргыттар уонна бастакы Степанова бөлөх кус ытааһыҥҥа Степанова ыҥырабыт. 12 очколаах иһэр эбит. Степанова Мария Так, 14 бастакы олбоххо очколаах. ыҥырыллар. Уонна 12 очколаах Филиппова Светлана Дьяконова Кэбээйи. Пелагея, Иккис олбоххо ыҥырыллар. Федорова Марфа баар. Вырдылина Оксана. Аллара Халыма. Онон дьэ билигин Үһүс сотору олбоххо ыҥырыллар түмүктэри көрүөхпүт. Дарбасова Дженнифер Томпо. Ус түмүгүнэн Төрдүс кимнээх олбоххо инники ыҥырыллар күөҥҥэ Спиридонова Мария Мэҥэ күрээн Хаҥалас. тахсыбыттарын Бэһис хайаан да олбоххо билиэхпит. ыҥырыллар Билигин буоллаҕына дьэ Николаева Николь Үөһээ Бүлүү. кыргыттар Алтыс олбоххо ыҥырыллар кыргыттар кыргыттар Фомина Валерия тахсаллар. Чурапчы. Сэттис олбоххо ыҥырыллар Шаргоева Виктория Нерюнгри. Ахсыс олбох Трофимова Наталья СВФУ. Тохсус олбох Аммосова Анита Абый улууһа. Онус олбох Кыргыттарга оттон Кралина Екатерина баарыын Амма. 11 олбох куобаҕы ытыыга Тарбахова Руслана Таатта. Уонна 12 олбох бэккэ Кириллина иһэллэр. Ол Илона курдук Горнай бастакы хамаандата. бу бастакы бөлөххө ыппыт кыргыттар 12 кыыс ыппыта. Олортон оттон үчүгэй көрдөрүүлээҕинэн буолар сэттэ очколаах Виктория Шаргоева Нюрюнгри хамаандатын спортсменката кини оттон куобахха сэттэ очкону бу бэйэтин бөлөҕөр сэттэ очкону ылан инники күөҥҥэ тахсыбыта. Онтон ыннараа бөлөххө, иккис бөлөххө аҕыс очколаах Егорова Ина уонна Дьокуускай куорат Дарина Жиркова Ома Так, пробнай диэн суох. иһэллэр. Аҕыс серия Онон дьэ билигин эмиэ зачетканыахпыт. билигин эмиэ бу эһиги көрөҕүт. Дьэ тоҕус 2300 очколаах сумтан Светлана Сафонова аллара төрүөх кыргыттарга 30 метрэ. Кус көрүҥэ. бу иккис бөлөх киэнэ. Биһиэхэ бастакы бөлөх киэнэ наада. Бу иккис бөлөхтөр иккис бөлөххө тоҕус очколаах Светлана Бэрэ, Сафонова инники бэлэмнэн күөҥҥэ бэр. сылдьар. Билигин бу бастакы бөлөх төрү көрөбүт. Бастакы бөлөххө буоллаҕыттан этэн аһарбытын курдук үчүгэй көрдөрүүнү Виктория Саргоева Бэрэ, ылбыта. Так, билигин билигин көрөбүт, истэбит, кыргыттар дьэ бэлэмнэнэллэр. Эппитин курдук холону уһуох, билигин буоллаҕына тутатына сочокко ыталлар. Уонна оттон бэрэ, бастакы ким зачетка тыын. кыайылаҕа дьэрэ. Онтон куобах түмүгүнэн Сафонова Светлана тоҕус араа бараа иһэллэр кыргыттар. Онон дьэ бу ырыы элбэҕи быһаарар буолуохтаах. Бэһис нүөмэр. Бэһис нүөмэр Так, Николь бэлэмнэбит. Николаева ахсыс нүөмэр. Иккис Онно анаҕас онус кутуллабыт. нүөмэр. Ахсыс нүөмэр Наталья Трофимова Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет уонна Екатерина Кралина табаллар. Ок, ок. Дэрэн. Аҕыйах киһи тапта. Батта. Бэһис, сэттис, ахсыс, Так, бастакы онус. серия түмүктэннэ. Бэһис, ахсыс диэтим да. Бэһис, ахсыс, Бастакы олбоххо табыы хоох, онус. иккис олбоххо табыы хоох, Бэһис, үһүскэ сэттис, хоох, ахсыс, онус. төрдүскэ хоох, бэһискэ биир кус, алтыска хоох, сэттискэ биир кус, ахсыска биир кус, тохсус соох, онуска биир, 11-ис хоох, 12-ис соох. Дера. Иккис Лера Борис серияларыгар Борисович киирэллэр. холбоһор, холбонор. Аха. Кыргыттарбыт бу манна бу Иккис сериябытыгар бөлөххө киирэбит. Бу бөлөххө Аҕална. буоллаҕына Кова хантан лидер Шаргоева иһэр. Шаргоева бар. Манна Сэттэ очколаах. Чоту араа бара манна дьэ бу кус элбэҕэ баара буолла. Окама Шаргоева бастакы тыытыгар тапта биир икки очкону уһурунна онон балаһыанньатын тупсаран биэрэр. Бастакы тыга бит да оһох иккис серияҕа. Бүгүн куобах онно кус ыталлар. Онон бүгүҥҥү күннэрэ Так, түмүктэнэр. иккис анаҕас. Хассан тииҥҥэ бары тииҥҥэ Табыы хоох киирэллэр. пока. Сарсыарда тоҕустан тоҕустан эр дьоннор, уолаттар уонна ветераннар ыталлар тииҥнэрин. Онон оттон Так, түмүк иккис тахсар сериябыт түмүктэннэ. барыларыгар. Ааха. Онтон дьахталлар Бастакыга эмиэ хоох, ыталлар, иккискэ хоох, түмүк тахсыбыт. үһүскэ хоох, Эмиэ тииҥинэн тахсар түмүк. Онон төрдүскэ хаамай быһаарылаах биир кус, Тииҥ буолар. мүсүммүт бэһискэ тииҥ буолар. хоох, Сеппитин курдук бу куобахха куска хаалан баран тииҥҥин элбэҕи табан итэн ылыахха иһин. Улаата бүгүн үчүгдүк настройкаланан, утуйан, сааһыланан ди. Бу бу бүгүҥҥү очколара иһин бир хасын бар болар булла. Онтуктарын илдьэ бараллар хасыҥҥа. Бүгүн отрывтарын улаатыннара хатыахтаахтар лидердэр. Оннук ба. Үһүс зачетная серия киирэбит. Ким эмэ тахсан көрөн, тахсан кэлиэн хөп. Тилэх баттаан кэлиэн хөп. Оттон бары араа-бараа оҕустар көрдөххө, куобах түмүгүнэн хас даҕаны лидер бар. Аны оттон ол лидердэри ааттыыр буоллахха курдук Светлана Сафонова 9 очколаах, ахсыс очколаах Егорова Ина, Дьокуускай Жанна Замятина уонна сэттэ очколаах Шаргоева Виктория иһэр. Шаргоева Виктория сэттис ок быһырыыга табыыта оһохтуу иккиһин талыллар. Быһырыыга Шаргоева Виктория бииргэ таппата. Онон дьэ кэнниттэн эккирэтэн иһээччилэр ахсыс нүөмэр Жанна Эким, Наталья Трофимова тилэх баттаһан Төрдүскэ биир кус, бэһискэ хоох, алтыска биир кус, сэттис суох, ахсыска биир кус, тохсуска хоох, онуска хоох, уон биирискэ хоох уонна уон иккискэ хоох. Так, төрдүс сериябытыгар киирэбит. Хайыы төрдүс серия буолла. Зачетка тыы. Саҕаланна. Холор астык күрэх тэһин кытта көрдөх хардык таһдылар диэн. Арый долгуйуу бар курдук те. Бу бу күрэхтэһии туга Суолтата улахан буолан. Улахан буолан ду онно таһама суолтата. Ол гынан баран иһин бир результаттара кырата хоох. Хорохтор геннere наоборот үчүгэй. Тупсаран бердилер. Тупсаран береллер. Так, икки соноҕос. Главное күрэхтэһиилэригэр хомуллаллар ба. Характердарын көрдөрөллөр. Олох саҥа ытааччылар эмиэ бааллар, кинилэр быстарыгар ди. Манчаары кэлэн. Дьэрэ төрдүс сериябыт түмүктэннэ. Билигин ити эр дьоннорго холобур ким Бүлүүттэн Соловьев Филипп бастаан иһэр. Кини бу соторутааҕыта Өлүөхүмэҕэ ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕар баран абсолютно кыайыылааҕа буолан кэлбитэ. Биир кус, төрдүскэ хоох, бэһискэ суох, алтыска хоох, сэттискэ биир кус, ахсыска хоох, тохсуска суох, онуска биир кус, уон биирискэ хоох, уон иккискэ биир кус. Ол бэлэми олох үчүгэй курдук көрөбүн. Так ол курдук түөрт серия кэннэ Филиппова Тииҥэр даҕаны үчүгдүк ытара буолуо. Түөрт очколаах иһэр Бырдырина Оксана очкота хоох, Дарбасова Дженнифер икки очколаах, Спиридонова Мария түөрт очколаах, Николаева Николь икки очколаах, Фомина Валерия икки очколаах, Шаргоева Виктория түөрт очколаах, Трофимова Наталья түөрт очколаах, Амосова Анита очкота хоох, Кралина Екатерина түөрт очколаах, Тарбахова Руслана икки очколаах уонна Кириллина Илона түөрт очколаах иһэллэр. Дьэрэ түөрт серия хаалла. Бэһис зачетный этии. Дьэрэ истибигэ курдук оттон хаамай табыллан ытыһадьартар бары түөрт очколаахтар, элбэх кыыс бар. Кинилэр истэригэр аҥаардара төрдү очкону табан ылан иһэллэр. Онон дьэ барытын кыл мүччүтүгэн үчүгэй кытаанах ньиэрбэ, онтон турук, бэйэ туруккун хайдах салайан, бэйэҥ хомунан хайдах ытаҕын онтон тутулуктаах буолар, оннуттан биллэн турар элбэх өрүт дьайар манна ытарга. Бу хайа эрэ момеҥҥа, хайа эрэ түгэҥҥэ кыл мүччү түгэнигэр Тарбаххын сыыһытан кэбиһиэххин Эрэ эбэтэр бэйи серия эрдэ бүттүбүттэн ыытан кэбиһиэххин эбэтэр олох Ол курдук хамсатан кэбиһиэххин бастакы онон олбоххо барыта олох кыл мүччү түгэниттэн быһаарыллар онон дьэ ким хайдах бастакы бэлэмнээҕиттэн олбоххо ким хайдах ньиэрбэлээҕиттэн ким хоох, хайдах иккискэ настройкалааҕыттан хоох, тутуллар. бар да бастакыга. Дьэ тренердэр Бастакыга биир кэлэннэр кус, көрдүүллэр, билииллэр. иккискэ хоох, үһүскэ хоох, төрдүскэ хоох, бэһискэ хоох, алтыска биир, сэттискэ хоох, ахсыска хоох, Көрдө тохсуска хоох, онуска хоох, уон биирискэ хоох, уонна уон иккискэ табыы хоох. Кыргыттар оттон саастарынан 2003 сыллаахха төрөөбүт буолуохтаахтар, күн сирин көрбүт буолуохтаахтар уонна онтон кыра саастаах буолуохтаахтар. Эдэр. Так, Онон дьэ Кытыһынча түөрт алтыс биэс серия киирэбит. саас сыллаахтар үксүлэрэ. Кытыһынча үстэрин диэн оскуола оҕолоро буолла. Атта. үстээхтэр 11 класстар үксүлэрэ. Кытыһынча үстээхтэр. Инньэ гынан 11 тон Эги, билэр эги оннук ол иһин былдьаһыктаах кэмнэр була. үксүлэрэ дьарыктамматылар. Дьылҕаларын быһаарар былдьаһыктаах түгэннэр. Эги, Инньэ экзамен, гынан манна 4-5 сыллаахтар бааллар. үөрэххэ киириигин ол иһин буоллаҕа дьэ. Туох баар эппиэтинэс барта Бу 2004 2005 сыллаахтан сыллаах кыргыттарга. Филиппова Светлана олохтоон 2007 сыллаах, Эрэ алтыс 2006 серия сыллаах түмүктэннэ. бу Дарбасова Дженнифер, Бастакы Шаргоева олбоххо 2007 сыллаах. Оны бэккэ да сылдьар. Бу кыргыттар оттон өссө даҕаны Бастакы олбоххо икки кус, Дьарыктанан дьэ, үүнэн хайдан да иккискэ халлар хоох, булай. өттүгэр үһүскэ, ыталлара турдаҕа оҕолорго. үһүскэ биир, Вот. төрдүскэ Хайыы бэйэлэрин көрдөрдөхтөрө дии манна. хоох, бэһискэ Сүүмэрдэмэх хоох, хамаандаҕа киирэн, улуу алтыс, сүүмэрдэмэх хамаандатыгар биир Бу, киирэн. бу кус, көрүҥҥэ биһи Опыт сэттис буоллаҕа суох, дии. туох ахсыс суох, тохсус бу суох, онус суох, былырыын уон биир кытыгынча суох, сүүрбэ уон сыллаахха иккис суох. норматив ылбыппыт. Икки үһүс юношескайтан Саха сирин маастарыгар дылы туох баар Да, маннык сэттис серия киирэбит. разрядынан нормативтар бааллар. Сэттис зачетная серия. Билигин бу кыргыттар ортолоругар бу Аҕаланна. Егорова Айина соҕотоҕун маастарга кандидат норматын бу кыһын толорбута. Туохха Тетиилэр бааллар дии. федерация кубогар. Дьиэ иһигэр туспа нормативтаахпыт, онно таһырдьа. Холобур, кыргыттар дьиэ иһигэр кыһынын 120 метр аталлар, сайынын былаана бу 30 метр Иккис оноҕоспутун аталлар. ытабыт. Ытар ахсааннара биир, аҕыстыы серия, мишень аайы. 24 серия буолар, төрдүн аҕыс ытыы. Ну, нормативтара, конечно, дьиэ иһинээҕин улахан. Так, Таһырдьа уже сүүрбэ чуонан аччаан сэттис билэр сериябыт туохтара түмүктэннэ. Бастакы олбоххо нормалара. хоох, иккискэ хоох, үһүскэ хоох, Дьэрэ. төрдүскэ хоох, бэһискэ биир, Ким даҕаны улаханнык алтыска хоох, иккини таба илик. сэттискэ хоох, ахсыска суох, тохсуска суох, Икки онуска мишени суох, уон биирис биир да кыыс биир, буллар илик. уон иккис Бары биир, биирдиилэри хууллуллара сылдьаллар. Дere бүтэһик зачетка ты. Дьэрэ. Хайыы үйэ Ахса бүтэһиктэрин сериялары талла. киирдилэр. Дьэрэ билигин хаттах туттуоттан хаптыыттан барыта быһаарыллар булаай. Бу кустарын бүтэрбиттэрин кэннэ иккис бөлөх киири, олор эмиэ куһуталлар, ол Дere кэннэ бүтэһик зачетка ты. предварительный результат тахха. Бу хассыҥҥыга дьэ ким инники күөҥҥэ баран иһэр эбитий диэн. Опа. Уопсайа кыргыттарбыт 24-тэр, ким да туораабат, асын 24 буоланнар бары тэҥҥэ Таллар. киирэн ыталлар. То миэстэ быһаарсыта буоллаҕа. Ну, бүгүҥҥү очколарын илдьэ бараллар. Абсолюккаҕа туораан иһэллэр. Ти. Төһөннөрө таппатахтар. Абсолюкка туорууллар. Ачча бу кыргыттар эмиэ таллар буолла да? Абсолюкка Дere таллар. бастакы бөлөх кыргыттар бу Бүгүн абсолютка үтүөлэрин жеребьевката буола турар. түмүктэннилэр. Кус көрүҥэр Холобур, Бу кустарын бүтэрдэхтэринэ жеребьевка ыҥыраллар, онон ол абсолюткаҕа хаалсан хаһыс Биир нүөмэринэн кус. киирэллэр. Икки солбоххо хоох, Холобур, үһүскэ мин хоох, бүгүн төрдүскэ тардыбыт нүөмэрим биир, 96-пын. бэһискэ 96-ынан киирэр. хоох, алтыска Абсолюткаҕа. биир, 16-лыы киһини сэттис суох, киллэрэллэр. ахсыс суох, 16 тохсус олбохтоохпут. суох, онус суох, Урут, уруккутун биһи хаһан уон даҕаны маннык биирис, 16 олбоҕу туруорбат икки этибит. кус, Ээ, уонна Максимум 12 уону солбох, турарар этибит. табыыта хоох. Онтон киһи Дьэ билигин элбээтэҕинэ. Аха, иккис бөлөх киһибит кыргыттар элбээтэ уонна киириэхтэрэ. билигин бу Ол кэмҥэ судействованыттан иһин баһылаатыбыт. икки көрүн түмүгүнэн Холобур, билигин дьахталларга уже ким хас очколааҕын билиһиннэрэбин. урут оннооҕор Ол аҕыс курдук, киһи ытарыгар Куобах онно уонна кус бу кэнниттэн сүүрбэ буккуллар тоҕус очколаах туохтан Көрөр. Саввинова тахаллар этэ Мария Чурапчы бастаан иһэр. буккулдар Кини билигин кэнниттэн булааны 16 тугу бу Федорова Мария Уус Алдан Нерингрилар 27 Биир очколаах кыыс иһэр. ытыыр. Байыр Булатович Ол кэнниттэн Цыденов Федорова Нерингрига Марфа, Спиридонова 2 Клара, 9 сылтан бу Степанова Мария Нерингрилары сүүрбэ түмэн үстүү дьарыктыыр очколаахтар. бэйэтэ Шаргоев Онтон Виктория быһа. Абрамова Куһаҕаннык Галина ыттым сэттэ диэн очколаах, хомойдо быһалаах. Дьяконова Пелагея Хара куулаах уон буолла. сэттэ очколаах, Аны Белолюбская Иванна уон Булатович алта, Колесова Катарина 16, Булатович онтон 15 очколаах уоскутан биэрэр Сидорова кинини. Ньургустаана, 13 очколаах Рудых Виктория, 12 очколаах Павлова Елена уонна Львова Алена, Рязанская Лидия 11 очколаах, Степанова Уруйдана 10 очколаах, Агеева Аина 9 очколаах, Тимофеева Надежда 7 очколаах, Дьячковская Сардана Бережнова Надежда Потапова Саргылана сэттэлии очколаахтар, онтон Борисова Виктория Горохова Евгения Соркомова Валентина алталыы очколаахтар. Так, Авакумова Лидия, Унарова Вероника, Афанасьева Анастасия үстүү очколаахтар, уонна биир очколаах Павлова Айталина. Дьэ билигин иккис бөлөх кыргыттарга бастакы олбох Сафонова Светлана Хаҥалас баар да? Иккис олбох Волкова Ева Мирнэй баар. Үһүс олбох Дьэрэ Чичинарова күндү Евгения Усьяна. көрөөччүлэрбит иккис бөлөхтөр Төрдүс олбох аҕалыыллар. Бандерова Надежда Дьэрманнаттан Орто Халыма. лидердэр ааттыыр эбит Бэһис буоллаххына олбох Сафонова Потапова Светлана Ольга Сунтаар. баарын Алтыс олбох Жиркова Куобахтарын үчүгэйдик Галина ытыалаабыта Муома. уонна хаамай Сэттис элбэх олбох оскуолаах иһэр, онтон Егорова кини Аина кэнниттэн Дьокуускай тилэх куорат. баттааҕыстыы оскуолаах Ахсыс олбох Замятина Егорова Инна Жанна Нам. уонна Тохсус Жанна олбох Замятина Васильева Милена Намулуга. Ньурба. Егорова Инна Онус олбох Дьокуускай Рэш куорат. Алина Онон Өймөкөөн. кинилэрде 11 билигин олбох Сивцева иннилэригэр Милена Уус Алдан. сүрдээх тыҥааһыннаах Уонна киирсии 12 олбох ытыы Слепцова хааланнар Розанна буолуохтаах. Ол курдук дьэ Горнай иккис командада. бу эпипи курдук кус ытыыта иккилии очкону биэрэр биирдии мишеҥҥэ. Онон дьэ кинилэр билигин төһө үчүгэйдик ыталларыттан Бастакы бэйэлэрин ытыыга очколарын бэлэммит уонна оттон балаһыанньаларын саҕалаатын. быһаарыахтара. Дьэ эрэ, эппиппит курдук холонуу суох, онон тутатына ыппытынан киирэн бараллар. Хайа бастакы ытыы түмүгүнэн 11 эрэ нүөмэрдээх тапта, ол 11 нүөмэрдээҕинэн буолар Бастакы ытыы Уус Алдан түмүктэннэ, иккис Сивцевэ саҕаланна. Милена эрэ тапта бастакы ытыы түмүгүнэн. Кини Уус Алдан командатын спортсменката. Ол бастакы нүөмэр. Хада. Куска бастакы серияты Сивцева түмүктэннэ. Милена Диэн 11 биллэрдибит. олбоххо икки куһун иккиэннэрин тоҕотатыалаан ааста. Онон дьэ этэргэ дылы Бастакы ытыы түмүгүнэн бастакы олбоххо балаһыанньатын биир тупсарда түөрт очко, очкону иккис ылла хаамай олбоххо бастарыттан табыы суох, үһүс олбоххо биир кус, уонна биирдии кустаах аҕыйах кыыс төрдүс тапта. олбоххо бэһис, Аҕыйах кыыс алтыс, тапта. Ол курдук сэттис олбоххо табыы суох, ахсыс алта олбоххо сэттис табыы суох, тохсус лидердэр олбоххо биир кус, алта онус сэттис олбоххо лидердэр табыы суох, кинилэр уон табыы биирис суох. олбоххо Светлана икки биир кус, табыылаах. уон иккис олбоххо суох. Онон Сивцева Милена Уус Алдан командатын спортсменката 2004 тыллаах төрүөх кыыс Иккис зачетный ытыы бэккэ бэлэмнэнэбит, бэккэ аҕалаата. саҕалаатыбыт. Тыытын. Бэккэ халаата интикетин тутуон наада. Оччоҕун туттаҕына дьэ хайаан даҕаны миэстэ иһигэр уонна балаһыанньатын тупсарар кыахтаах, кыахтанар. Хай бастакы тыы 12 эрэ кыыс тапта Розанна Слепцова Горнай иккис командатын спортсменката, охчута. Онон да Хайа диэ 12 нүөмэрдээх Розанна Слепцова Горнай иккис командатын бэрэстэбиитэлэ охчута дьэ икки мишенин эмиэ тоҕута тыалаан соһутта, дьонун үөртэ, маладьыас диэн хаһылыы иһиллэр. Иккис, үһүс, төрдүс, Онтон 11 бэһис, нүөмэрдээхпит алтыс, сэттис, ахсыс, олох тохсус, аҕыйах киһи тапта онус, дигинэ. 11 олбоххо табыы. Суох, Тиһистибикки курдук 12 табыы олбоххо, үксүлэригэр икки суох. кус. Уонна ону хөпкө туһанан Розанна Слепцова икки куһун табан төрт очкону хурунар бээтигэр. Онон дьэ Икки серия кэннэ Сафонова Светлана 4 очколаах иһэр, Волкова Ева пока очкота суох, Чичигинарова Евгения 2 очколаах, Васильева Милена 2 очколаах, Сивцева Милена 4, Слепцова Розанна 4. Үһүс зачетнай ытыыны саҕалыыбыт. Бытыбытан Та. Дьэ бастакы олбоххо сыыһа табыы буолла. Көны. Бу ытыыга, үһүс ытыыга эмиэ онус нүөмэр. Онус нүөмэр Иккис ытыыга Алина Риш Өммөкөөн киирдибит. эрэ тапта. Бэйэтин мишенин. Онно ким да таппата. Дьэ долгуйуу буоларын Ким даҕаны ок бастакы нүөмэр тапта, бу нүөмэр, үһүс Үһүс нүөмэр тапта. зачетнай ытыы түмүктэннэ. Агент хоноҕостору хомуйабыт. Уонна 12 нүөмэр тапта. 12 нүөмэр Розанна Слепцова биир мишенин эмиэ табан иһин балаһыанньатын өссө Үһүс тупсаран зачетнай ытыы түмүгүнэн бастакы олбоххо биир кус, иккис олбоххо табыы суох, үһүс олбоххо биир кус, төрдүс, бэһис, алтыс, сэттис, ахсыс, тохсус олбоххо табыы суох, онус Егорова олбоххо Айыналаах, биир кус, 11 Жанна олбоххо табыы Замятиналаах суох, 12 тоҕор олох олбоххо баарын бэккэ биир кус. тылаабыттара. Куобахха быһыыга тоҕоро олох табыллымаары гыннылар. Үс ытыы түмүгүнэн Төрдүс зачетнай ытыыга хомуллуохтарын наада. бэлэммит Хомуллуохтарын салаабыт. хомулланнар дьэ настройкаларын күүһүрдэн, туруктарын бөҕөргөтөн бараннар билигин дьэ олох үчүгэйдик наада. Дьэ төрдүс нүөмэр Бандерова табар. Бастакы ытыы түмүктэннэ. 11 Иккис 12 ытыыга нүөмэрдэр эмиэ бэлэмнэнэбит. табаллар. Салаатыбыт. Сивцева Милена уонна Слепцова Розана диэн 11-12 турар кыргыттар бэккэ танһаалаатылар. Бэккэ танһаалаатылар. Онон дьэ Сигнал очколларын иннинэ кииримэн агенты кыһыл уот тыкпытын кэннэ биир да киирэҕин. Дьэрэ, иккитэ иккини биирдэтэн Төрдүс зачетнай иккини ытыы икки түмүктэннэ. куһу Бастакы кимиэхэ олбоххо да биир суох. очко, иккис, үһүс Биирдили, олбоххо биирдилээн табыы табыы суох, эмиэ төрдүс олбоххо кыралаан баар. суох, Дьэрэ. бэһис олбоххо суох, алтыс олбоххо Эдэрдэр суох, эдэрдэр сэттис курдук олбоххо долгуйар биир кус, буолуохтаахтар, ахсыс, эппиэтинэһи билинэр буолуохтаахтар, онон тохсус, дьэ онус олбоххо табыы илиилэрэ суох, он халыбырыыр, биирис олбоххо игин биир кус, хайра 12 кыл мүччү олбоххо түгэҥҥэ биир кус. туохтарын эрэ сыыһа Билигин туттан кэбиһэннэр оттон төрдүс илиилэрин зачетнай игин сыыһа туттан Төрт кэбиһэн серия кэннэ иккис бөлөх илиилэрэ халыбырыыр кыргыттарга буолуохтаах, онон Сафонова дьэ Светлана аҕыс очколаах, хомуллуохтарын наада. Волкова Ева Билигин хаттах очкота курдук суох, бэйэлэрин Чичигинарова туруктарын Евгения 4 бөҕөргөтөллөрүттэн, очколаах, Бандерова хомуллалларыттан Надежда очкота суох, барыта тутулуктаах Потапова Ольга очкота суох, уонна дьэ Жиркова Дарина очкота хомуллан суох, хомуллан баран дьэ Егорова Аина тыллахтаахтар. 2 очколаах, Замятина Жанна очкота суох, Васильева Милена 2 очколаах, Реш Алина 2 очколаах, Сивцева Милена 6 очколаах, уонна Слепцова Розанна 8 очколаах. Истибикки курдук Миленалаах Розана инники күөнэн тахаллар. Ол курдук Сивцева Милена Бэһис Усалдан зачетнай. Розана Слепцова эмиэ. Манна видеоповтор Доброгой Прибочмата. Дэрэ мөккүрдээх түгэн буолла. Ол курдук биир очкоунаахпатын гыттиэн тренер сүүрэн кэлэн видеону көрөллөр. Онно камера турар. Кус мишеннэр аттыларыгар ол камераны ол камераны көрөннөр быһаарсыахтаахтар. Протест төһөрүлүнэ сөптөөх сыыһа аахпыттар дуу, сөпкө аахпыттар дуу диэн. Онно дьэ көрөн бараннар быһаарсыахтаахтар. Видеону көрөллөр. Онон хайаан даҕаны барыта судейскай коллегияттан, судьуйалар өттүттэн барытын учуоттанар. Онуттан кэнники кэмнэргэ уоссайынан бу оҕунан ытыы төрүт оҕунан ытыы буоллаҕа дии. Төрүт оҕунан ытыы кэнники кэмҥэ уоссайынан сайынна диэххэ наада. Онуттан кэнники күрэхтэһиилэр даҕаны туоһулууллар. Ол курдук кэнники күрэхтэһиилэргэ 105 оннуу игин киһи кыттар холобур. Оннуттан бары бэккэ буоллулар. Оннуттан сэп-сэбиргэл даҕаны, ох саа даҕаны тубуста. Оннуттан мин эрбэртигэр кэпсээн турабын. Кэпсээн турабын, оннуттан онно Руслан Афанасьевич Захаров Саха сирин Кэрэ үөрэҕин саҕалаатыбыт туйгуна бэлэммит. учуутал эрбэртигэр кэпсээн Бэһис турар, оннуттан серияҕа киирдибит. кини бу бэйэтин оҕун Москваттан хаҥастаан оҥотторо аҕалаллар эбит. Оннуттан ламинатынан иҥин баайаннар оҥороннор үрдээх үчүгэй охтору оҥорон таһаарбыт. Онтон олохтору биэттэрэ сахалыы былыргы төрүт ньыманнан оҥоттороллор уонна оттон онно оҥотторон бараннар бэйэлэрэ ыланнар туоһуну үчүгэй баайдык бүрүйдэхтэринэ олох туох да былыргы охтортон уларытыта суох буолар. Онон көрөбүт-истэбит. Дьэ эрэ, бу тыыгаттан эттис нүөмэрдээх ытааччы Айыына Егорова быһырыыга дьэ хомулунна быһылаах. Ол курдук кини икки мишенин иккеннэрин тоҕута таҥҥа бистэ. Онон иккини таппыт суох. Онон кини икки очколаах мин билэрбинэн икки очколаах буола алта очколаны хуруна. Алта очко буолла. Ата Инна Егорова эппитин курдук биһиэхэ мин коллегам Егорова Ньургуяна Бурулу сылдьан кэпсиир корреспондент, шеф-редактор коллегам кыыһа буолар. Ол кыыс дьэ билигин НВК-ҕа саха көтөрүнэ компания кып-кыра үүрэ буолла билигин да улаатан республикаҕа биир биллэр ааттаах-суоллаах охчут буолан эрэр диэн эттэхпинэ сыыспаппыт. Ол курдук ааспыт күрэхтэһии кини чемпион үрдүк аатын ылан турар. Бастакы ытыы түмүктэннэ. Сытыы. Дьэрэ кыргыттар киристэрин тардаллар, ыталлар иккис тыылара. Хайда? Хайа, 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 туох буоллай? Бэһис, алтыс. Бэһис серия түмүктэннэ. Эттис. Аһа, Егорова биир мишенин таппыт эбит. Алтыс нүөмэр олох да таппата. Бэһис, бэһис нүөмэргэ баар Ольга Потапова. Кини Ольга Потаповаттан быһырыыга биир очкотун биир куһун онно икки очкону уһуннар. Алтыс олбоххо табыы суох, сэттис олбоххо биир кус, ахсыс, тохсус, онус, уон биирис, уон иккис олбохторго табыы суох. Типпи курдук ахсыс нүөмэртэн хаҕалаан үөһэ ол аата уон икки олбох баар, онно онтон үөһэ биир да киһи таппата. Курдук. Хайыр кэмҥэ хайдах долгуйан ылаллар быһылаах, или ситэри хомуллубакка хаалаллар быһылаах, ол иһин охчуттар сыыһатан кэбиһэллэр. Онтон хайыр кэмҥэ оттон иккиэннэрин иһин тоҕототалаан соһуталлар. Барыта этэргэ дылы фарт быһаарар курдук. Ким бу оҕо ытыы түмүгэр Ыыт оккун ыытар оноҕоскун ыытар кэмҥэр ол түгэн барытын быһаарар курдук. Хайдах ыппыккыттан, хайдах тарбаххын араарбыккыттан аҕалаан дьэ онно биллэр быһалаах онно күөрэйэн тахсар. Опка алтыс, сэттис, 12 уонна иккис нөмер. Кимэрэ аатын охтордо, судьялар дии көрүөхтэрэ. Иккис олбох А мишенин охтордо. Иккис олбох А мишенин охторон кэбистэ иккис ытыгар ол иһин ааҕыллыбат. Иккис олбоххо турар Иккис Ева Волкова Мирный Зачетнай ытыы оройуона. түмүгүнэн бастакы, иккис, үһүс, төрдүс, бэһис олбоххо табыы суох, алтыс олбоххо биир кус, сэттис олбоххо биир кус, ахсыс, тохсус, онус олбоххо табыы суох, 11-ис олбоххо биир кус, 12-ис олбоххо биир кус. Бүтэһик түмүктүүр зачетнай ытыыга киирэбит. Бу Егорова Инна от күөх таҥастаах, сахалы таҥастаах иһин итиэр турар. Бэлэммит, саҕалаатыбыт. Аны көрөгө курдук кыргыттар бары үчүй баай сахалы таҥастаахтар. Онно дьэ хомуллан бараннар кирсилэр тарбаабыталлар. Ахсыс нүөмэр, ахсыс Ахсыс нүөмэр. олбох Б мишенин охтордо. Жанна Замятина бу мишени охторон Яна кэбистэ. Ол иһин очко ааҕыллыбат. Отой аҕыйах Хэттис эрэ нүөмэр таптабала. Бу иккис ытыыга Б дьэ табыллыахтаах этэ, ити ааҕыллыбат. Иккис Хэттис ытыыга нүөмэр эрэ тапта. Дьэ бэлэммит доҕор. Дьоннорбут хайдаары саҕаланна. ыһыллан хааллылар. Оннуттан табыы уһуох буолан иһэр. Аҕайаан иһэр. Ити, ити. Дьэ эрэ, олох Хаамай таппыт киһиннэн бу сырыыга оҕотох киһи буолан биэрдэ. Оҕотох охчут. Ол курдук Түмүктэннэ. Айына Егорова биир очкону. Э, кини эрэ Ахсыс тапта. Биир түмүктүүр мишенин. серия. Онон иһин балаһыанньата тупсара курдук. Олохторунан бастакы, Онно иккис, түмүктэнэр, билигин сотору үһүс, кэминэн төрдүс, уопсай бэһис, түмүгү билиэхпит. Ол курдук алтыс билигин олбоххо табыы суох, сэттис түмүктэнэр, олбоххо оннуттан биир кус, бэтэрээн ахсыс дьахталлар олбоххо тахсар сотору сотору табыы кэминэн суох, тохсус уонна олбоххо табыы түмүктэри суох, күүтэбит онус түмүктэри олбоххо түмүктэри табыы суох, 11-ис, 12-ис олбоххо куһуун табыы Аны суох. Борис Борисович кэпсээн аһарбытын курдук, баанайтан аһарбытын курдук Кыргыттар бүгүн иккис бөлөх бүгүн ытыыларын түмүктээтилэр. Билигин сотору кэминэн уопсай ахсааны иһитиннэриэхпит. Ол кэмҥэ бастакы бөлөх бэтэрээн дьахталлар кус ытыытыгар киирэбит. Дьэрэ, ол курдук бэтэрээн дьахталлар билин киириэхтэрэ, уоннаттан кинилэр эмиэ инники күөҥҥэ тахсар туһугар, балаһыанньаларын тупсарар туһугар туох баар күүстэрин, кыахтарын ууруохтара, биллэн турар, олох эмиэ бары тэҥҥэ иһэллэр Так, этэ. кус Оттон уопсай көрүҥүн түмүгүнэн түмүгүнэн Эльвира Ефимова Филиппова Светлана эристиэххэ 12 очколаах, Егорова Аина 12 очколаах, онтон Сивцева Милена, Слепцова Розанна 10 очколаахтар, онтон Фомина Валерия, Тарбахова Руслановна, Сафонова Светлана аҕыстыы очколаахтар, онтон Спиридонова Мария, Кириллина Илона алталыы очколаахтар. Так, түөртүү очколаах Дарбасова Дженнифер, Николаева Николь, Соргоева Дьэрэ Виктория, күндү Петрова көрөс курдук Наталья, курдук Крапина Филиппова Екатерина, Светлана Кириллина Кэбээйи улууһуттан Потапова Ольга, 12 очколаах онтон уонна Егорова Неустроева, Айына 12 Павлова очколаахтар Надежда, бу кус Жиркова түмүгүнэн Дарина, Васильева онон дьэ Анна, Реш балаһыанньаларын Алина. тупсараллар Гаврилина ол Оксана, курдук Аммосова баарын аҥас Анита, очколаах Волкова этэ Ева, бүппэ очколаах Замятина буолар буоллаҕа Жанна, дии Егорова очколара Айына суох. Дьокуускай куорат онтон Филиппова Кыргыттарга ытыы Светлана косинэн түмүктэннэ. Кыргыттарга ытыс тыаһын бэлэхтиэхэйин уонна билигин бэтэрээн бастакы дьахталларга туохха куһум ытыыга киириэхпит. мөлтөхтүк ыппыт эбит куобахха. Онон буоллаҕына дьэ очкуотун иһин тупсарар гынан баран Егорова ийэттэн хаалан иһэр. Дьэ онон бу Филиппова Светлана хассын тииҥи үчүгэйдик ытыалаатаҕына дьэ балаһыанньатын тупсарар сөп эбит. Оттон бу Сивцева Милена уонна Слепцова Розана баарын эмиэ Хин Милена үші байдыгытылаабыта Уус-Алдантан Сипсеви Милена үші байдыгытылаабыта ол иһин эмиэ балаһыанньатын тупсарар. Онон эмиэ киниэхэ тииҥ тииҥ ытыыта олох элбэҕи быһаарар буолуо. Уонна Слепцова Аразана эмиэ бу 13 куолаах куһу ытыыга эмиэ инники күөҥҥэ күөрэйэн тахсар. Ол гынан баран Розана баарын куобаҕы ытыыга наһаа оннук үчүгэйдик ыппатаҕа. Дьэ эрэ көрөбүт. Бу буоллаҕына баарыҥҥы бөлөх ветеран дьахталлар түмүктэрин көрөҕүт экраҥҥа. Ол курдук Эльвира Ефимова 13 очколаах инники күөҥҥэ сылдьар. Кини кэнниттэн аҕыстыы очколаах Егасова Светлана Таатта, Федора Николаева Горнай маҥнайгы канал аҕыста школа ыссан иһэллэр. Дьэ онон баларга билигин эмиэ ыҥааһыннаах ытыылар буолаллар. Онно оттон куһу ыттах төһө ырааталларыттан арыттарын билигин ыраатыннарыахтарын наада. Тоҕо диэтэххэ хассын тииҥҥэ эмиэ биир былдьаһыктаах, тыҥааһыннаах ытыылар буоллар, тоҕо диэтэххинэ, оттон өссө кыччаан биэрэ буолаа мишеммит. Мытта, Борис Борисович. Тииҥ кыччаан биэрэр размерынан уонна холобур куһун уһун синньигэс буоллаҕына тииҥин оттон ортотунан эрэ буолар онон арый үрдүк. Да бу биһиги көрүммүт атын омуктартан туга диэн холобур ити буряттартан атына диэн туох кинилэр сиртэн тэйтэн табаллар. Ааҕыллар кинилэргэ. Холобур 2 метр иннинэ сиртэн тэйтэн Дыгын оонньууларын курдук боо дии. Дыгын оонньууларыгар эмэ иттэн тэйтэн табыахха Табыахха ити олбоҕо суох. Дыгын оонньууларыгар ити олбоҕо суох туруорабыт, туохтарын, мишеннэрин. Вот. Онтон манна манна буллаҕына тэйитии суох. Ровно табыахтаах. Ровно табыахтаахтар. Онон дьэ бу биһи көрүммүт онон ыараханнаах оннотон прицел диэн туох даҕаны ох сааҕа бэйэтигэр бэлиэлэр игин көҥүллэммэттэр. Онно тех судьялар көрөллөр, хас бу киирэллэрин иннинэ судьялар маннык тех комиссияны оҥороллор, техосмотр диэн ааттыыбыт. Онно дьэ ол баҕар ол бэлиэ иһин оҥостуу былахтарына онно барытын көрөннөр, соттороллор, онно или клейдээн кэбиһэллэр тугунан пластерынан. Дьэрэ, ветеран дьахталларга тон дылы куутуу саҕаланнар, бастакы бөлөххө 11 ветеран дьахталлар бааллар, олор буоллаҕына дьэ төһө үчүгэйдик киирсэллэрин көрүөхпүт. Нам бу Бастакы ытыы түмүктэннэ, иккис ытыыга киирэбит. Кыргыттар түмүктэрин Уонна бу дьахталлар түмүктэрэ. Бүгүҥҥү икки мишень түмүгүнэн. Аха, биһиэхэ протокол аҕалан биэрдилэр, ону билигин көрүөхпүт. Так, бастакы ытыы түмүгүнэн тохсус, ахсыс, бэһис, төрдүс, үһүс нүөмэрдэр табаллар. Дьэрэ, төрдүс, үһүс нүөмэрдэр диэн ол курдук бэһис Эльвира Ефимова баарын эппит курдук кини олох үчүгэйдик иһэр. Үһүскэ. Биир кус төрдүскэ. Биир кус бэһискэ. Так иккилии табыы суох улахан. Биир кус алтыс, сэттис олбоххо табыы суох, ахсыс олбоххо биир кус, тохсус олбоххо биир кус, онус, 11-ис олбоххо табыы суох. Дьэрэ, Борис Борисович лох үүрэ-көтө сылдьар баран тугун быһаарсан итиллээччилэрин очукуотунааҕын көрө-истэ барда. Ону да билигин биһиги алгыы көрөбүт бэтэрээн дьахталлары дьэрэ кыҥыыбыт, кыҥаан бараммыт ытабыт ок гына ок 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 бэһис. Ахсыс, Бастакы ытыы бэһис, алтыс, түмүктэннэ, ахсыс, иккис ытыы тохсус, саҕаланар. онус нүөмэрдэр. Табаллар бэһис кэми Эльвира Ефимова, алтыс Юлия Ходулина, Ленскэй, ахсыс Игасова Светлана. Тыкка да бэһис нүөмэр иккитин тапта, икки мишенин иккиэннэрин, ол курдук бэһис нүөмэр биһи бүгүҥҥү күрэхпит лидера Ефимова Эльвира буолар. Тохтоо эрэ, тохтоо. Дострел да. Хаһыс олбоҕуй? Алтыс олбох, иккис оноҕоһун дострел. Атыттар ыппаппыт. Дьэ алтыс олбоххо буоллаҕына, ити ити туохтан оҕо барбатаҕына, эй оноҕоһун ыппатаҕына хайылар да. Дострел диэн. Оттон манна хас да причина буолуон син. Билигин буоллаҕына холобур бириэмэни эрдэ тохтотон кэбистилэр. Кини иккис ытыытын 20 секунда иһигэр ытыахтаах этэ буолар. Ону 20 секунда иһигэр холобур онно руководитель бу бары ытан бүттүлэр диэн маннык алхас көрөн баран баттаан кэбиһин син. Ону тренердэрэ көрөн тураннар хайыллар. Бириэмэ, бириэмэ баар этэ. Холобур, 4-5 секунда Ол хаалыан ытыы иннинэ. кэнниттэн Ол иһин бастакы, чаһаҥаттан иккис, биэрэллэр. үһүс, төрдүс олбохторго табыы суох, бэһис олбоххо икки кус, Бэйэс алтыс олбоххоттон олбоххо эппиппит курдук Эльвира Ефимова биир Чурапчылууттан кус, икки сэттис куһун олбоххо туох да табыы мөккүөрэ суох, суох түҥнэри ахсыс тыалаан кэбиһэн олбоххо биир кус, балаһынньатын өпсө тохсус тустара. олбоххо биир кус, онус Онтон олбоххо биир кус, бу уон күрэхтэһии биирис лидерэ диэтэхпитин олбоххо ыспаппыт. табыы Онон дьэ суох. Чурапчылыыгар наадалаах очколарын эбэр. Дьэрэ, баран Билигин иһэбит. кырдьык ити хас табыылара барыта хамаандаларыгар эбиллэр. Манна холобур командаттан Бэтэрээн дьахталлар биэс бастакы киһилээх бөлөхтөрө кэлбит буоллахтарына үһүс или алта киһилээх зачетныйга кэлбит буоллахтарына түөрт үчүгэйин ылабыт. бэлэмнэнэбит. Түөрт үчүгэй көрдөрүүлээхтэрин. Онон бу лидердэр хас табыылара барыта бэйэлэрин командаларын общай команд общекомандный результакка улахан тугу Очкону береллер була. Ол аата хас табыыта барыта кыргыттар, бу Эльвира дьахталлар, олох темиэ таба турар. кыргыттар, дьахталлар, эр дьоннор бары холбооннор була. Да, Бастакы ытыы түмүктэннэ, хас миэстэ иккис буолбуттарынан. ытыыга Холобур бу киирэбит. Эльвира холобур бэйэтин ветераннарыгар дьахталларга бастакы миэстэ буоллаҕына, кини аата биир очкону бэйэтин туһугар аҕалар. Командатыгар. Командатыгар. Офсай түмүккэ онтугута биллэн турар тэбэн берер буолаа Дьэрэ. Үһүс серия түмүктэннэ. Агенты Үһүс оноҕосторун серияҕа оҥостубут. көрдөххө олох аҕыйах киһи Үһүс тапта. серия Де? түмүгүнэн Биддини иккини таппыт киһи суох. Онон бастакы, Так, иккис Петрова олбоххо Татьяна табан турар табыы билигин. суох, Мэҥэ үһүс Хаҥаластан олбоххо биир үһүс кус, олбоххо. төрдүс олбоххо табыы суох, бэһис олбоххо биир кус, алтыс, сэттис олбоххо табыы суох, Бүгүнтэн иккис бөлөх ахсыс тахсар, олбоххо онон биир бүгүҥҥү кус, күрэхтэһиибит тохсус, түмэхтиэхтээхтий. онус олбоххо табыы Уонна суох, хасын дьэ уон тииҥҥэ биирис олбоххо биир кус. тииҥ бардын быһаарыылаах түгэнэ үөскүүр. Кыл мүччү түгэнтэн барыта тулуктаах диэн өссө биирдэ хатылыыбыт. Ол курдук Төрдүс хайдах тарбаххын зачетнай арааргыттан, хайдах көҥүлгүттэн, серияҕа эрдэ дуу, бэлэмнэнэбит. хойут дуу тарбаххын араарыттан бар. Манна бу үксүлэрэ тугунан Саҕаланна. кыҥыллар, оноҕосторунан. М, Дьэ, судьуйалар билигин ити комиссия ыытаннар маннык оҕо охсааны бэйэтин көрөллөр. Холобур, манна туохтааҕынан прицел ыйан бэлиэтии Аха, оһохтооххут, судья көҥү оһохтооххут оххутунан диэн. э, Онон буллаҕына бу, бу Ол таһырдьа түмүктэнэ ох саанынан бултуйдубут, кыҥаан ааҕыллыбат. этэргэ дылы туһата суох. Потому что тугунан оноҕоһунан бэйэтинэн кыҥыахха наада. м, төбөтүнэн да? Төбөтүнэн. Иккис ытыы Оҕунан, саҕаланна. оҕунан, оҕо бу. Оноҕос. Оноҕос оҕо. Итиэннэ балдажник диэн төбөтүгэр мас. Төбөтө оһох буолар. Оннуттан тиҥнээх аттан бултуур тугун биһи былыргы төрүттэр биһи дьаһдьыбыт туохтара ох буолар булаала. Курдары Төрдүс түһэр тимирдэ. зачетнай Бу ытыы манныгынан эмиэ түмүктэннэ. бултуулар. Түүлээххэ. Дөйүтэн дьэ. Дөйүтэн, түүтүн алдьаппаккына күндү түүлээххэ бу музейдарга маннык оноҕос элбэх. Төрдүс зачетнай ытыы түмүгүнэн бастакы Мас олбоххо төбөлөөх. биир очко, биир Онуттан кус, кырдьык иккис даҕаны олбоххо тииҥ биир размерын кус, көрөҥүн. Тииҥ үчүгэйдик үһүс ытылыр буоллаххына олбоххо лаата. биир кус, Күндү түүлээххэ төрдүс оҕунан олбоххо ыта биир барсыаххын кус, сөп буолла, бэһис, Барыаххын сөп. алтыс, сэттис олбоххо табыы Төбөлөөх суох, оноҕоһунан ахсыс олбоххо холобур биир кус, Кус. тохсус саарбаны игин олбоххо тириитин биир хайах кус, ытан кэбиһэн бу. Оннук. онус олбоххо табыы Курдара суох, бардаҕына уон вообще биирис улахан олбоххо тугу биир кус. оҥорор хайаҕаһы. Онон бу маннык оноҕоһунан бултуулар. Куобаҕа даҕаны манныгынан бултуохха иһин. Отто былыр эмиэ Бэһис куобах зачетнай тириитэ ытыыга күндү киирдибит. буоллаҕа. Үтүлүк, таҥас буолар буоллаҕа. Ол иһин эмиэ адьаппаккына оннугутар Дьаха буолтахтар. күүскэ кэлэн түһэр. Ол куобах атаҕар түстэ даҕаны ол атаҕын тосту ытан кэбиһэр. Киһини да дөйүтэрэ буолуо. Бу Киһини төбөҕө түһэрдэххэ дөйүтэр буолаа. дөйүтүөн Бастакы син ытыы буолуо. түмүктэннэ. Токоннук ытан көрбүт Иккис суох. ытыыга бэлэмнэнэбит. Ыппаттара да буоллар. Үчүгэй буолуо этэ. Еден. Отон отчу күүстээх диэммин ити. Тэҥнээн көрөбүн. Аха, манна ох күүстэрэ бу кыргыттар, дьахталлар, эр дьоннор геннара Бэһис араас зачетнай араас буолар ытыы буолаа дии. түмүктэннэ. Дьээдьэлэр геннара, эр дьоннор геннара күүстээх, Быдан күүстээх. быдан күүстээх буолар. Кирсэ кытаанах хайын булаай. Онно барыта маннык Бу фунтаннан ытыы түмүгүнэн бастакы олбох хайанар, икки мэрэдэнэр. кустаах. Килиэннэн ыллахха холобур бу кыргыттар Бастакы геннара олбох икки кус, иккис аҕыс килиэттэн олбоххо хаҕалаан, табыы аҕыс, суох, тоҕус үһүс килин олбоххо тардаллар, табыы суох, төрдүс уон, олбоххо уон биир биир, уон кус, икки, бэһис уон олбоххо икки биир килиэннэн кус, ытар буллахтарына алтыс олох олбоххо үчүгэй диэн табыы буолар, суох, холобур отут сэттис метр аайын үчүгэйдик олбоххо тиэрдэр, икки кус, уон ахсыс икки килэлээх олбоххо табыы тугунан суох, тохсус дьахталларга эмиэ олбоххо это уон биир кус, икки, уон үс, онус, уон түөрт уон киилэ, биирис олбоххо уон түөрт табыы диэн дьахталларга суох. уже күүстээх оҕунан аатырылар, аатырар. Эр дьоҥҥо уон аҕыс, Алтыс сүүрбэ, зачетнай сүүрбэ биир ытыы килэлээх, саҕаланна. сүүрбэкки. Дьөрэ алтыс ытыыбыт хайыы хаҕаламмыт эбит. Оннуттан көрөбүт, ыалдьабыт, өйүүбүт. Оп, канал нүөмэр сыатан кэбиспит. Бэс, бэс, бэс. Ол Эльвира Фимова Бастакы ытыы стабильно таба турар. түмүктэннэ. Көрдөхпүнэ. Чэ, Иккис Эльвира олбоххо ытарын бу өттүн табыы үчүгэйдик буолла. көрдөрөллөрө буоллар экраҥҥа. Бэһис нүөмэрдээх. Кини Татьяна Бэһис буоллаҕына олбоххо турар. Бу билигин олох лидер буолла явно. Ол Судьялар хэлээппэлээх быһаарбыт уонна иккис күөх ытыыга ырдык хэлээппэлээх, киирдибит. ырдык хахалыы сонноох кини тык-тык-тык дьэрэ дьэрэ оккана бу бастакы нүөмэрдээх иккиннэн тоҕутаҥ аста абу талаанны горона Дьэрэ судьялар төрөөрүнэрэ ол ааны курдук табыы кини эмиэ кэбээй ааннар луһа Кэбээйилэр ичиэппитин Оноҕосторо курдук олох геннан ыллыбыт уонна түмүгүн дэхтэр кэнники время. Бу уруу туппатах алтыс дьонноро зачетнай ытыы дьигинэн. түмүгүн этиэхпит. Аа молодецтар. Бастакы Чымаан эчили олбох дьахталларга икки Дьяконова кустаах. эмиэ. эчили уонна туох бу баҕа ханаабат да Оннук. Иккис баҕалаах олбох эчиллэр дьаныһан туһунан табыыта суох. дьаныардаах дьарык баар Үһүс буоллаҕына олбох хайаан даҕаны биир иһин биир кус. оттон Төрдүс олбох тэргэ дылы табыыта Баһаас суох. ситиһии кэлэр Бэһис олбох баһаас биир кэбээйилэр кус. ити бу Алтыс олбох тренердэрин ыраннар биир кус. Сэттис, семинар ыттарбыттара. ахсыс, Онно тохсус, ити бу онус, уон биирис олбохторго Филатов куһу табыы Александр суох. Михайлович, Андреев Александр Васильевич тиийэ сылдьыбыттара. Онно бу хас да хонуктаах онно семинар ыытан Сэттис кэлбиттэрэ. зачетнай ытыыга Ону көрдөххө бу бэлэмнэнэбит. ол Киирдибит. кэнниттэн оттон бу улаханы ылыммыттар быһыылаах, олох наһаа молодецтар. То дьигинэн хас биирдии биһи төрүт дьарыкпыт уонна төрүт оттон биһи эрэ буолуо да хас биирдии омук кыбартыыр баар буолар былыр оттон аһаан олордохпут онно Оннук. Онно туох бу биһи көрүммүт оттон Бастакы ытыы сайыннаран түмүктэннэ. баҕалаах билигин Иккис улуустар или ытыыга бу бэлэмнэнэбит. бу телевизорынан көрөөччүлэр игин Холобур бу федерациябыт оннук үлэни ыытар. Ыҥырдаххытына опыттаах тренердэри ыытаммыт, семинары ыытыахпытын син или бу Онлайн эмиэ семинар ыытааччыбыт, үөрэтэбит. Ньыгынан бу холобур куоракка даҕаны бу республиканскай семинардарга дьоҥҥутун ыытын, аһаҕаста үөрэтиэхпит. Оннук була. Манна оттон көҕүлээччилэр бааллар, онуттан төрүт ох сайдыытыгар туох баар күстэрин, санааларын ууран үлэлиир дьоннор бааллар. Ону эһиги баҕарыаххытына, баҕаран кэлэн кинилэр кытта тэҥҥэ кэстэн, эбэлэм, хабыам алланда, уобут ылан. Онуттан кэнники кэмҥэ эмиэ төрүт оҕо оҥорууга эмиэ болҕомто үрдээн ууруллар буолла дии. Уустар да баар буоллулар, маастардар да баар буоллулар. Кинилэр билигин оҥорунан дьарыктаналлар. Олоҥхо ыһыаҕар ити 2017 сылтан ыытыллар уустарга туспа күрэх баар. Манна саха оҕун сөргүтүүгэ диэн Александр Николаевич Жирков көҕүлээһининэн кини бастаан инник тугу көтөҕөн саха ох саатын сөргүтүөххэйин диэн уустарга туох биэрэн задание туох сорудах көрдөһүү курдук оҥорон онон эмиэ туспа онно хайысхалаах үлэ бара турар сылын аайы олоҥхо ыһыаҕар кэлэннэр дьэ уустар бэйэлэрин үлэлэрин көрдөрөн сылтан сыл аайы тупсаран иһэллэр. Ону кынаттыыр буоллаҕа оннук дьарыктанан дьоннор диэбит да. Хаддах ону ким даҕаны ону наадыйбакка онно хайаабыт эбитэ буоллар. Ким ону дьарыктаныай? Һин олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнэ таарыйа, бу Манчаары оонньуулар бэлэмнэнэ таарыйа. Чурапчыттан Павел Константинович Попов билигин кини була бэйэтэ бу сахалыы материалынан сахалыы оҕо оҥороргуна олох үчүгэй маастар буолла. Онно бу күрэхтэһэргэ охторо эмиэ оҥортуур. Үчүгэй баайдар. Дьөрө билигин иккис бөлөхтөр тахаллар. Ол кэнниттэн бүгүҥҥү оҕунан ытыы күрэхтэһиитэ түмүктэниэҕэ уонна дьэ харсыҥҥы тыҥааһыннаах кэми күтүөбүт. Ол курдук харсын дьэ тииҥи тыллахтаахтар эр дьоннорбут онно дьахталларбыт, ыччаттарбыт, кыргыттарбыт, уолаттарбыт дьэ олох бүгүн чүйдүк утуйан, настройкаланан, туруктарын бөҕөргөтөн, этэргэ дылы туох баар дьаһынньанан олох тупсан хабыллан, тыыллан кэлиэхтээхтэр. Уонна да кэлэннэр дьэ көрөн-истэн бүгүн туох баар санааларын ууран тураннар дьэ тииҥҥэ күүстэрин ууруохтарын наада. Дьэ билигин иккис бөлөҕү күүтэбит. Уонна бүгүн күҥҥэ бу бүтэһик бөлөх буолар. Саҕаланна, бука бары тархаспаккаҕа, Жеребьевкаҕа, судьуйаҕа тиийэргитигэр. Дьэрэ, билигин оттон кэтэһэбит. Иккис бөлөхтөрө дии. Дьэ бу да ыһырыыга эмиэ Эльвира Ефимова үчүгэйдик ытыалаата. Үксүн мишенин, биирдии мишенин таба турар. Атыттарга холоотоххо. Онтон иккилиини улаханнык таппатылар. Түмүгүнэн көрдөх. Онон билигин түгэнэн туһанаммын биһиги спонсордарбытын билиһиннэрэбит. Быһа эфир спонсордарын, ол курдук Якутский фонд недвижимости республикатааҕы ипотечнай компания биһи тоҕоостоох дьиэ булан дьону дьоллоо оҥоробут. Халгы Колми компания эһигэрэллээх партнергут. Ону сэргэ сельскохозяйственный кредитный потребительский кооператив Алмаз кредит сервис Дьэ, доктора, туохпутун истиэххэ? Сыромятникова Мария 4 очколаах, Абутова Петрова 12. Татьяна 8 очколаах, Харитонова Сардана 8 очколаах, Ефимова Эльвира 14 очколаах, Дьэ, Абутова Подулина Юлия Анна 6 очколаах, Яковлева Саргылана 4 очколаах, Егасова Светлана 12 очколаах, Николаева Федора Ой, прости, Егасова Светлана 8 очколаах, Николаева Федора 12 очколаах, так, Соловьева Наталья 6 очколаах, уонна Лиханова Любовь 4 очколаах. Бэтэрээн дьахталлар иккис бөлөхтөрүгэр ситиһиини баҕаран туран олбохторго ыҥырабыт. Бастакы олбоххо Дарбасова. Дьэрэ, Кескил Усьяна, Иккис бөлөххө тахсытан кимнээх тахсыбыттарын көрөбүт уоннаттан бастакы куобаҕа тыы түмүгүнэн Евгения Иванова 11 очколаах инники күөҥҥэ тахсан иһэр. Ол курдук кинигэттэн аҕыйах очконнан хаалан Екатерина Колмогорова Агротехнологическай государственнай университет хамаандатын бэрэстэбиитэлэ. Дьэ уонна билигин эмиэ биллэн турар куһу ытыыттан элбэх тутулуктаах. Төһөннөн ыраатаҕын даҕаны, арыккын эбэн биэрэҕин даҕаны оччоннон дьэ туох баар хассыҥҥы ытыыгыттан тутулуктаах буолар. Онон дьэ хас биирдии ытааччыга, ытааччыга, охчукка туох баар бөҕө санааны баҕарабыт, оннуттан табыллыыны оноҕоскут сөпкө көтөрүгэр алгыыбын. Дьэ эрэ, бастакы тылларын тыллар уонна хада бидди киинэ Ахай. Бастакы зачетный ытыы бастакы. Бастакы тыттан ким даҕаны таппата. Интэриэһинэй буолла. Дьэ Иккис ытыыга киирэбин дьэ Оккана Опа! Бастакы нүөмэр табар. Хада! Бастакы зачетнай Эмиэ уон кыттааччы бар. Уон кыттааччы барыттан Дарбасова Кэскил Усуйаан улууһуттан кини эрэ оҕотоҕун биир куһу тапта. Уонна ким да таппата. Бүгүн интэриэһинэй Бастакы эмиэ. зачетнай ытыы түмүгүнэн бастакы олбоххо биир кус, Манна оттон лидердэринэн Евгения иккис, Иванова үһүс, буолар. төрдүс, бэһис, 12 очколаах алтыс, сэттис, ахсыс, Шарина Нина, тохсус, онус олбохторго Захарова уһу табыы Анна суох. диэбит курдук Бүлүүттэн, Намтан Шарина Нина Дьокуускай, Чары кыттааччылар Алиса Борис үчүгэйдик Борисович онно настройталанабыт эмиэттэн бэйэтин уонна тиллээччитигэр иккис күүс-көмө зачетнай сүбэ-ама буола ытыыга барда. Уонна бэлэмнэнэбит. Анна Захарова Нам улууһуттан бастакы куобах ытыытын түмүктэрин түмүктэринэн инники күөҥҥэ сылдьыбыттара билигин дьэ көрөбүт. Окка иккис нүөмэр тапта. Бастакы нүөмэр олох табаата. Бастакы нүөмэр Кэскил Дарбасова Усуйаана. Усуйаанаттан. Бастакы ытыы түмүктэннэ. Билигин иккис ытыыга Бу ырыыга бэлэмнэнэбит. бастакы иккис үһүс төрд уонна онус ахсыс олбохтор табаллар. Иккис ытыы үчүгэй көрдөрүүлээх буолла. Маҥнайгытааҕар оккана, оккана. Дьэрэ, дьэрэ. Иккис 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 ытыыга зачетнай ытыы Екатерина түмүктэннэ. Колмогорова икки мишенниккэннэрин тоҕо тутан кэбиһэр уонна түөрт очкону уһурунар. Бу Онон дьэ сырыыга балаһыанньатын рейтингтээх сөпкө буолла. туттарар, Ол тупсарар. курдук Кини бастакы буоллаҕына олбоххо биир кус, Агротехнологическай университет иккис олбоххо икки кус, хамаандатын бэрэстэбиитэ. үһүс олбоххо биир кус, төрдүс олбоххо биир кус, бэһис олбоххо биир кус, алтыс, сэттис олбохторго табыы суох, ахсыс олбоххо биир кус, тохсус олбоххо табыы суох, онус олбоххо биир кус. Дөрөй үчүгэй буолан эрэбит. Уонна билигин салхы Дьэрэ ытыы тупса үһүс түһэр бу кэнниттэн ол зачетнай курдук дьэ ытыы тупсу ытыыга тупсан иһэр иккис ытыыга бэлэмнэнэбит. хайыы хомуллах соннор тан хаастаах уопуттаах дьиэ курдуктар кинилэр ол курдук хомуллах соллоро түргэн уоннаттан биллэн турар бастакы кэнниттэн сыыһаларын өйдүү охсон оккада ок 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 алт төрдүс нүөмэр табар тохсус нүөмэр табар алтыс нүөмэр табар уонна онус Бастакы ытыы нүөмэр түмүктэннэ. табар. Иккис ытыыга бэлэмнэнэбит. Дьэрэ дьэрэ үчүгэй интэриэһинэй тыллары көрдөрөллөр бэтэрээн дьахталларбыт иккис бөлөхтөрө Саҕаланна. 30 метр уһуннаах. Ок оу ок онус уон онус нүөмэр иккиэннэрин эмиэ тоҕута кэбиһэр Дьэ зачетнай ытыыга уонна түмүктэннэ. балаһыанньатын тупсарар ол курдук онус нүөмэр Марианна Винокурова Өлөөн улууһуттан дьэрэ. Ол курдук Бу иккили ытыы табыылаах билигин түмүгүнэн Өлөөн улууһа бастакы уонна олбоххо Усуйаана улууһа, иккиэн хоту улуустар да үчүгэйдик кыра харахтарын уонна бэргэн тылларын көрдөрө сылдьаллар. Онон кинилэргэ өссө тугу ситиһиилэрэ баар уонна ыалдьан биэрэбит. Дьэ хайалара билигин иккиэннэриттэн өссө хомуллан ыллыбакка ытар эбитий. Ону дьэ билиэхпит, көрүөхпүт, истиэхпит. Дээрэ көрөбүт, алгыы көрөн иһэбит. Хайдах эрэ ийэм хаастаах дьон сэргэ кэлэн ытарын көрө-көрө киһи үрдээҕин интириэһиргиир, кэрэхсиир. Бу онон он эппиттэрин курдук хас баар хааскар тиийэ хаҕыттан тутулуга суох кэлэҥҥинэн эрчиллэн баран, хаҕалаан бараҥҥын республика таһымыгар киирсиэххин сөп. Үһүс уонна тохсус нүөмэр табаллар. Ол курдук үһүс нүөмэр Евгений Иванов Орто Халыма уонна тохсус нүөмэрдээх Сивцева Вероника Меркаянская. Хайа тохсус нүөмэр эмиэ иккитин тоҕо таҥҥа бистэ. Этээппин кини аатын ааттааппын кытары Вероника Сивцева 11 сыллаах төрүөх Верхоянскай оройуонун спортсменката, охчута икки мишенин тоҕототар уонна үһүс нүөмэрдээх. Үһүс нүөмэрдээх Евгений Иванова ол курдук Орто Халыматтан тоҥоҕо сыллаах төрүөх кини да үс үһүс нүөмэргэ икки куһун түҥнэритэ тыалаан дэрэ наадалаах очкотун хурунар. Онон ыалдьан иһэбит, көрөбүт истэбит. Ахсыс олбохторго табыы суох, тохсус олбоххо икки кус, онус олбоххо табыы суох. Түөрт серия кэнниттэн Дарбасова Кэскил түөрт очколаах, Колмогорова Екатерина түөрт очколаах, Иванова Евгения алта очколаах, Федорова Наталья түөрт очколаах, Шарина Нина түөрт очколаах, Лобашова Ирина икки очколаах, Захарова Анна икки очколаах, Жиркова Людмила икки очколаах, Сивцева Вероника, Виногурова Марианна алталыы очколаахтар. Бэһис зачетнай ытыыга киирэбит. Биэрэстибики курдук Биркаянтан Сивцева Вероника алта очколааҕы иһэрдиэтилэр, Винокурова Марианна Өлөөн улууттан алта очколааҕы инники күөҥҥэ иһэр уонна оттон Иванова Евгения орто халымарда. Хоту улуустар бүгүн күннүһү дьаллар. Бу бөлөххө онон дьэ оттон биллэн турар кинилэргэ хааннарыгар баар буолуохтаах, кинилэр хойукка дылы бу оҕунан бултаан-алтаан кэлбит дьон буолаллар, онон дьэ кинилэргэ хойукка дылы бултаабыт буоланнар олох хааннарыгар иҥэ сырта. Онон дьэ көрөбүт-истэбит. Ол курдук бу ырыыга ким даҕаны иккини уһулларбата, ол эрэн биирдии табыылаахтар бааллар. Бастакы, иккис, үһүс уонна ахсыс, тохсус нүөмэрдэр. Ахсыс, тохсус нүөмэргэ эмиэ Жиркова Людмила диэн Ньурбаттан, Сивцева Вероника, Верхоянскай ахсыс, тохсус олбох иһин биир очкотун ыла сытар, онон аҕыс очко оҥордо. Ол аата балаһыанньатын лаппа тупсарда. Онон дьэ кинини кэтээн көрүөххэйиҥ. Сивцева Верониканы уонна алта очколаах Иванова Евгеньева. Аха. Үс олбоххо баар. Бэтэрээн дьахталлар иккис бөлөхтөрө алтыс зачетнай ытыыга Дьэ алтыс, сэттис, ахсыс ырытыылара хааллар, онон дьэ кэтэһэбит, ыалдьабыт, көрөбүт. Онон эрэнэ долгуйа күүтэбит. Бүгүҥҥү ытыы тугунан түмүктэнэр эбитий? Ону биһиги хайаан да түмүктэри эһиэхэ кэпсиэхпит. Уонна дьэ оп гына хана бастакы ытыга эмиэ нуул буолан Ким да таппата бастакы. Инник интэриэһинэй баайы барта. Эмискэ баҕайы биир да киһи таппат буолан хаалар, онтон эмискэ баҕайы тоҕо да тыалаан кэбиһэллэр. Онон барыта фарт быһаара буолла. Үһүс нүөмэрдээх тапта, бэһис нүөмэрдээх тапта биирдии куһу. Ол үһүс нүөмэрдээх минуттан эдэр курдук Иванова Евгения Орто Халыма. Алтыс зачетнай ытыы түмүгүнэн бастакы иккис олбоххо табыы суох, үһүс олбоххо биир кус, төрдүс олбоххо табыы суох, бэһис олбоххо Билигин биир буоллаҕына дьэ кус, эһэттис, алтыс ахсыс олбоххо ытыылар табыы хаалаллар уонна суох, дьэ быһаарылаах сэттискэ, ахсыска кыл мүччү түгэнэ табыы хаҕыланар. Онон суох, күндү тохсуска, көрөөччүлэр өрүҥ, тоҕуска табыы чөрөйүҥ, биир суох. дойдулааххытыгар ыалдьыҥ. Сэттис зачетнай Онтон ытыыга бэйэҕит эмиэ бу стадиоҥҥа кэлэн ветеран күрэхтэһэ курдук дьахталлар курдук хананан төһө да тиитин бэлэмнэн оттон эбит сөрүүн дьиэҕэ олорор дьон саҕаланна. көрөн-истэн ыалдьан дьоҥҥутун сэргии, кэрэхсии олорор буолуохтаахыт. Онон дьэ бу күннэргэ биһи туох баар күрэхтэһиилэри барытын Саха көрдөрүүтүнэ компания каналыгар, Якутия Үрбүтүөт каналыгар, онуттан Саха радиотыгар, Этим Саха радиотыгар 107 ылы биир долгуҥҥа куоракка, Бастакы ытыы бүттэ. улуустарга араас долгуҥҥа Иккис хаптарыаххытын сөп. саҕаланна. Уонна онно барытыгар кэпсии олоробут, Мааман каналга көрдөрөбүт, онон дьэ кытаатын, көрүҥ-истиҥ. Оттон бэйэбит төрүт оонньууларбыт буоллаҕай, төрүт омук оонньууларбыт онон дьэ хайаан даҕаны көрөммүт, сэргээн, бэйэбит дьоруойдарбытын Ытыы булан, түмүктэннэ. кинилэргэ үтүөнү баҕаран, алгыс тылбытын анаан күүс-көмө, өйөбүл буолуоххайын диэн мин эһигини ыҥырабын. Онуттан алгы көрөбүт, истэбит. Бу ытыы түмүгүнэн олбохторго бастакы олбоххо табыы суох, иккис олбоххо биир кус, үһүс Үһүс нүөмэр олбоххо ол курдук биир кус, Евгений төрдүс Иванова иһин биир олбоххо таба сылдьар, табыы суох, биирдиини бэһискэ таптылар, суох, хаста киһи алтыска тапта. биир кус, Ол гынан баран сэттис иккини олбоххо тоҕута тыы биир кус, суох, тоҕута тыы суох, иккилиинэн. ахсыс олбоххо табыы суох, Бу биллэн тохсус турар, олбоххо били биир кус, Дыгыҥҥа буоллаҕына онус олбоххо олбоххо биир кус. турбат, сыалын ол иһин буолла тэйитэн да таптаххына ааҕыллар, таарыйдаххына да ааҕыллар. Бүтэһик Онон кинилэр быһаарыылаах кыраҕы бэргэн ахсыс ытааччылар курдук зачетнай ытарчылар курдук көстөллөр, оттон манна оттон олох оруобуна тоҕутатан түһүөхтээххин. Ол иһин да ытыы. ыарахаттардаах. Кырдьык таарыйан да аастаҕына Бүгүҥҥү туох күҥҥэ да күрэхпит ааҕыллыбат, биир да бүтэһик очко зачетнай ааҕыллыбат, онон серията. олбохтон олох түннэри ытан түһүөхтээх. Саҕаланна. Бастакы ытыы түмүктэннэ, иккис ытыы саҕаланна. Дьэ иккис ытыы хайалара түҥнэри ытар эбитий? Тохтоон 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 Стоп. диэтилэр. Тохтоон тохтоон. Ааһа. Олбохпут хамсаан хаалбыт. Мишень хамсааһын баар. Судьялар көннөрдүлэр. Дьэ. Бэлэмнэнэбит. Саҕаланна. Окка, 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 олох кыл мүччү хорохтор кэнэр кыһыа Хада, бэһис нүөмэр, бэһис нүөмэр кимий? Бэһис нүөмэр Бу Нина курдук ветеран дьахталлар Шарина, ытыылара Дьокуускай. түмүктэннэ. Икки Олбохторугар куһун ким түҥнэри хас куһу тыылаан таппытын билигин түөрт очкону билгэлиэхпит. уһурунна уонна Ветеран кырдьык дьахталлар балайын сразу тупсаллара. жеребьевка бардыбыт кэннигэр. Разы дьүүл Бастакы иккис жеребейгэ бараллар олбоххо уонна табыы оттон суох, үһүс олбоххо этэргэ дылы хассын биир тоҕус биир чаастан кус, эмиэ оҕо төрдүс тыытын олбоххо сырдатыахпыт табыы эһин суох, кытта бэһис бүгүн олбоххо икки комментатордаатын кус, мин Максим Березин уонна алтыс Борис олбоххо табыы Олесов суох, сэттис уонна олбоххо Анатолий табыы суох, Тимофеев. Дэрэ ахсыска оннуттан суох, тохсуска биир кус, онус билигин олбоххо түмүктэри хайаан табыы да суох. таһаарыахпыт. Бу Ол курдук курдук куһу бу ытыыга ветеран билигин биһиги дьахталларга эһигиннигитигэр көрөбүт. түмүктэннэ, ытыс тыаһынан эҕэрдэлээн биһиэхэйин уонна билигин уопсай түмүгү истиэхпит. Дэрэ уопсай түмүк истиэхпит. Ол курдук Дария Фомина Дария бу буоллаҕына аха кимнээх дьахталлар түмүктэрэ. Ол курдук бүгүҥҥү күн түмүгүнэн Дария Фомина Хүрбэтос Сарсын очколаах Болотов инники хойутааһына суох күөҥҥэ ойон күн тахсыбыт. Дьигэнтэн күрэҕин сапсай саҕалыахпыт. ойсон онно кэнниттэн тилэх баттаһа иһэр Мария Федорова Уус Алдан Уонна Хүрбэт уопсай очколаах. результаты Онтон кэпсэтиилэрэ. Марфа Федорова, Клара Спиридонова Бүлүү, Марфа Федорова Бүгүн Дьокуускай, Мария күннээххэ Степанова Өлөөн Хүрбөс очколаах Үрдү биирис Манчаары инники оонньууларын үһүс миэстэҕэ күрэхтэһиитин айаннаан иһэллэр. төрүт оҕунан Билигин ытыыга Онтон эр дьон, Муоматтан Полина Абрамова уолаттар, Хүрбэ очколаах дьахталлар Төрдүс миэстэ буолар. Уонна Пелагея Дьяконова 17 очколаах Кэбээйи улууһуттан иһэр. Иванна Белолюбская уонна Катарина Колесова Намтан 16 очколаахтар. Экраҥҥа бартын көрөҕүт, дьэрэ онон хассын кыраҕы харах бэргэн ытыы бартын быһаарар түгэнэ күөрэйэн таххар, ол курдук дьэ. Дьэ, онтон билигин көрөбүт бу дьахталлар иккис салгыы бу миэстэлэринэн баран иһэр 14, 11, 10 туох баар бөлөхтөр бары холбоон түмүктэрин көрдүбүт. Оннуттан кимнээх төһө очкону ылбыттарын бу экраҥҥытыгар көрө олороҕут. Онон дьэ хассын ким үчүгэйдик ким үчүгэйдик ытар эбитий? Олор киирсиэхтэрэ. Кэннилэриттэн 12 школаах Абутова Анна Кэбээйи, Николаева Федора Горнай бастакы хамаандата, Сивцева Вероника Үөһээ Дьааҥы, Шарина Нина Дьокуускай куорат 10 очколаах, онтон аҕыстыы очколаах Петрова Татьяна Мэҥэ Хаҥалас, Харитонова Сардаана Үөһээ Бүлүү, Егасова Светлана Таатта. Дьэрэ билин оҕолору көрөбүт, оҕолор буолааттан кус ытыытын түмүгүнэн Айна Егорова бастакы миэстэҕэ сылдьар, ол курдук сүүрбэ очколаах. Кини кинигиттэн тилэх баттаһан, кинини кирэтэ сылдьар Милена Сивцева Уус Алдан 18 очколаах. Онтон Халгы Хаҥаластан Светлана Сафонова 17 очколаах тахсан кэлбит үһүс миэстэҕэ. Уонна Розанна Слепцова Горнай иккис хамаандатын 15 очколаах. Уонна Светлана Филиппова Кэбээйи 13, Руслана Натарбахова Таатта 13 дьэ бу кыргыттар эмиэ олох чугас сылдьаллар, онон дьэ хассын тииҥ ытыы кинилэр быһаарсыга Мария Спиридонова Мэҥэ Хаҥалас 12 очколаах, Валерия Фомина Чурапчы 12 очколаах, Илона Кириллина Горнай бастыҥ хамаанда 12 очколаах, оттон Виктория Шаргоева 11 очколаах Нерюнгриттэн. Онтон бу ортоку оҕустара бары тэҥҥэ тэҥ оҕус баайылаахтар. Онтон бастакы миэстэлээх Айыына Егорованы Милена Сивцева дьаһыссанаҕа иһэр. Онон дьаһассын кыл мүччү түгэнтэн быһаарар түгэннэр үөскүөхтэрэ. Кини кэнниттэн Үрбэ бес очколаах Иванова Евгения Орто Халыма, онтон Сүрбэ очколаах Николаева Федора Горнай бастакы хамаандада. Үс бастакы миэстэлээхтэри эттибит ити. Протокол онно ыйаныаҕа, истиэнэҕэ баран көрөөрүн. Дьэрэ, ол курдук билигин биһиги манна түмүктэрбит тахсаллар. Ол курдук бэтэрээн дьахталларга дьэ ким маҥнайгы күөҥҥэ сылдьар эбитий? Билигин көрүөхпүт истиэхпит. Билигин буоллаҕына маҥнайгы күөҥҥэ тахсан кэлбит эбит. Бу кус ытыытыгар маҥнайгы миэстэҕэ Эльвира Ефимова, Ефимова Эльвира. Ол курдук Ефимова Эльвира буоллаҕына 14 очколаах инники күөҥҥэ сылдьар. Салгыы Иванова Евгения Пантелеймоновна кини Орто Халыма улууһа. Ол курдук эмиэ 14 очколаах тэҥҥэ сылдьаллар эбит Ефимовалыын. 12 очколаах үс субуруччу Иккис миэстэҕэ тахсан кэлбиттэр Анна Обутова Кэбээйи, Николаева Федора Горнай бастакы хамаандата уонна Сивцева Вероника Дьааҥы улууһа. Дьара уонна ол кини кэнниттэн Дьокуускайтан аҕыстыы очколаахтар кэлэллэр. Ол курдук Нина Шарина, Татьяна Петрова, Сардана Харитонова, Егасова Сардана. Инник курдук бүгүҥҥү түмүктэр, дьахталлар, бэтэрээн дьахталлар түмүктэрэ, онон дьэ аһассын бары тэҥҥэ оһоҕо сылдьаллар, бары тэҥҥэ оһоҕо сылдьаллар, онон дьэ кинилэр хайдах киирсэллэрин көрүөхпүт. Көрүөхпүт. Онон биллэн турар хассыҥҥы күн элбэҕи быһаарар, тоҕо диэтэххинэ хассын тииҥ ыталлар, туох баар кыттааччылар бары уоннаттан эбиэттэн киэһэ биһиэхэ саҕаланар абсолютка, ол курдук абсолюткаҕа манна кыттар спортсменнар бары күөн көрсөллөр уонна бары кыраҕа харахха бэргэн ытыыга күрэхтэһэллэр. Оннуттан онно ким кыайылаан көрүөхпүт уонна үс очкону кимнээх урналларын да тииҥи хайдах төһөбөккө талларын көрүөхпүт, билиэхпит, истиэхпит. Оттон бүгүн эһэни кытта буоллубут биһиги комментатор Максим Березин уонна Борис Олесов уонна Анатолий Тимофеев. Биһини кытта бииргэ буолбутугар махтал уонна халгыы бүгүн хайаан даҕаны үөрүүлээх аһыллыыны көрүөххүт диэн эрэнэбит уонна ыҥырабыт. Ол курдук 9 чаастан Манчаары оонньууларын үөрүүлээх аһыллыытын быһа эфиргэ көрөөрүҥ. Көрсүөххэ диэри. Спонсоры трансляции 21-й спартакиады игр Манчары. Республиканская ипотечная компания «Якутский фонд недвижимости». Группа компаний «Колми». Сельскохозяйственный кредитный потребительский кооператив «Алмаз Кредит Сервис». Круглогодичный тепличный комплекс «Саюри». Сеть ювелирных салонов «Золотник».